Við höldum áfram með borgarstjórnarfund þar sem verið að ræða þar sem fram fer síðari umræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, 5 ára áætlun og gjaldskrár saman í einum lið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þegar við göngum hér til umræðu fjárhagsáætlunar ársins 2015, þá er hollt að við lítum yfir allt sviðið, en síðan þetta svo margir smærri þættir í þessari fjárhagsáætlun sem það líka einhvern veginn að fjalla Maður fjallar ekki þá alla, en maður getur tekið ákveðin dæmi til þess að leiða fram hvernig fjármálum borgarinnar er stjórnað. Og mér finnst þessi fjárhagsáætlun, frumvarp fjárhagsáætlun, leiða í ljós að enn betur en áður að það eru hér að mörgu leyti lausatök í fjármálum borgarinnar, þó ekki að einu leyti, og það er í skattheimtunni. Ef það er eitthvað eitt svið þar sem við getum sagt að yfirsýnin sé nokkuð auðveld, meirihlutinn vaki vel yfir málum og fylgi málum fast eftir og sjái til þess að þar sé stefnunni fylgt fram til hins ýtrasta, þá er það í skattamálunum. Útsvarið verður áfram í hámarki og við sjáum að það er mjög víða í málaflokkunum, í rekstri málaflokkana, skortur á skýrri hugsun, bæði út frá því hvernig hægt er að nýta skattfé betur, en einnig hvernig er hægt að bæta þjónustu við borgarana. Við sjáum að aðalsjóður, hann er rekinn með halla og hann hefur þau áhrif meðal annars að eignasjóði borgarinnar er gert mjög erfitt að standa undir þeim verkefnum að halda við eignum borgarinnar svo sómasamlega sé. Og þetta sjáum við meðal annars á skólahúsnæði og öðru húsnæði í eigu borgarinnar. Og það er algjörlega kominn tími til þess að við lítum á þessi mál, hvernig þessi sjóðir virka saman, aðalsjóður og eignasjóður, og það er ekkert að neita því að svo virðist sem eignasjóðurinn hann hafi það verkefni að standa undir halla aðalsjóðs í auknum mæli með því að innheimta leigu, húsaleigu frá borgarstofnunum og borgarstofnunum sem ætti að fara í að viðhalda þessum eigum, en er í raun stórum upphæðum úr þessum sjóði er síðan varið í ný verkefni og standa undir halla aðalsjóðs. Og svo þarf einnig að ræða það hvaða kjörur á þeim lánum sem eignasjóður hefur. Ég verð að segja það eins og að ég hef áhyggjur yfir því að þau kjör séu alls ekki nógu góð og mætti að minnsta kosti vera miklu betri. En þegar maður lítur á heildarmyndina þá sjáum við að á næsta ári, þá ef við tökum alla samstæðuna, þá sjáum við að heildartekjur eru 141 milljarður króna. 141.000 milljónir króna, sem er engin smá upphæð, og ef við bregðum ólíku ljós á þessa upphæð, þá sjáum við að þetta er 1.167.000 krónur á mann, eða 5,8 milljónir króna á hverja 4 manna fjölskyldu. Við getum sagt að það sem fer hendur borgarinnar, þetta er að sjálfsögðu ekki bara skattheimta, þarna erum við að taka allt saman, þarna erum við bæði að taka skatttekjur borgarinnar, einnig þjónustugjöld, orkuveitigjöld
og svo framvegis og framvegis. Þannig að það auðvitað ekki rétt að tala þetta sem skatttekjur, en við getum sagt það sem borgin að taka til sín með einum eða öðrum hætti og veitir auðvitað þjónustu á móti að mörgu leyti, þá eru þetta 5,8 milljónir per 4 manna fjölskyldu. Og hvað gerir það fyrir þessa 4 manna fjölskyldu? Þetta eru 480.000 krónur á mánuði sem borgin tekur til sín. Og það munar minna, ekki síst í því árferði sem hefur verið hér undanfarin ár, en það skal alls ekkit úr því dregið að það eru auðvitað samstaða hér á vettvangi borgarstjórnar, pólitísk samstaða mörg af þessum verkefnum og þó að það sé, en svo auðvitað sum verkefni er engin pólitísk samstaða. En það er hollt að við veltum þessum upphæðum fyrir okkur. Það eru auðvitað engin smáræðis upphæð að hver 4 manna fjölskylda skuli vera að gefa af sér tekjur til borgarinnar upp á 480.000 krónur á mánuði, og alveg augljóst að það er hægt að gera mjög mikið og veita mjög góða þjónustu, ætti að vera hægt að veita góða þjónustu á öllum þeim sviðum þar sem borgin starfar á fyrir þessa upphæð. Nú hittir síðan annað mál og kannski eilíðar deiluefni okkar stjórnmálamanna, hvort að þessi upphæð sé of há eða of lág. Mér finnst þessi upphæð vera of há, og svo er það líka annað mál hvernig við nýtum peningana, hvaða kröfur við gerum til okkar stofnana og fyrirtækja góða þjónustu, og hvort að þessi fyrirtæki okkar og stofnanir getur verið að inna hlutverk sitt betur af hendi heldur en nú er. Og það farir með að viðamesta málaflokknum hjá okkur sem er auðvitað skólamálin, skóla- og frístundamálin, sem var komið hér inn á áðan af tveimur borgarfulltrúum aðeins. Mér langar til að þakka nýjum formanni skóla- og frístundaráðs, Skúla Helgasyni borgarfulltrúa, fyrir hans ræðu. Mér fannst margt ágætt í henni og segi það hér eins og við höfum sagt á vettvangi skóla- og frístundaráðs að við sjálfstæðismenn erum sammála mörgum af þeim áherslum sem þessi formaður hefur fyrir hönd síns meirihluta sett ráðinu. Mér finnst það mjög gott með hvaða hætti þessi nýji formaður hefur viðurkennt vandamálið í stað þess að stinga hausnum í sandinn, eins og mér fannst vera gert hér í ríkum mæli á síðasta kjörtímabili. Þegar talið barst að skólamálum á síðasta kjörtímabili, sem það gerði mjög oft, þá fannst mér vera háttur þess meirihluta sem satt hér þá að viðurkenna ekki vandamálið, heldur stinga höfðinu í sandinn og gera eins lítið úr því eins og hægt var. Meiri segja bara hér í vor, þegar það lágu fyrir fjölmargar kannanir að árangur reykvískra nemenda á ýmsum sviðum mætti vera mun betri. Þá var samt áfram reynt að stinga hausnum í sandinn og menn sem töluðu fyrir þennan málaflokk, fyrir þáverandi meirihluta, vildu ekkert við það kannast að það væri neitt í ólagi. Það er auðvitað kolrangt að nálgast málin þannig og ég held að við getum þakkað þessu nýja formanni skóla- og frístundaráðs fyrir það að hann minnst okkur byrjar ekki á því. Hann hefur efnt til hreinskilnislegra umræðna á vettvangi skóla- og frístundaráðs skólamálin og alls ekki reynt að draga úr því að það séu vandamál á ferðinni. Hann hefur gert þetta í ríkum mæli á vettvangi ráðsins og að mörgu leyti lausnarmiðaður, hefur komið með að sumu leyti nýja hugsun með það hvernig starfshópar eru varðandi skipun starfshópa, kalla fagmenn í ríkum mæli til samstarfs við kjörinna fulltrúa og það er þetta bara allt gott að segja. Hann hefur heldur ekki farið í felum með þetta opinberlega eins og viðtal við hann í Reykjavík vikublaði fyrir nokkrum vikum ber gott vitni og ég geng að því að mörguleyti bjartsýnn til þessa kjörtímabils, því að mér fannst þessa nálgun algjörlega skorta síðasta kjörtímabil og gerir mér góða vonir það að samstarfið í skólamálum eigi að geta verið betra á þessu kjörtímabili heldur en það var á hinu síðasta. En þá var það menn auðvitað að viðurkenna vandamáli, hlusta hver á annan og ekki hika við að rétta sáttarhönd
minnihluti til meirihluta og meirihluti til minnihluta ef við ætlum að bæta okkar starf. Og við sjálfstæðismenn munum að sjálfsögðu á kjörtímabilinu vera í málefnalegri stjórnarandstöðu en hins vegar ekki hika við að gera athugasemdir við mál ef okkur býður svo við að horfa. Og við höfum gert það nú þegar. Eitt mál sem ég myndi vilja gera umtalsefni eru málefni sjálfstætt rekinna skóla. Þar fannst mér núverandi meirihluti fara mjög illa af stað. Eins og menn vita þá hefur borgin átt í áratugulöngu samstarfi við sjálfstætt rekna skóla í borginni og það hefur verið í gildi samningar við þessa skóla og milli þeirra og borgarinnar og mér finnst þetta fara mjög illa af stað núna í ágúst því að þá stóð til og var stefnt að því að skóla- og frístundaráð samþykkti það að segja þessum samningum upp einhliða. Þetta átti að gerast 20. ágúst, þetta átti að vera eitt af fyrstu verkum meirihlutans og án þess að tilhlýðilegt samráð hefur farið fram við þessa skóla eða samtök sjálfstætt rekinna skóla. Nú fulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskuðu eftir frestun á afgreiðslu málsins á tveimur fundum og við bentum á það að einhliða uppsögn borgarinnar var mjög harkaleg aðgerð gegnum aðilum með svo mikilvæga starfsemi og þeir hefðu aukin heldur átt í góðu samstarfi við Reykjavíkurborg áratugaskeið. Og það kom líka á daginn að lítið sem ekkert samráð hafi verið haft til samningsaðila borgarinnar áður en málið átti að hljóta afgreiðslu á fundi ráðsins 20. ágúst og það bréf sem átti að senda skólunum var tilbúið í uppkasti, okkur fannst það fyrir neðan allar hellur. Það var bara einhliða uppsögn samnings og mjög svona lítt tilbúin hótun það að ef menn bara skrifuðu ekki bara undir þá yrði þessu samstarfi og þar með greiðslum stemt í voða. Okkur fannst þetta mjög óheppilegt, við bentum á það, en sem betur fer og við óskum eftir að úr þessu yrði bætt, og sem betur fer þá var það gert og við óskum eftir frestun málsins nokkra fundi og sá tími var nýttur til þess að eiga samstarf við umrædda skóla og þeirra samtök og það var horfið frá því að segja einhliða upp samningum með þeim hætti sem að var stefnt í upphafi og þannig að ég var mjög ánægð með þessar málalyktir og svo þegar að menn gáfu sér tíma til að ræða saman þá var auðvitað hægt að komast að samkomulagi við þessa skóla sem báður gátu sætt sig við og þannig eiga menn auðvitað að vinna. Nú svo við komum eftir að áherslum í skólamálum á kjörtímabilinu þá er það mjög mikilvægt að við leitum nýra leiða til þess að bæta árangur reykvískra grunnskólanema sem því miður ekki alveg nógu góður. Ég hef sagt það áður að við rekum eitt dýrasta grunnskólakerfi í heimi, þetta er meginverkefni sveitarfélagsins og það er mjög mikilvægt í þessu góða sveitarfélagi okkar, við missum ekki sjónar á því að þetta er eitt okkar helsta megin hlutverk og menn mega ekki gleyma sér í gæluverkefnum, vera uppteknir af því að víkka út starfsemi borgarinnar á öðrum sviðum þannig að menn sem gæti orðið til þess að menn gleymi þessu. Og ég held að hvar sem í flokki við stöndum þá getum við verið sammála það að það er ákveðin grunnfærni sem þarf að bæta í okkar kerfi, til dæmis á sviði lestrar, stærðfræði og náttúrufræðikennslu. Eins og formaður skóla- og frístundaráðs kom hér inn á áðan þá er brottfall, það er mjög mikið áhyggjuefni og hann er auðvitað ekki fyrstur til að ávarpa það. Það höfum við rætt árum saman og ég lýsi mig alveg sammála þeirri nálgun að við borgarfulltrúar í Reykjavík við getum ekki látið sem okkur komi brottfall í framhaldsskólum ekki við því það er algjörlega augljóst að einhvers staðar verður vandinn til. Hann verður ekki bara til í framhaldsskólunum, hann verður að örugglega einhverju leyti til hjá okkur líka og þannig að það er mjög mikilvægt að það verði stefnt að nánara samstarfi framhaldsskóla og grunnskóla og verkin verði látin tala í þeim efnum. Nú, það sem ber þetta hæst í þessari fjárhagsáætlun er sú tillaga meirihlutans að lækka gjöld á leikskólum borgarinnar, draga enn frekar úr greiðsluþátttöku foreldra og auka greiðslur þá borgarinnar með gjaldi á leikskólum. Nú,
Það þarf hins vegar að það vita það allir að þetta er ekki ókeypis, einhvers staðar koma peningarnir og það er smám saman að koma í ljós hvað þessi peningar verða teknir. Jú, þeir verða teknir úr starfi skólana. Það er bara þannig. Augljósasta dæmið um þetta er hvernig hefur komið tillaga að skera niður í hráefniskaupum leikskóla og grunnskóla. Það var gerð tillaga þar töluvert mikinn niðurskurð, 7,5% og síðan var gerð krafa ákveðna hagræðingu, menn gáfu sér eitthvað ákveðna hagræðingu sem getur verið hættulegt að gefa sér í borgarkerfinu. Það eru auðvitað mýmörg dæmi það hjá okkur hvernig menn hafa stefnt að einhverju hagræðingu sem hefur svo ekki náðst. Dæmið það eru bara hinar umdeildu skólasamningar á síðasta kjörtímabili. Þannig að þarna er ekkert í hendi og við Sjálfstæðismenn höfum bent á það að við teljum óforsvaranlegt að taka þenni áhættu, svo má segja, með mat barnanna, ekki síst vegna þess að á undanförnum árum þá hefur í síauknum mæli verið kvartað yfir hráefni og matargerð í skólamötuneytum borgarinnar. Það er ekkert auðvelt að ná utan þetta vandamál. Við erum með það mörg skólamötuneyti og þetta er ákveðið langhlaup. Það var á þar síðasta kjörtímabili undir forystu okkar Sjálfstæðismanna sem flutt var tillögu það að gera úttekt á skólamötuneytum borgarinnar og grípa til ákveðina aðgerða og taka upp ákveðina aðferðafræði við að bæta þar úr og ég myndi segja að ákveðnu leyti þá hafi hlutum miðað fram á við, en við hins vegar höfum fengið en þó ekki hráefniskaupa, við höfum fengið margar kvartanir yfir því að allt of lítið fé fari til hráefniskaupa. Þetta höfum við séð í heimsóknum okkar í leikskóla. Á síðasta kjörtímabili þá heimsóttum við Sjálfstæðismenn alla leikskóla í borginni, skoðum hvert einasta mötuneyti í þeim og víðast hvar var viðkvæðið það að það færi allt of lítið fé til hráefniskaupa og þá ekki bara í leikskólum heldur líka í grunnskólum. Og það hafa foreldraráð hafa bent á þetta, eins og til dæmis foreldraráð í Sunnufoldi í Grafarvogi sem hefur farið í mjög nákvæma vinnu til að greina þetta. Og eftir að hafa skoðað málið þá komumst við Sjálfstæðismenn að þeirri niðurstöðu að það væri ekki rétt að fara fram með niðurskurð í þessum málaflokki eins og gera átti. Þannig að við lögðum til að þessi framlög eru ekki skert frá því sem nú væri og ég ætla að kynna tillögu okkar Sjálfstæðismanna þar að lútandi, hér með leyfi forseta. Þetta snýst fyrsta breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins við frumvarp að fjárhagsáætlun og þessi tillaga hljóðar svo, með leyfi forseta. Lagt er til að framlög til hráefniskaupa í mötuneytum leikskóla verði ekki skert frá því sem nú er, heldur hækki 3,4% eða krónur 16.320.000. Ættilegur ágóði vegna örútboða og samræmdra matseðla verði nýttur til hráefniskaupa með það að markmiði að auka gæði og tryggja að matur í leikskólum fullnægi opinberum manneldismarkmiðum. Og við erum einnig með breytingartillögu sem varðar hráefniskaup í grunnskólum og sem merkt D13 og hún hljóðar svo með leyfi forseta. Lagt er til að framlög til hráefniskaupa í mötuneytum grunnskóla verði ekki skert frá því sem nú er, heldur hækki 3,4% eða 23.790.820 krónur. Ættilegur ágóði vegna örútboða og samræmdra matseðla verði nýttur til hráefniskaupa með það að markmiði að auka gæði og tryggja að matur í grunnskólum fullnægi opinberum manneldismarkmiðum. Þegar þessi umræða náði eyrum fjölmiðla fyrir viku, 10 dögum, þá brást meirihlutinn við, hálfflaustuslega fannst mér og ég var allans hissa við sumum yfirlýsingum sem borgarstjóri gaf út af þessari vinnu að það var ákveðin vinna sem hefði átt sér stað við að ná manneldismarkmiðum sem mér var ekki alveg kunnugt að hefði átt sér stað, en það er alltaf lagi, við getum skoðað það seinna.
og síðan voru gefin út þau boð sem var ekki hægt að skilja öðruvísi en svo að meirihlutinn ætlaði að koma með nýjar tillögur við breytingu við síðari umræðu fjárhagsáætlunar sem myndu þá yfirbjóða tillögur Sjálfstæðisflokksins að því leyti að hætta við fyrirhugaðan niðurskurð og auka síðan í þennan málaflokk. Nú til hráefnisköpanna. Við Sjálfstæðismenn gátum alveg hugsað okkur að draga okkar tillögu tilbaka ef svo væri og sameinast slíka tillögu með meirihlutanum, en þegar að betur var að gáð þá snúast tillögur meirihlutans ekki að bæta neitt í og þessi niðurskurður verður með þess að látin halda sér einhverju leyti. Því að í tillögum Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna þá lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundaráðs verði hækkaðar 56 milljónir króna vegna hráefniskaupa í leikskólum og grunnskólum. Þar að verði, svo ég vitni beint í tillögunum með leyfi forseta, þar að verði 36 milljónum króna varið til leikskólahluta en 20 milljónir til grunnskólahluta. Og með öðrum orðum, það er sem sagt verið að kippa tilbaka, hætta við beina niðurskurði í leikskólahlutanum, en það er hins vegar engin vísitölubæting þar á ferð. Það er það bara óbreytt krónutala eins og ég skil tillögu meirihlutans. Og hvað varðar grunnskólann, þá er niðurskurðinum, það er ekki alveg hætt við niðurskurðin þar, en svo stendur að vísu í tillögunni að aukimuni sviði ráðstafa 10 milljónum króna til viðbótar til hráefniskaupa og hagræða á móti í öðrum rekstrarkostnaði í yfirstjórn sviðsins. Þannig að ég er ekki alveg með þá hreinu með hvað hætti þetta verði og minnst kosti ljóst að í leikskólahlutanum er ekki vísitölubætingu að ræða og það er því alveg ljóst að þegar atkvæði verður greitt tillögur hér á eftir þá er rétt að greiða fyrst atkvæði tillögur okkar Sjálfstæðismanna þessu leyti, vegna þess að þær augljóslega ganga lengra heldur en tillaga meirihlutans. Og það þarf ekki að hafa mörg orð það hér, hvað er mikilvægt að það sé staðið með sómasamlegum hætti að þessum málefnum bæði í leikskóla og grunnskólum borgarinnar. Og það hefur ekki alveg verið gert og það er einmitt tími til komin að bæta þar úr og það er tækifæri til að gera slíkt hér. Og það er kunnari en frá þurfi að segja að mörgu leyti þá hafa grunnskólar og leikskólar borgarinnar verið sveltir undanfarin ár þegar það kemur að ýmsum framlögum, til dæmis til búnaðarkaupa í leikskólum, kaupum á skólagögnum fyrir grunnskóla og svo framvegis. Á síðasta kjörtímabili þá gerði fulltrúi Vinstri grænna hér í borgarstjórn þetta tíðum að umtalsefni og réttilega eins og við Sjálfstæðismenn bentum á þetta og þessi fulltrúi benti á það að þetta fjársvelti sem væri við lýði gagnvart leikskólum og grunnskólum væri farið að há skólastarfið að einhverju leyti. Síðan þegar þessi ágæti fulltrúi kemst hér í meirihluta, borgarfulltrúin Sóley Tómasdóttir, þá er það fyrsta mál á dagskrá ásamt auðvitað fulltrúum annarra flokka að lækka leikskólagjöldin, en eins og við sjáum í þessari fjárhagsáætlun, það er gert á kostnað innra starfsins í leikskólanum. Það kemur bara mjög skýrt fram, ekki bara í hráefnismálunum, heldur líka í margvíslegum búnaðarkaupum. Það hefur nú ekki verið auðvelt að ná sumum tölunum sem ég hef verið sögt mér niður að undanförnu, en bara ef við lítum á annan rekstrarkostnað í skólakerfi borgarinnar, þar sem eru rúmlega 100 skólar innanborðs, bara ef við lítum á annan rekstrarkostnað, þá sjáum við að annar rekstrarkostnaður, hann hækkar hjá skóla og frístundasviði í heild 4% á milli árunna 2014 og 2015. Þessi annar rekstrarkostnaður, þetta er sem sagt eitthvað lítillega umfram vísitölu sem er 3,4%. 4%
hækkun á sviðinu í heild, breytingin. Í grunnskólum nemur hækkunin 5,5%, í frístundastarfseminni nemur hún 11,9%, en í leikskólahlutanum þá dregst annar rekstrarkostnaður saman. Það er engin vísitölubæting þar. Hann dregst saman, mjög lítillega vísu, en hann dregst saman 0,2%. Hann dregst saman 0,2% þrátt fyrir að leikskólastjórar hafi árum saman vakið athygli á því við borgarfulltrúa, bæði með tölvupóstum og bréfum og ábendingum þegar við höfum komið í heimsókn, að það sé fara að há leikskólastarfi verulega, að þetta fjársvelti og frysting framlaga sem undir öðrum rekstrarkostnaði. Við sjáum það ef við rýnum síðan launakostnaðinn, og þarna er auðvitað komin inn á kjaramálin, en það sjást að komin á þau með þeim hætti að formaður Skúli Helgason, borgarfulltrúi, formaður skóla- og frístundaráðs, gerði það umtalsefni áðan að það væri mjög mikilvægt að fjölga fagmenntuðum leikskólakennurum í Reykjavík, og ég alveg sammála því, við sjálfstæðismenn sammála því, við teljum það eitt helsta verkefnið sem fyrir hendi í skólamálum í Reykjavík, það að fjölga fagmenntuðum leikskólakennurum. Og það verður ekki gert með öðrum hætti en þeim að líta á launamálin. Fyrir árið þá fluttum við sjálfstæðismenn tillögu það að verja 80 milljónum króna til þess að í svokallaði neysluhlé til leikskólakennara. Sú tillaga var felld af meirihlutanum. Nú heilt ár liðið, og þá var meðal annars vísað til þess, þegar meirihlutin felldi á tillögu, að það væru kjarasamningar í aðsigi, og þeir yrðu að fella þessa tillögu þarna í fyrra, en það yrði litið til þess að rétta hlut allra þessara stétta í kjarasamningum. Ég ætla ekki að fara yfir þessa kjarasamninga, en það segir einhverja sögu hvernig framlögin hækka á milli ára. Og samkvæmt þeim tölum sem ég hef, þá munu laun og launatengd gjöld hækka í heild sinni á sviðinu, skóla- og frístundasviði, 8,6% á milli ára, milli áranna 2014 og 2015. Það er sæmileg búbót. Ef við tökum síðan sviðin, þá sjáum við að laun og launatengd gjöld hækka 11,9% milli ára í grunnskólanum, en 3,8% í leikskólanum. 3,8% í leikskólanum. Þarna sjáum við að þarna er mikill munur á leikskólum og grunnskólum. Þau hækka síðan 9,3% á vettvangi frístundarinnar. Og þá vil ég geta þess að því ég talaði annan rekstrarkostnað áðan, þar gleymdi ég að fjalla yfirstjórn skóla- og frístundasviðs. Þar mun annar rekstrarkostnaður hækka 18%, rúmlega 18%. Stór hluti af þeirri upphæð er hækkun á innri leigu vegna þess að sviðið flutti í stærra húsnæði á árinu, en ég held að við verðum líka að horfa á það gagnrýnum augum við borgarfulltrúar, hvort að það sé rétt að þetta svið sem gegnir vissulega mikilvægu hlutverki, hvort að þessi rétt að láta yfirstjórnina þenjast út með þeim hætti að það sé stækkað húsnæði, þegar við vitum að það eru víða vandamál í húsnæðismálum einstakra leikskóla og grunnskóla í borginni, ekki síst í viðhaldinu. Þetta er svona til umhugsunar, þessar tölur eru svolítið sláandi þegar maður ber þetta saman á milli deilda sviðsins. Aðeins aftur að sjálfstæðisteknum skólum, ég veka því áðan að mér fannst fyrstu verk meirihlutans ekki lýsa mikil í ákvæðninga hvort sjálfstæðisteknum skólum. Ég vil líka nefna það hér að við sjáum að það verður fjölgun í sjálfstæðisteknum skólum á milli ára. Ég held að það sé gert ráð fyrir því að næsta ári verði tæplega 700 börn, eða 700 börn sem verði við nám í sjálfstæðisteknum skólum í Reykjavík. Að sjálfsögðu ekkert nema gott það að segja. Hins vegar þá eiga þessir sjálfstæðisteknu skólar, þeir eiga nokkuð erfitt uppdráttar þegar það kemur að því
að fá leyfi hjá borginni til þess að taka til sín reykvíska nemendur og fá greitt með þeim. Það var meðal annars rætt á síðasta fundi skóla- og frístundaráðs. Stefna Sjálfstæðisflokksins í þessum efnum er auðvitað sú að, eins og við höfum margoft sagt, að fé eigi að fylgja barni. Ef að foreldrar velja það að láta barnið sitt ganga frekar í sjálfstætt rekinn skóla heldur en borgarrekinn skóla, þá á það að vera þeirra val og féð eigi bara að fylgja barninu. En með stefnu meirihlutans þá er verið að gera foreldrum það mjög erfitt. Einn skóli var til umræðu á síðasta fundi og sá skóli hefur vonir það að geta fjölgað hjá sér nemendum sem kemur þá væntanlega úr borgarreknum skólum, en það er mikil tregða hjá því hjá sviðinu og núverandi meirihlutaskóla frístundaráðs að verða við þeim óskum. Og annar skóli, Ísaksskóli, hefur sótt það fast að fá til sín nemendur í 5 ára bekk og hefur ekki fengið leyfi fyrir eins mörgum að hann hefur óskað. Þarna segjum við sjálfstæðismenn, þarna er greinilega spurn eftir því hjá börnunum og foreldrum þeirra að börnin fari í ákveðna skóla, en með gamaldags aðferðum og tregðu þá er séð til þess að þá eru reistar hindranir til þess að börnin get ekki skipt skóla og farið í þann skóla sem þeim og foreldrum þeirra hugnast best. Og það er sjálfsögðu slæmt. Og á síðasta skólaráðsfundi þá var mér klikt út með það í bókun meirihlutans að ástæðan væri sú og það var námskundi nefnt sem ástæða að það væri dýrara fyrir borgina að hafa nemendur í sjálfstætt reknum skóla heldur en borgarreknum skóla. Og það sjálfsögðu stenst ekki neina skoðun, til dæmis var þetta 5 ára bekkin sem við ræddum á síðasta fundi skóla- og frístundaráðs. Þar er svo augljóst að það er minni kostnaður við borgina, það er minni kostnaður við borgina að barnið færist, 5 ára gamalt barn færist úr borgarreknum skóla yfir í sjálfstætt rekinn skóla og það bendir flest til þess að það sé sama hvert, þó það sé 6 ára bekkur eða 7 ára bekkur eða hvað annar bekkur sem það er, þá bendir eiginlega allt til þess að það sé ódýrara fyrir borgina að hafa barnið í sjálfstætt reknum skóla, enda er kveðið á það samkvæmt lögum að borgin greiði 75% af landsmeðaltali. Þetta er ekki einfaldir útreikningar og það má kannski stilla þeim upp á ólíkan hátt, en auðvitað eigum við sem borgarar vil bara sjá til þess að fé fylgi barni og þannig að barnið verði borginni jafn dýrt, ef svo má segja, hvort sem það gengur í borgarrekinn eða einkarekinn skóla. Svo bara síðan fer bara fram ákveðið val á þeim grundvelli. Slíkt er gert í Garðabæ, og fyrir 10 árum voru þau vinnubrögð tekin upp í Garðabæ. Þá hafði umræða verið þessi mál á vettvangi borgarstjórnar og þá var því haldið fram hér í borgarstjórn að þetta gengi ekki að hafa kerfi hérna í Reykjavík. Þá yrði skólakerfi fyrir miklum hnekki og myndi hrynja. En svo gerðu Garðbæingar þetta og þetta hefur ekki verið neitt vandamál á þeim, þvert á móti. Garðbæingar ná að jafnaði töluvert betri árangri heldur en skólakerfi í Reykjavík hefur náð, og það er enginn sem heldur því fram að skólakerfið í Garðabæ sé í einhverju tjóni, og alls ekki vegna þess að þar hafi sjálfstætt reknir skólar fengið meiri svigrúm heldur en aðrir. Nú, þegar það kemur að byggingaverkefnum skóla, þá vil ég bara lýsa yfir ánægju minni með það að framlag varðandi viðbyggingu Klettaskóla heldur sér inni. Þetta er tillaga sem við sjálfstæðismenn fluttum hér á vettvangi borgarstjórnar fyrir nokkrum árum til skammar að Klettaskóli og þar á undan Öskjuhlíðarskóli skyldi vera eini skóli borgarinnar sem hefði ekki fullnægjandi aðgang að íþróttahúsi. Úr því verður bætt og verður vonandi byrjað að byggja þarna á næsta ári sem fyrsta nýju ári. Tek undir ánægjurödd formanns skóla- og frístundaráðs varðandi spennistöðina eða félagsmiðstöðina við Austurbæjarskóla. Það er alveg rétt, þetta er mál sem foreldrar hafa borið það fram
og við Sjálfstæðismenn fluttum síðan tillögu á síðasta kjörtímabili og eftir skrúðgöngu bandanna hingað niður í bæ á síðasta ári þá var sett framlag til verksins á fjárhagsáætlun. Nú 100 milljónir í mötuneyti grunnskóla. Það er ágætt að hafa þessa upphæð inni. Ég er hins vegar svolítið hræddur að hún sé of lág miðað við þau verkefni sem liggja fyrir í mötuneytum grunnskóla. Hefur verið fjallað til dæmis í Vesturbæ Reykjavíkur á undanförnum mánuðum. 100 milljónir í endurgerð leikskólalóða. Ég óttast líka þessi upphæð sé of lág miðað við þau verkefni sem eru fyrirliggjandi. Það eru fjölmargar leikskólalóðir í slæmu ásigkomulagi í borginni, ekki síst í eystri hluta borgarinnar og þá kannski helst í Breiðholti. Ég held að það verði að líta til þess hvort að við getum ekki flutt fé á milli liða á nýju ári til þess að gera betur á þessu sviði. Nú 300 milljónir í leik- og grunnskóla við Úlfarsbraut í Úlfarsárdal. Tími til komin að það verk hefjist og ég til efnilega meira fé hefði mátt fara í það og til þess að koma því verki vel af stað og til að við borgarfulltrúar verðum átt okkur á því að það er munur á lögbundum og ólögbundum verkefnum og þegar það er að forgangsraða milli þeirra þá finnst mér að lögbundum verkefnin eigi hafa forgang. Dreifinga dul á það. Og við gerum athugasemd til þess Sjálfstæðismenn að 150 milljónir aðeins eigi að fara í íþróttahús og sundlaug í Úlfarsárdal á sama tíma og 200 milljónir króna eigi að fara í sundhöllina sem er hérna í 101. Sundhöllin, það er nú þegar rekin sundlaug innandyra mjög góð og þetta er skemmtilegt verkefni sem við erum talað að reisa þar eða grafa þar út í sundlaug, en mér finnst samt að við eigum að láta þau hverfi verið í forgangi sem enn hafi ekki fengið neina sundlaug, sem eru Grafarholt og Úlfarsárdalur, ekki síst vegna þess að skólasund er þar í úlfakreppu, svo má segja. Börn úr þessum hverfum fara nú akandi í Mosfellsbæ, næsta sveitarfélag til að komast í skólasund, sem er auðvitað ekki gott og þess vegna held ég að þrátt fyrir að verkefni í sundhöllinni sé metnaðarfullt að þá hefðum við frekar átt að verja peningunum í þágu hverfis sem hefur enga sundlaug í meiri mæli og þágu hverfis sem er í vandræðum í skólasundi. Nú við höfum einnig lagt það til að frjálsíþróttavöllur verði reistur á IR-svæðinu. Við fluttum tillögu það fyrir nokkrum árum að aðstaða þar er bætt af því svæði við Sjálfstæðismenn og í febrúar síðastliðnum þá var gerður samningu við Íþróttafélag Reykjavíkur uppbyggingu frjálsíþróttavallar þar. Frjálsíþróttavöllur sem mun sennilega kosta milli 300 og 330 milljónir og eftir sem mér er tjáð þá var því lofað að það er farið í völlin og hann er allur byggður jafnvel á árinu 2015 en síðan kom í ljós að það var ekkert framlag sett í þennan völl á frumvarpi fjárhagsáætlun sem var lögð fram í síðasta mánuði og þá fluttum við Sjálfstæðismenn tillögum það að það yrði gert og flytjum hana núna við þessa umræðu. Og ég ætla að lesa upp þær tillögur, kynna þær tillögur sem snerta þau mál sem ég hef kynnt hér. Og tillagan frjálsíþróttavöllinn hljómar svo með leyfi forseta. Lagt er til að 70 milljóna króna framlag verði veitt til framkvæmda við frjálsíþróttavöll Íþróttafélags Reykjavíkur við Skógarsel í samræmi við samning félagsins og Reykjavíkurborgar frá 20. febrúar 2014. Eins og ég segi, það var ekki gert ráð fyrir þessari vallalagningu í frumvarpi fjárhagsáætlun, en eftir að Sjálfstæðismenn höfðu kynnt þessa tillögu, þá rauk borgarstjóri og hans vörskumenn til og settu sig í samband við félagið, höfðu fram að því höfðu áhugasamir íringar reynt að vera í sambandi við þessa menn en mjög illa gengið að ná sambandi, en eftir að þessi tillaga kom fram hjá Sjálfstæðisflokknum þá var haft samband við þá sem bara gott mál og meiri hlutinn er með tillögu þetta líka. Hann hefði sjálfsögðu getað bara beðið að fá að vera með á tillögun hjá okkur. Við erum oft með á ágætis tillögum frá meiri hlutanum, en það er kannski viðkvæmt. En
en við óskum eftir því eins og hinna tillögurnar sem kynnti hér áðan að tillaga okkar sjálfstæðismanna verið borin upp á undan vegna þess að hún gengur lengra. Það er gert ráð fyrir 70 milljóna króna framlagi til framkvæmdanna en í tillögu meirihlutans er gert ráð fyrir 50 milljóna króna framlagi ef ég man rétt. Nú einnig erum við með tillögu varðandi Breiðholtsskóla sem er merkt D3 og hún hljóðar svo með leyfi forseta. Lagt er til að 190 milljóna króna framlag verði veitt til framkvæmda vegna viðbyggingar við Breiðholtsskóla og endurbóta á eldra húsnæði skólans. Þetta er gamalt mál eins og margir borgarfulltrúar þekkja. Skólinn hefur árum saman verið í óviðunandi húsnæði og það er eins og því hafi síður verið viðhaldið heldur en mörgum öðrum skólum í borginni. Og ég hef nú skoðað á alla og ég hef sagt að þetta er sennilega sá skóli sem er brýnast að fara í úrbætur á. Nú eftir að við sjálfstæðismenn fluttum tillögum þetta á árinu 2013 þá var farið í framkvæmdir á lóð skólans og inn í skólanum fyrir 150 milljónur í ár en betum á duga skal og við leggjum þarna til 190 milljóna króna framlag og það ætti samt ekki að koma í veg fyrir það að ekkert framlag fengist líka af 800 milljóna króna viðhaldsliðinu sem borgarstjóri gat hér áðan. Þarna þarf borgarstjórn að sýna djörfung og dug, sýna að hún er reiðubúin að forgangsraða í þágu grunnþjónustunar, þágu lögbundinna verkefna í borginni sem við erum skyldu til að sinna og þrátt fyrir að þessi ólögbundu verkefni séu líka mjög skemmtileg þá eru þau bara ekki eins þörf þegar að kemur að forgangsröðun hlutana. Undir þessum málaflokki þá ætla ég líka að kynna aðrar tillögur. Þá erum við eiginlega komin í íþróttamálin og við leggjum til í tillögu sem við merkjum D14. Heitir í höfuð á gömlu skemmtistæðir í borginni. Tillagan að þá leggjum við til að það verði veittur styrkur til KFUM og K til að ljúka byggingu svefnskála í Vatnaskógi. Og tillagan hljóðar svo með leyfi forseta. Lagt er til að veittur verði 10 milljóna króna styrkur til KFUM og K til að unnt verði að ljúka byggingu svefnskála í Vatnaskógi. Framkvæmdir hófust 2007 og hefur Reykjavíkurborg þegar veitt styrk til verksins en vegna áfalla í efnahagslífi hafa aðrar leiðir við fjármögnun þess að töluverðu leyti brugðist. Verkið er þó vel á veg komið en umtalsverð vinna eftir innanhús. Hinn nýi skáli mun fullnægja öllum kröfum eldvarna og heilbrigðiseftirlits en eldra húsnæði er ábótavant hvað slíkar kröfur varðar. Á hverju ári dvelja þúsundir barna og ungmenna í Vatnaskógi og taka þátt í uppbyggilegu æskulýðsstarfi. Þetta er mál sem við höfum nokkrum sinnum flutt tillögum áður hér í borgarstjórn eða á vettvangi íþrótta- og tómstundaráðs en hefur ekki náð fram að ganga. Mér finnst mikilvægt að við borgarfulltrúar áttum okkur á því starfi sem er þarna unnið og við áttum okkur á ábyrgð okkar í þessum efnum því að þetta eru sumarbúðir sem eru reknar hérna í tengslu við félagasamtök hér í borginni. Langflest börn sem þarna dvelja eru úr Reykjavík og það er hefð fyrir því að borgin komi að uppbyggingu í sumarbúðunum. Varðandi þennan umrædda svefnskála sem eru nú 7 ár síðan var hafist í byggingu á, þá stóðu vonir til þess að aðrir aðilar myndu reiða fram töluvert fé í þennan svefnskála og Reykjavíkurborg kæmi þarna aðeins að hluta. En því miður eftir hrun þá brugðust leiðir sem áttu að fara við fjármögnun skálans. Ýmis fyrirtæki fóru á hausinn sem höfðu lofað styrk og svo framvegis. Og þá finnst mér mikilvægt að við hjá borginni við komum að þessu verki eins og við komum að mörgum öðrum verkum í borginni sem stoppuðu vegna efnahagsáfallsins. Ég get bara nefnt Tjarnarbíó. Það var farið í endurbætur á Tjarnarbíói út frá ákveðnum forsendum og það ætluðu aðrir aðilar að koma að í upphafi og leggja jafnvel fram meira fé í borgin. Síðan bara brást þetta allt vegna efnahagsáfallsins og þá viðurkenndi borgin ábyrgð í málinu og dró verkefnið að landi, svo má segja, fjármagnaði það fullu og þannig dæmi má tína til. Mér finnst mikilvægt að borgin viðurkenni líka ábyrgð sína þarna og styrki veiti þennan styrk sem er ekki svo hár í samhengi hlutana til þess að það verði hægt að ljúka þessu verki.
Við leggjum einnig til að framlag til kirkjubyggingarsjóðs verði hækkað. Sú tillaga hljóðar svo, með leyfi forseta. Lagt til að framlag til kirkjubyggingarsjóðs verði hækkað krónur 8.782.500 krónur og nemi því 20.492.500 krónum í fjárhagsáætlun ársins 2015. Kirkjubyggingarsjóður, hann gegnir aðallega því hlutverki að styrkja viðhald á kirkjum. Ég held að hann veiti ekki fé til nýrra kirkjubygginga. Margar kirkjur í borginni það liggja undir skemmdum vegna þess að það hefur reynst erfitt að fjármagna viðhald og þetta hafa verið ég held að framlag hefur verið 11 milljónir í nokkur ár og það hefur ekki verið vísitölubætt og því skipt á milli margra kirkna. Þarna viðurkennir borgin algjörlega ábyrgð sína að hún kemur að þessum málum og veitir fé til kirkjubygginga til að halda þeim við í samstarfi við söfnuði í borginni. En framlagið hefur ekki hækkað í mörg ár og ýmsar kirkjur liggja undir skemmdum, þannig að okkur finnst rétt að veita þarna örlítið meiri styrk og hann verið hækkaður upp í 20 milljónir króna til þess að vega á móti þessum skemmdum sem að verða á kirkjunum. En þess má svo að geta að í lang flestum tilvikum, ef ekki öllum, þá leggja söfnuðir fram mun hærri upphæð til sinna viðhaldsverkefna. Og svo hér tillaga sem fjallar úrbætur á Leiknisvelli við Austurberg. Hún hljóðar svo, með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að veita 15 milljóna króna framlag til úrbóta við Leiknisvöllin við Austurberg í því skyni að hann fullnægir lágmarkskröfum áhorfendaaðstöðu, vallarklukku, fjölmiðlastúku, varamannaskýli og svo framvegis vegna þátttöku í efstu deild í knattspyrnu. Stefnt skal að því að ráðast í nauðsynlegar framkvæmdir áður en Leiknir hefur keppni í efstu deild sumarið 2015. Útgjaldaauki verði fjármagnaður á liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205. Fjármálastjóri falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við Eignasjóð og íþrótta- og tómstundasvið. Þetta mál fluttum við sjálfstæðismenn tillögum í íþrótta- og tómstundaráði í haust og það fekk runni jákvæðar viðtökur þó ekki hefði tillagan verið samþykkt og við vitum ekki betur en það sé unnið að því að undirbúa eða kostnaðarmeta framkvæmdir við völlinn. Þess vegna urðum við fyrir vonbrigðum þegar við sáum ekkert framlag á fjárhagsáætluninni, fyrirliggjandi fjárhagsáætlun til verksins. Þetta er ekki fjárfrek framkvæmd í sjálfu sér, en hún er Breiðholtinu gífurlega mikilvæg vegna þess að Leiknir í fyrsta sinn í sögunni að keppa í efstu deild og það er gífurlega mikilvægt fyrir efra Breiðholt, alla hverfisstemningu þar og rauninni bara fyrir Breiðholti í heild að þetta eina lið í Breiðholti sem hefur núna lið á að skipa í efstu deild í knattspyrnu karla að það sé unnt að spila leikina á heimavelli. Það hljómar ekki vel einhvern veginn að þetta lið þurfa að fara úr hverfinu, kannski en Árbæinn að næsta hverfi til þess að spila sína leiki og með tilliti til þess að það er talið að þurfi tiltölulega lítið fé, kannski 15 milljónir króna til þess að laga aðstöðuna. Þá finnst okkur mikilvægt að það sé framlag inn á þessari fjárhagsáætlun til þess. Það er tillögur sem ég hef lesið hér upp. Það horfa flestar til útgjaldaaukningar fyrir borgina eins og það bera með sér. En við sjálfstæðismenn flytjum líka, þetta er alls 20 tillögur sem við flytjum. Við flytjum líka tillögur sparnað og ég ætla nú að kynna 3 þeirra. Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi mun síðan kynna aðrar sparnaðartillögur sem snúa aðallega velferðarmálum. Þær tillögur fela líka töluverðan sparnaði í för með sér, en ég kynni núna 3 tillögur. Fyrst T17 með leyfi forseta. Lagt til að eftirtalin fjárveiting til byggingaframkvæmda verði felld brott úr frumvarpa fjárhagsáætlun 2015. Áður en frekar ákvarðanir verði teknar framkvæmdina verði ítarlegri kostnaðar og rekstraráætlun unnin vegna hennar en svo áætlun sem nú liggur fyrir. Og þarna bara 200 milljóna króna fjárveitingu til Sundhallar Reykjavíkur á kostnaðarstað 11.05. Eins og ég gat hér áðan, þá finnst okkur mikilvægt að lögbundin verkefni séu í forgangi og við gerum hér tillögu 190 milljóna króna framlag til vegna húsnæðis viðbyggingar og endurbóta húsnæði við Breiðholtsskóla
og við teljum bara frontfrá sagt að það verkefni, sá skóli, það lögbundna verkefni eigi að vera í meiri forgangi heldur en viðbygging við Sundhöll Reykjavíkur sem ólögbundið verkefni, þótt gott verkefni sé í sjálfu sér. Við höfum líka gert aðeins athugasemdir við fjárhagsáætlun eða kostnaðaráætlun þessa verkefnis. Okkur sagt að sú áætlun sé, ef man það rétt, í kringum 900 milljónir. Ég held að það sé mjög mikil bjartsýnis áætlun og tel að sé mjög mikilvægt að menn átti sig betur á kostnaðinum, bæði hvað byggingin kostar og einnig hvað reksturinn kosti, áður en menn taki frekari ákvarðanir. Mér finnst að við eigum að berjast fyrir betri vinnubrögðum á vettvangi borgarinnar, ekki síst þegar það kemur að opinberum byggingum. Við höfum það mýmörg dæmi á undanförnum árum hvað byggingar á okkar vegum hafa farið langt fram úr fjárhagsáætlunum, jafnvel tvöfaldast eða þrefaldast, og ég segi það verður ekki við slíkt una lengur og hluti af vandanum, við höfum rætt þetta á mörgum nefndarfundum í borgarkerfinu, hluti af vandanum tvímælalaust sá að menn hafa verið allt of bjartsýnir við gerð kostnaðaráætlana. Ég segi þessi 900 milljóna króna kostnaðaráætlun varðandi Sundhöllina allt of bjartsýn. Ég myndi vilja sjá vandari kostnaðaráætlun áður en það farið af stað í það verkefni. Önnur tillaga sem fjallar Perluna, breytingar á Perlunni. Það tillaga sem hljóðar svo með leyfi forseta. Lagt til að eftirtalin fjárveiting til byggingaframkvæmda verði felld brott úr frumvarpi fjárhagsáætlun 2015. Áður en frekari ákvarðanir verði teknar þessa framkvæmd verði ítarlegri kostnaðar og rekstraráætlun unnin vegna hennar en þær áætlanir sem nú liggja fyrir. Og það eru 100 milljónir í Varmahlíð 1 eða Perluna, breytingar. Ég átta mig ekki alveg á því af hverju þetta hér inni. Mér skilst að samningar liggja ekki fyrir við ríkið þessa framkvæmd. Ég held að minnst kosti þeir hafa ekki verið samþykktir af Alþingi á sínum tíma. Hér er eftir eitthvað drauma gæluverkefni borgarstjóra að ræða, verkefni sem hann vill sjá verða að veruleika. Okkur finnst við myndum gjarnan auðvitað vilja sjá náttúruminjasafn í Reykjavík, en mér finnst vegferðin í þessu máli öll verða eitthvað með furðulegum hætti og sjálfsagt að ræða það betur hér í borgarstjórn áður en fara að setja peninga í verkefnið án þess að menn viti eitthvað hvar það endar. Og þetta hefur við líka heyrt frá reyndum byggingamönnum hjá borginni. Menn telja þá kostnaðaráætlun sem var lögð þar til grundvallar, ég held að menn hafi nú reyndar heykst á því að kalla þetta kostnaðaráætlun þegar upp á staðið, telja þá breytingu vera allt of bjartsýna. Þessar breytingar verði mun kostnaðarsamari þarna stefnt að, og þarna væri líka ágætt að sjá vandaða kostnaðaráætlun áður en menn fara að taka ákvarðanir. Og svo er það tillaga T19 sem ég kynni hér með leyfi forseta. Lagt til að eftirtalin fjárveiting til byggingaframkvæmda verði felld brott úr frumvarpi fjárhagsáætlun 2015. Áður en frekari ákvarðanir verði teknar þessa framkvæmd verði ítarlegri kostnaðar og rekstraráætlun unnin vegna hennar en þær áætlanir sem nú liggja fyrir. Og þetta eru 40 milljónir sem eru ætlaðar til Grófarhús, viðbyggingu við Grófarhús í Tryggvagötu eða hérna í 101. Ég held að þetta verkefni þurfa að ræðast betur. Mér finnst ekki það ræði þessu tilviki. Þarna verið að ræða að það á byggja viðbyggingu eða tengibyggingu inn á lóð sem borgin að selja. Ég held að það færi bara betur á því að borgin seldi þessa lóð og fengi bara sem mest fyrir hana. Það er enginn í sjálfu sér sem heldur því fram að aðalútibú Borgarbókasafnsins sem þarna niðri í Tryggvagötu sé í ólitlu húsi. Þannig að ég skil ekki alveg okkur það að vera að fara út þessa viðbyggingu. Ég held að þetta sé bara gælugu verkefni. Kannski er þetta skemmtilegt verkefni, það lítur svo sem ekki illa út teikningarnar sem ég sá, en þetta verkefni á að minnsta kosti alls ekki að vera í forgangi þegar að mörg önnur þörf verkefni í skólamálum og frístundamálum og íþróttamálum bíða úrlausnar. Síðan er ég að lokum með tillögu sem ég held ég hafi gleymt að taka með mér, en Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi kynni það væntanlega, sem snýst um að það verði gerð úttekt á fjárhag og rekstri félagsbústaða í ljósi stöðu félagsins. Já, þá hef ég farið yfir hluta, sennilega helming af breytingartillögum okkar sjálfstæðismanna við þessa fjárhagsáætlun.
Breytingartillögurnar hjá okkur eru alls 20 og ég vonast að sjálfsögðu til að allar verði þar samþykktar, og ef það verður ekki samþykktar þá verður þar allan grundvöllur fyrir frekari umræðu þessi brýnu mál í borgarkerfinu sem þær snúa að. Ég ætla aðeins að koma hér inn á málefni Orkuveitu Reykjavíkur. Þetta er auðvitað stór, Orkuveitan skiptir auðvitað mjög miklu máli í samstæðu borgarinnar, og það er alveg rétt sem hér hefur verið sagt að þar er unnið af miklum metnaði við að greiða niður skuldir samstæðunar sem voru orðnar allt of miklar, og ég held að þurfi sjálfsögðu ekki að deila það að það var mjög nauðsynlegt að borga niður þær skuldir. Þær skuldir urðu að meginhluta til vegna ákvarðana sem voru teknar á kjörtímabilinu 2002 til 2006. Borgarfulltrúi Ásbjörn Blöndal, hann kom inn á það í sinni ræðu að það var erfitt að átta sig á því hverjum var að kenna, og menn hefur verið í alls konar umkenningaleik, og ég held að það sé sjálfur sér ekkert erfitt að sjá hvernig skuldirnar urðu til. Það kemur allt fram eða mest af því kemur fram í skýrslu Orkuveituna sem var gerð á síðasta kjörtímabili, og það vildi bara svo óheppilega til að þegar fyrirtæki var á toppi mikillar fjárfestingarhrinu þá hrundi bankakerfið og fjármálakerfið og krónan, þannig að skuldir fyrirtækisins tvöfölduðust, þannig að það átti mjög erfitt með að eiga við þar skuldir. Og það var í sjálfu sér, ég held að menn hafi verið sammála því hér í borgarstjórn hvar í flokki sem stóðu að það er að taka á í málefni fyrirtækisins og borga niður skuldir, og sú vinna var rauninni hafin fyrir hrun. Sú vinna var hafin fyrir hrun þegar undir forystu Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og Frjálslyndaflokksins, þetta líka F-listan sér í borgarstjórn. Þá náðu menn saman það að reyna að aflétta skuldbindingum af fyrirtækinu. Til dæmis háum fjárhæðum sem átti að fara í útrás. Menn náðu saman það að setja ekki slíka fjármuni í útrás. Ég er hræddur líka þegar peningar hefur tapast. Menn slógu virkjana áformum á frest og hófu ákveðna tiltekti í fyrirtækinu sem stendur enn yfir með sanni og raun. Nú síðan þegar efnahagsáfalli verður og bankahruni verður, þá leggja menn ennþá meira áherslu en áður á að reka borgarsjóð með afgangi til þess að mynda sjóð sem gæti þá orðið Orkuveitunni bjargar í illa færi. Og þegar í kosningu 2010 eða það ár, þá skilar sá meirihluti af sér með 15-16 milljarði í handbæru fé, og það var rauninni sá bakhjarl sem borgin þurfti til þess að vera trúverðug, standa með trúverðugum hætti við bakið á Orkuveitunni, og það er síðan gert. Svo geta menn deilt það hvenær hinni raunverulegu björgunaráætlun Orkuveitunar hafi verið hrundið af stað. Ég held að henni hafi verið hrundið af stað þegar á árinu 2008, og svo eru kannski einhver aðrir sem telja að það hafi ekki hafist fyrir 2010. Skiptir ekki öllu máli. Borgarfulltrúar eru sammála það að það þurfti að draga saman í rekstri Orkuveitunar. Menn gátu ekki leyft sér þar að fjárfesta í einhverjum gæluverkefnum eins og hafði verið gert ótæpilega í fortíðinni, ekki síst á árunum 2002 til 2006, og reka þetta fyrirtæki almennilega. Og það verður að mörgu leyti náðst góður árangur. Það segir sig sjálft að mér minnir að 2007 hafi verið 600 manns rúmlega 600 manns sem vinna í fyrirtækinu, það eru rúmlega 400 núna, og það sýnir að það er hægt að taka mjög vel á í rekstrinum. Hluta þessum árangri var náð með fjöldauppsögnum, en ég er ennþá á þeirri skoðun að þær fjöldauppsagnir voru í grunninn óþarfar. Það var það mikið starfsmannavelti á Orkuveitunni að þessi árangur hefði náðst sami árangur hefði náðst á lengri tíma. Við hefum sennilega verið búin að ná hann núna, þótt ekki hefði verið farið í slíkar fjöldauppsagnir á erfiðum tímum. En þetta heyrir fortíðinni til, og það gengur að mörgu liti vel hjá Orkuveitinu. Hún er að greiða niður skuldir og við vonum að hún haldi áfram að gera það. Það vantar hins vegar ekki að það eru ýmsar áskorunir sem við er að glíma í
til dæmis í virkjanamálum á Hellisheiði. Við náðum saman það í borgarstjórninni í fyrra að leggja lögn úr Hverahlíð niður í Hellisheiði virkjun til þess að hægt var að spara virkjun í Hverahlíð. Það er margt sem mælti með að slík lögn yrði lögð, og svo held ég að það hafi eitthvað spilað inn í kannski áhugi meirihlutans á síðasta kjörtímabili Bestaflokksins og Samfylkingarinnar að byggja ekki nýja virkjun. Þá gat hljóma betur í augum einhverra, eða eyrum einhverra, að í staðinn fyrir að byggja virkjun í Hverahlíð þá myndum við bara taka lögn úr Hverahlíð í Hellisheiði virkjun. Þá væri semst verið að styrkja og auka getuna þá í Hellisheiði virkjun án þess að bæta við nýrri virkjun. Þetta held ég að hafi skipt máli og gott og vel. En þar eins og annars staðar, þar var ákveðin kostnaðaráætlun lögð til grundvallar varðandi það hvað lögnin úr Hverahlíðarvirkjun niður í Hellisheiði virkjun kostaði, og nú því miður komið í ljós að sú kostnaðaráætlun hefur engan veginn staðist og þetta er miklu dýrari framkvæmd en áður var talið, og þá þurfum við að skoða forsendur aftur og velta því fyrir okkur hvort að lögnin sé ennþá hagkvæmari heldur en einhver smávirkjun á þessum stað. En það er bara að skoða á vettvangi fyrirtækisins, og mér finnst það bara ánægjulegt að segja það hér vegna þess að hér eru bara 2 borgarfulltrúar sem eru þarna stjórnarmenn, að samstarfið í stjórn fyrirtækisins hefur verið með miklum ágætum það sem af er þessu kjörtímabili. Og hér er farið yfir þessa helstu málaflokka. Mjög stóra málaflokka á borginni, skólamál, frístundamál, íþróttamál og orkumál. Það verður auðvitað stikla á stóru, en ég held að í öllum þessum stóru málaflokkum, orkumálunum og skólamálunum, íþróttamálunum, þá megi finna dæmi mál þar sem meirihluti og minnihluti vinna mjög vel saman og staðið fyrir ýmsum góðum rekstri og góðum framkvæmdum, en það má einnig finna mál þar sem mér finnst meirihlutin í borginni sýna of mikið lausatök í fjármálum, sýna hann mætti vera í meiri sambandi við fólkið í borginni og leggja minni áherslu á gæluverkefni en meiri áherslu á grunnþjónustu og verkefni sem snúa beint að fólkinu í borginni. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Þá er borgarfulltrúi Skúli Helgason óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir yfirgripsmikla og málefnalega ræðu. Það voru 3 atriði sem ég vildi gera að umtalsefni í því sem kom fram í máli borgarfulltrúans í fyrsta lagi varðandi skólamáltíðirnar. Og þá staðhæfingu borgarfulltrúans að það væri ekkert í hendi varðandi þessa hagræðingu. Þvert á móti hagræðingin einmitt í hendi, og það er ástæðan fyrir því að við getum með góðri samvisku lagt fram tillögu það að framlögin í hráefniskaupin verði lægri í grunnskólamegin á næsta ári. Það stafar einfaldlega af því að það hefur þegar nást sparnaður upp á 100 milljónir króna samtals í leikskólum, grunnskólum og frístundamiðstöðvum, þar af 75 milljónir á yfirstandandi ári. Og þetta gerist þrátt fyrir það að þetta þróunarverkefni sé eingöngu innleitt að hluta til. Á næsta ári vonandi verða öll hverfi borgarinnar orðin hluti af þessu verkefni, og þá munu allir grunnskólar borgarinnar njóta góðs af hagstæðar í innkaupum. Öðru lagi varðandi samninga við sjálfstætt starfandi skóla, rétt sem kom fram í máli borgarfulltrúans varðandi atburðarás þess mál, sem ég vildi hnykkja á því að þarna var eingöngu formsatriði að ræða af hálfu sviðsins til þess að fullnægja nýjum styrkjareglum borgarinnar. Það stóð aldrei til að raska því ágæta samstarfi sem borgin hefur átt við viðkomandi skóla. Og þriðja atriðið að lokum, umræðu það hvort að grunnskólanemendur, að það sé dýrara að hafa þá í borgarreknum skólum eða sjálfstætt starfandi skólum. Það þannig, og ég get farið hér með tölur í því sambandi beint frá fjármáladeild skóla- og frístundasviðs, að
að útlagður kostnaður vegna eins nemanda í borgarreknum skóla um 600.000 krónur. Ef þessi sami nemandi tekur sig upp og fer í sjálfstætt starfandi skóla þá útlagður kostnaður borgarinnar ríflega 1100.000 krónur, nærfellt helmingi hærri kostnaður. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar. Þá andsvörum. Nei, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur óskað eftir að svara andsvari. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir svörin. Ég held að við þurfum að rýna þessar tölur eitthvað betur því að í greinargerð með fjárhagsáætlun, greinargerð fagsvið og fyrirtækja sem var lögð fram í síðasta mánuði, þá segir orðrétt með leyfi forseta: lækkun vegna hráefniskaupa með mötuneyti 7,5% eða 36 milljónir króna með samræmingu matseðla og vörútboðum gert ráð fyrir hagræðingu í innkaupum á hráefni. Og einnig undir grunnskólahlutanum með leyfi forseta: lækkun á framlögum til sviðsins vegna hráefniskaupa í mötuneyti 58 milljónir með samræmingu matseðla og vörútboðum gert ráð fyrir hagræðingu í innkaupum á hráefni. Þessi orð verður ekki trauðla skilin öðruvísi en svo að þarna sé gert ráð fyrir hagræðingu. Mér alveg kunnugt það að einhver hagræðing hefur náðst, þó ég telja að það reyðist mátt standa betur á málum, en þarna finnst mér, þetta miklu orða þannig að þarna eigi að stefna hagræðingu sem sé þá ekki komið fram því að það er gert ráð fyrir henni. Þarna stendur ekkert að hún sé í hendi. Minni svolítið á það eins og með hráefniskostnaðinn á leikskólanum, þegar það er látið skín í það í fjölmiðlum að meirihlutanum að það sé verið að bæta við í hráefniskaupin, en það var einungis verið að bæta við miðað við frumvarpa fjárhagsáætlun sem ekki ennþá orðið að veruleika. Það var semst ekki verið að bæta við þá upphæð í hráefniskaupin sem fór í þetta árinu 2014, heldur bæta í miðað við frumvarpið. Og það auðvitað ólíkur hlutur og ég vona að þetta hafi ekki verið eitthvað vísvitandi blekkingarleikur hjá meirihlutanum. Og hvað varðar borgarríkin og einkaríkin skóla, ég vona að mér hafi missest sem mér heyrist borgarfulltrúum segja að það veri alltaf helmingi hærri kostnaðar á nemenda í einkareknum skóla heldur en borgarreknum. Þetta líka tölur sem ég heldur rétt að við förum yfir, en mér finnst það nokkurn veginn liggi í augum uppi með að tölur sem ég sé fram að þessu að einkarekin skóli eða sjálfstætt reknir skólar eru alls ekki dýrari í rekstri heldur en borgarreknir. En það verður kannski ágætt að fara bara yfir það í betra tómi. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvari. Það veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, virðulegur, ágætu borgarfulltrúar, það er erfitt að slást með tölum hér úr ræðustól, en ég vildi hnykkja á því að það er rétt hjá borgarfulltrúanum að hagræðingin, það er gert ráð fyrir henni á næsta ári, enda er þetta sömu hagræðingu sem að þegar er komin fram á árinu 2014. Hún mun að sjálfsögðu ekki hverfa. Það verður áfram hægt að kaupa sama mat á betra verði í þeim skólum sem að þegar eru hluti af þessu ágæta gæða átaki eða þróunarverkefni sem ég lýsti í ítarlegu máli hér í minni ræðu. Varðandi sjálfstætt starfandi skólana og samanburðin þá liggur þetta fyrir í tölum frá fjármáladeild skóla- og frístundasviðs að kostnaðurinn, útlagður kostnaður borgarinnar við hvern nemanda sem er í sjálfstætt starfandi grunnskóla ríflega 1100.000 krónur, ríflega 500.000 krónum hærri fjárhæð en fyrir hvern nemanda í grunnskólunum, og þá er ég að tala útlagðan kostnað, það er að segja breytilega kostnaðinn. Fasta kostnaðinn getum við að sjálfsögðu ekki hreyft. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur veitt andsvar öðru sinni og er þá andsvörum lokið? Já, þá er andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá hv. borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúunum fyrir prýðilega ræðu og yfirgripsmikla. Ætla ekki að sinni að blanda mér í umræðunum skólamál þó að
Ég bara undirstriki þá að taka undir að það er mjög mikilvægt að allir borgarfulltrúar átti sig á því að jaðarkostnaður við nýja nemendur inn í sjálfstætt starfandi skóla vegna lagaumhverfisins miklu dýrari fyrir borgina heldur en ef þeir bætast í borgarreiknaskóla. Ég held að sé rétti á borgarfulltrúunum að þeir eru tvöfalt dýrari vegna þess að í borgarreiknaskólum þá bætist bara við breytilegu kostnaður en í sjálfstætt starfandi að þá það meðal kostnaður per nemanda á landinu öllu. Og undan því virðist ekki vera hægt að víkjast og þess vegna eru þessar tölur svo gríðarlega háar í breytingatillögunum þegar kemur að því að það sé að fjölga nemendum í sjálfstætt starfandi grunnskólum. En það væri auðvitað hægt að blanda sér í umræðu björgunaráætlun Orkuveitunnar. Ég nefndi hana hér áður á fundinum og ætla ekki að lengja þetta með það. Þetta kannski fókusur á það sem praktísku verkefni framundan sem að taka afstöðu til breytingatillagna. Og ég ger ekki lítið úr því að hér mikið af ágætum tillögum og prýðilegum málum en ég tók eftir því að þegar borgarfulltrúinn var að færa rök fyrir því hvað hann og Sjálfstæðisflokkurinn ætlaði að styðja og hvað ekki, þá vildi hann gera mikinn greinarmun á lögbundnum verkefnum og ólögbundnum. Eða svo var minn sko að skilja, en af síðan breytingatillögunum sem hann kynnti af hálfu Sjálfstæðisflokksins, að þá fannst mér þær ekki síst vera í ólögbundna kantinum. Ég að tala kirkjubyggingarsjóð, ég að tala KFUM og K, ég að tala ýmis ágæt verkefnasvið íþróttamála og ég myndi eiginlega vilja kalla eftir því að borgarfulltrúinn myndi skerpa aðeins á skilningi okkar á hvernig hann sér lögbundin og ólögbundin verkefni ef hann ætlar að leggja þann stranga mælikvarða á fjárfestingaráætlunina þegar kemur að því hvernig meirihlutinn stillir henni og hvort að sömu viðmið ekki gilda breytingatillögur Sjálfstæðisflokksins eða borgarfulltrúans sjálfs. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu, þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskað eftir að gera andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti og borgarfulltrúar, já, nú leikur borgarstjórinn þann leik að beina til manns mörgum spurningum sem ég þyrfti að fá meira en 2 mínútur til að svara, svo vel væri. En í örstuttu máli skal ég gera grein fyrir því. Við Sjálfstæðismenn flytjum 20 breytingatillögur. Þegar að fara yfir þessar tillögur þá sést mjög vel að meginhluti þeirra og snýst lögbundin verkefni í skólamálum, í velferðarmálum og svo framvegis. Þegar tekið tillit til upphæðnanna þá sjáum við það að mikill meirihluti af upphæðunum snýst lögbundin verkefni. Hins vegar leyfum við okkur það og ég tek sem dæmi tillaga sem snertir leikskólana, það má kannski deila hvort sem lögbundin, en það líta allir á rekstur leikskóla sem hluta af grunnþjónustu borgarinnar. Breiðholtsskóli, það er auðvitað lögbundið verkefni, skólamálin, rekstur í grunnskólunum, samnefndir hafðskóli í grunnskólum, það auðvitað snýst lögbundna þjónustu sem er grunnskólinn og svo framvegis og síðan koma velferðarmálin. Í ólögbundnum verkefnunum þá er það alveg rétt að þarna er komið inn á íþróttamálin en hins vegar þá lít ég svo á að það sé ekki sérstaklega skörp skil á milli íþróttamála og skóla- og frístundamála í borginni. Ég held að vera búið að bara fá viðurkenningu allra borgarfulltrúa að íþróttamálin þau eru eiginlega komin á kant með skólamálunum. Segjum að eitthvað íþróttafélag, segjum til dæmis að IR í Breiðholti myndi hætta að sinna starfsemi á sviði íþróttamála. Gæti borgin látið sem það kemur ekki við? Nei. Þá myndum við þetta taka þetta inn í okkar rekstur vegna þess að við myndum líta á íþróttamálin, rekstur íþróttafélags í hverfi, sem hluta af rauninni rekstri grunnskóla og hluta af lögbundnu verkefni. Mér segir svo hugur að svo væri. Það að við vinnum með hverfisíþróttafélagum í borginni, það er svona bara eitthvað konar útfærsla á okkar verkefnum að því leyti. Ég get síðan tekið undir það að verkefnin varðandi kirkjubyggingarsjóð og vatnaskóg, það eru stramt við tekið og auðvitað ekki lögbundin verkefni, en þarna er tiltölulega lágar fjárhæðir að ræða og við leggjum fram sparnað á móti bara beinlínis upp á 340 milljónir króna og það er allt í ólögbundnum verkefnum.
Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar hv. borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka svörin en ég held að við undirstrika að ég eða aðrir hlustendur eru kannski ekki miklu nær. Ég held að það sé nefnilega rétt sem að borgarfulltrúinn sagði í sínu síðasta svari að mörkin milli hins lögbundna og ólögbundna þegar kemur að því hver eru eitthvað sem við getum kallað kjarnaverkefni borgarinnar byggir ekki á því hvort eitthvað sé bundið í lögum frá Alþingi. Og íþróttamálin eru ágætisdæmi, sundlaugarnar eru annað dæmi og þess vegna finnst mér að algjör gervi greinamunur sem verið að reyna að gera á að ein ný sundlaug í einu hverfi sé eitthvað sem hægt að kalla lögbundið verkefni og önnur lög í öðru hverfi sé ólögbundið verkefni vegna þess að þar sé hægt að sinna einhverju lágmarksskólasundi. Ég held að fjárfestingar borgarinnar hafi fyrst og fremst það markmið og það sé stóra mælistikan sem við höfum að leggja hvort við séum að verja fénu af ábyrgð og skynsemi og hvort við séum að fjárfesta í lífsgæðum og í raun gera hluti fyrir hverfin til að gera það öll betri. Þannig að hvert og eitt hverfi sé frábært hverfi til að búa í með eðlilegri og góðri grunnaðstöðu og innviðum en þessi svona gervigreinamunur og lögbundum og ólögbundum finnst mér bara að vera notaður hér til að sveifla sér einhvern veginn milli verkefna til að hygla einu hverfi og kostnað annars og skýla svo á bakvið að eitthvað sé lögbundið og ólögbundið. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Ég þakka borgarstjóra fyrir hans svar, enda held ég að bara af því meir á það við borgarfulltrúar og borgarbúar allir bara getum þá verið nokkuð nær það hvernig hann hugsar. Hann talar hér að fjárfesta í lífsgæðum í ákveðnum hverfum og síðan talar hann að væntanlega þá beinir því til okkar sjálfstæðismanna að við séum að hygla einu hverfi á kostnað annarra. En það alls ekki svo. Rótin í þessum tillöguflutningi okkar snýr einmitt að því að við teljum að ákveðin hverfi hafi setið hjá þegar að kemur að uppbyggingu í borginni. Og það ekki síst borgarstjórinn og hans flokkur sem hefur í fortíðinni látið þau hverfi setið hjá. Og þá nefnir til dæmis Breiðholtið. Nefnir það til dæmis bara að á valdatíma Erlistans sem var í 12 ár, það var freklega gengið fram hjá þessu hverfi þegar að koma uppbyggingu en mjög myndarlega staðið uppbyggingu 101. Og ég segi það bara hreint út að mér finnst mikilvægara að leggja áherslu á, segjum bara að þetta séu allt lögbundið verkefni, þá þurfum við samt að forgangsraða. Mér finnst mikilvægara að leggja áherslu á að bæta skóla í Breiðholti, skóla sem hefur verið mjög illa sinnt í viðhaldi og bæta þar við viðbyggingu. Áður en við förum að bæta auka viðbyggingu við í 101 sem í göngufæri frá heimili borgarstjórans, Sundhöllinni í Reykjavík, sem prýðilegt mannvirki nú þegar, hefur staðist tímans tönn, skemmtileg sundlaug. Ég verð að segja eins og mér finnst liggja meira á að koma fyrir sundlaug í Grafarholti Úlfarsárdal, hverfinu, þar sem börn þurfa nú að fara með rútu í annað sveitarfélagi skólasund, heldur en að bæta annarri sundlaug við utanhús, undan Sundhöllina í 101. Og mér finnst líka mikilvægt að bæta upp fyrir áratugalanga vanrækslu í málefnum Breiðholtsskóla með því að leggja áherslu á framkvæmdir þar, heldur en að fara að byggja viðbyggingu við Borgarbókasafnið í 101, Sundhöllinni í 101 eða Perlunni á Öskjuhlíð. En þarna kannski munurinn á milli Sjálfstæðisflokksins og flokks borgarstjórans og meirihlutans, ágætt að draga það bara fram, að á meðan meirihlutinn hér stendur fyrir gæluverkefni, þá stöndum við sjálfstæðismenn fyrir þörf uppbyggingaverkefni í þágu fólksins. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni hv. borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst borgarfulltrúinn leyfa sér að fara niður á býsna lágt plan, ég verð bara að segja það. Ég ætla ekki að standa hér í mannjöfnuðum hver hefur gert meira fyrir Breiðholtið eða lagt meira áherslu á Breiðholtið. Ég ætla bara að leyfa Reykvíkingum og Breiðholtingum að dæma það sjálfir. Og að nefna það að útilaug við Sundhöllina sem hugmynd sem var reyndar sett fram þegar hún var byggð í miðri kreppu en hefur ekki orðið að veruleika í núna 80 ár.
Að tengja það við það að það sé göngufæri við heimili mitt finnst mér satt bara að segja ekki svara vert og dæma sig sjálft. Og ef að borgarfulltrúinn hefur ekki merkilegri hluti fram að færa í þessa umræðu, að þá verður bara svo að vera. Borgarstjóri hefur lokið að svara andsvari öðru sinni, þá gerir borgarfulltrúi Kjartan Magnússon stutt athugasemd. Forseti, góðir borgarfulltrúar, nú hafi verið farin í okkar plan hérna áðan, það var það borgarstjóri sem gerði það sjálfur. Borgarstjóri, hann setti umræðanir ákveðið plan með því að saka mig eða okkur sjálfstæðismenn að leggja hér fram tillögur vegna þess að við vorum að hygla einu hverfi á kostnað annars. Og þar hefur hann væntanlega átt við að við varum að hygla Breiðholtinu á kostnað þá einhvers annars hverfis. Og ég hugsaði ekki alveg þannig, ég gat líka hér Grafarholt Ólafsárdal, við teldum að það hefði mátt standa betur að málum þar. En kannski las borgarstjóri það út úr þessum tillögum að þar sem við leggjum til viðbyggingu við skóla í Breiðholti og lagningu íþróttavallar þar, sem notabene bara til þess að fullnægja skilyrðum samning sem var gerður við Íþróttafélag Reykjavíkur 20. febrúar og borgarstjóri skrifaði sjálfur undir. Og til sparnaðar þá leggjum við fram 3 tillögur sem snerta 101 og Perluna og við vorum að ræða þetta og þá notaði borgarstjóri sjálfur þau orð að við sjálfstæðismenn varum að hygla einu hverfi á kostnað annars. Þannig að hann fór með umræðan á þetta plan og ég leiði mér það algjörlega að taka umræða lengra og reyna þá að skilgreina þau ummæli borgarstjóri okkur sjálfstæðismenn að við varum að hygla ákveðnum hverfum. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Elsa Jómen. Forseti, ástkæra borgarstjórn og borgarbúar sem hlusta. Ég langaði kannski fyrst að nefna það að það hefur gerðar athugasemdir varðandi aðkomu borgarfulltrúa á fjárhagsáætlun, kannski væri bara hugmynd að vera með aukafundi á þessum vettvangi og hafa kannski bara frá morgni fram á kvöld, kannski bara svona hugarflugs hugmyndir, bókasafn í Perlu, bókasafn í Ráðhúsið eða Sundhöllina eða bara svona, það getur verið svona hugaflugsfundir en að fólk geti bara brainstorma bara með þær hugmyndir og komið bara með sínar athugasemdir af fjárhagsáætlun. Ég held kannski með við hvað erum búin að vera lengi núna að ræða það sem við erum þó búin að lenda, þá geti þetta kannski bara verið ágætis hugmynd. En allavega kem ég hingað upp sem formaður menningar og ferðamálaráðs og ætla að fara yfir fjárhags- og starfsáætlun sviðsins. Mér langar bara rétt að fara aðeins yfir hlutverk menningar- og ferðamálasviðs ef það einhver hérna í salnum sem þarf að fá upprifjun á því. Það sko ekki skortur á skýrri hugsun, bóla lítið á sleifalagi og hausnum afar sjaldan stungið ofan í sand. En hlutverk sviðsins að fara með framkvæmd menningar- og ferðamála hjá Reykjavíkurborg. Það hefur yfir umsjón með starfsemi Borgarbókasafns Reykjavíkur, Listasafns Reykjavíkur, Borgarsögusafns Reykjavíkur og Höfuðborgarstofu. Umsjón Reykjavíkur bókmenntaborg UNESCO og þverfaglegs starfs barnamenningu vistuð á skrifstofu sviðsins. Stofnanir starfa samkvæmt samþykktum Reykjavíkurborgar og lögum og reglugerðum á hverju sviði. Sviði hefur jafnframt umsjón með málefnum Leikfélags Reykjavíkur í Borgarleikhúsi, tónlistar- og ráðstefnuhússins Hörpu, listahátíðar í Reykjavík og Sinfóníuhljómsveitar Íslands fyrir hönd Reykjavíkurborgar. Menningar- og ferðamálasvið sér samninga, styrki og samskipti við lista- og menningarlífið og borgaryfirvöldum til faglegra ráðgjafar í þeim málaflokkum sem undir sviðið heyra. Sem sagt einstaklega mjög mikilvæg starfsemi
sem þjónar bæði þeim sem hér búa og þeim sem koma í heimsókn til okkar. Og þá fyrst umfang reksturins fyrir árið 2015, þá ráðgert eftirfarandi: rekstratekjur 333 milljónir rúmlega, tekjur samtals 333 milljónir ríflega, laun og launatengd gjöld rúmlega 1 milljarður, annar rekstrakostnaður 3,2 milljarðar rúmlega, gjöld því samtals 4,2 milljarðar rúmlega og rammi sviðsins í heild sinni 3.955.434.000. Menningar- og ferðamálasvið leggur ríka áherslu á að finna hagkvæmustu leiðir í rekstri leið og leitast við að uppfylla metnaðarfull markmið stefnumörkunar Reykjavíkurborgar í málaflokknum. Hagræðingarkrafan sem birtist árið 2015 í því að engar vísitölubætur koma á breytingakostnaðar í rekstri utan markaðra þátta bitnar þyngst á stofnunum sviðsins sem hafa síðustu ár orðið fyrir verulegum raunniðurskurði á framlögum borgarsjóðs. Kostnaður í rekstri stofnanna sviðsins hefur verið skorinn niður árvist að árinu 2013 undanskildu. En þessari þröngu stöðu verður áfram mætt meðal annars með því að styrkja eftir margvíslegum leiðum öflun sértekna hjá stofnunum sviðsins og auka hagkvæmni samlegðar í rekstri. Breytingar á gjaldskrám stofnanna taka annars vegar mið af viðmiðum fjárhagsáætlunar vísitöluhækkanir en hins vegar hefur sviðið sett sér skýr markmið að nýta sem best kaupmátt erlendra ferðamanna með því að hækka einskiptis aðgang og fjölga fullborgandi gestum. Áfram lögð áherslu á að kynna starfsemi menningarstofnana Reykjavíkurborgar fyrir ferðaþjónustunni og efla sölu á gestakorti Reykjavíkur. Hins vegar verður áfram lögð rík áhersla á að borgarbúar njóti betri kjara og hagkvæmni stærðar Reykjavíkur. Þannig verður áfram áhersla á kynningu og sölu á menningarkorti Reykjavíkur og verði á því haldið óbreyttu 3. ári í röð, auk þess að efla safnbúðirnar, auka veltu þeirra og framlegð. Skipting á fjárhagsramma sviðsins með eftirfarandi hætti. 52% af fjárhagsramma ársins verður varið til styrkja og samninga. Stærstu skuldbindingar sviðsins hvað varðar styrki og samninga eru vegna eftirtalinna verkefna. Borgarleikhús Leikfélag Reykjavíkur framlög eru áætluð í heild rúmar 936 milljónir króna, þar af 553 milljónir króna í rekstrastyrk sem tekur vísitöluhækkun og 383 milljónir krónur í innri leigu húsnæðis og tækja. Harpa, framlög til endurgreiðslu á stofnkostnaði hús, auk samnings tímabundinn rekstrastyrk, tekur vísitöluhækkun og verður rúmar 589 milljónir króna. Sinfóníuhljómsveit Íslands, framlög samkvæmt fjárlagafrumvarpi, tekur vísitöluhækkun, viðbótarframlag ríkis kemur til og því rúmar 180 milljónir. Meðal annarra helstu styrkja má nefna stuðning við listahátíð Reykjavík, sjónlistamiðstöðina á Korpúlsstöðum og sviðslistamiðstöðina í Tjarnarbíói. Styrkjarammi menningar- og ferðamálaráðs sem til úthlutunar í ársbyrjun til verkefna borgarhátíð og starfsemi smærri aðala eru 146 milljónir króna. 42% af fjárhagsramma eða 1.674 milljónir verður varið til rekstrastofnana en verulega breytingar birtast á árinu þar sem stofnanirnar hafa verið sameinaðar, svo sem 5 einingar í Borgarsögusafni, þar að segja Minjasafn Reykjavíkur með Árbæjarsafni og Landnámssýningunni, Ljósmyndasafn Reykjavíkur, Sjóminjasafnið og Viðey. Og menningarmiðstöðin Gerðuberg verður framvegis rekin sem hluti af Borgarbókasafninu. Markmið með sameiningu stofnana
stofnananna er að sækja fram í rekstri og starfsemi og finna hagkvæmustu leiðir við ráðstöfun fjármuna, en nánar það síðar. Skipting kostnaðar við rekstur sviðsins er að launakostnaður vegur 24% eða rúmlega 1 milljarð króna. Innri leiga húsnæðis, áhald og tækja 934 milljónir króna og annar rekstrakostnaður 777 milljónir króna. Og áður nefndi styrkir, framlög og samstarfssamningar ríflega 1,5 milljarður. Ég ætla aðeins að fara yfir mannauðsmál, yfirskrift sviðsins og helstu verkefni og áherslur. Á sviðinu eru starfandi 225 starfsmenn í 155 stöðugildum. Hvetjandi og jákvætt starfsumhverfi er svo grunnur sem sviðið byggir á í mannauðsmálum. Niðurstöður starfsmannakönnunar sýna að almennt eru starfsmenn sviðsins jákvæðir og reiðubúnir til að leggja mikið á sig til að ná árangri í starfi. Álag mælist hins vegar mikið og farið verður í sérstakar aðgerðir til að greina og bæta úr. Sviðið leggur jafnframt höfuðáherslur á kynbundinn launamun sem mælst hefur hjá Reykjavíkurborg verði leiðréttur og störf innan sviðsins séu metin að veruleikum. Og þá er það yfirskrift ársins. Fjölbreytt menning, friðsæl borg er yfirskrift menningar- og ferðamálasviðs fyrir árið 2015. Með yfirskriftinni vekur sviðið sérstaka athygli á því með hvað hætti Reykjavíkurborg hlúir að fjölbreyttri menningu og litríku mannlífi og hvernig þessi áhersla skila sér í betra og friðsælla samfélagi. Þetta er gert á margvíslegan hátt, svo sem með aðstöðu til skapandi starfs, með hvatningu og öflugum stuðningi við grasrótina, listalífið og metnaðarfullar menningarstofnanir, þannig að hugað sé að öllu í senn, sterkum og faglegum grunni í bland við nýsköpun, ferskleika og tilraunastarfsemi. Verkefni tengd barnamenningu og grasrót munu njóta sérstakrar athygli og stuðnings á árinu. Með starfsemi sinni mun sviðið þannig leggja kapp á að spegla vel þessa fjölbreytni og ná enn betur til nýrra hópa. Yfirskrift nýrra menningarstefnu er menning er mannréttindi, með tilvísun í mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna, en þar stendur meðal annars: þar sem menning er ein helsta driffjöður þróunar verður að telja menningarlega þætti þróunar jafngilda hinum efnahagslegu sem einstaklingar og þjóðir hafa grundvallarrétt til að taka þátt í og njóta. Áherslan á aðgengi allra er því mjög skýr. Hún birtist meðal annars í virðingu fyrir fjölmenningu, fjölbreyttari miðlun, í eflingu menningarstofnana og auknum listrænum gæðum í sem flestum hverfum borgarinnar. Gestir okkar upplifa Reykjavík sem friðsæla borg og rímar það afar vel við yfirlýst gildi borgaryfirvalda. Á árinu mun sviðið vinna með nýjar áherslur fyrir ferðamannaborgina þar sem andinn er friðsæld, gestrisni og elskusemi undir yfirskriftinni Reykjavík Loves. Með þessu er stuðlað að því að Reykjavík sé hlýleg, skemmtileg og litrík borg, jafnt fyrir þá sem hér búa og hina sem sækja okkur heim. Helstu verkefni og áherslusviðsins. Umtalsverðar breytingar hafa einkennt starfsemi menningar- og ferðamálasviðs á árinu og svo þróun heldur áfram á næsta ári. En þar fyrst til að taka sameiningu stofnana með því fyrir augum að búa til sterkar einingar, bæði hvað varðar innrastarf, rekstur og samband safnana við samtíman og nærumhverfi sitt. Á árinu 2015 er áætlað að stofnanir menningar- og ferðamálasviðs taki á móti og þjónustu 1,5 milljón gesta og 47.000 börn unglingar komi í skipulagðar heimsóknir á menningarstofnanirnar. Fjöldi erlenda ferðamanna mun að líkindum ná því að verða 1 milljón á næsta ári og dvelur meira en í 95% þessara fjölda í lengri eða skemmri tíma í Reykjavík. 96% erlenda gesta í Reykjavík eru ánægðir með heimsóknina og segjast munu mæla með borginni við vini og vandamenn.
Miðborg Reykjavíkur er fjölsóttasti ferðamannastaður landsins og leið og ferðaþjónustan skapar mikil verðmæti í fjölgun starfa, auknum fjárfestingum og fjölbreytni í framboði og hverskyns þjónustu og upplifun í borginni að mörgu að hyggja. Við það hvernig Reykjavíkurborg stendur að móttöku gesta, stuðlar að jafnvægi og uppbyggingu innviðar til framtíðar. Þessi viðfangsefni kalla á mjög náið samtal og samstarf við ríkið, sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu, allskyns aðra hagsmunaaðila og fyrirtækin í grenndinni. Menningarstefnan. Menning er mannréttindi. Ný menningarstefna sem áður var getið gildir frá árinu 2014 til árið 2020. Myndar forgangsröðun í verkefnum næsta árs og forsenda langtíma áætlana hjá sviðinu. Leiðarljós hennar að Reykjavík gegni menningarlegu forystuhlutverki, sjálfsmynd borgarinnar byggir á skapandi hugsun, frumkvæði og menningarstarfi samspili við alþjóðlega stefnur og strauma. Að menningarlífið einkennist af metnaði, fjölbreytni, samvinnu og virkri þátttöku íbúa og gesta. Helsta breytingin frá fyrri menningarstefnu tenging markmiða við aðgerðir í menningamálum á vegum borgarinnar en aðgerðaáætlun fylgiskjal menningarstefnu Reykjavíkurborgar 2014 til 2020. Gert ráð fyrir að aðgerðaáætlunin sé uppfærð árlega samhliða gerð starfsáætlunar fyrir komandi ár. Menningarstefnunni fylgja nú 118 aðgerðir, svo að nóg að taka og margar fóru í farveg strax árinu 2014. Og þá það nýjar aðgerðir árinu 2015. Veigamiklar nýjar aðgerðir snúa að rekstri menningarstofnana borgarinnar, svo sem Borgarsögusafn Reykjavíkur sem stofnað var 1. júní 2014, munu eflast og þróast á fyrsta heila starfsári sínu í samræmi við nýja stefnumótun og samþykktir. Og samrekstur Borgarbókasafns Reykjavíkur og menningarmiðstöðvarinnar Gerðubergs með það markmið að styrkja framtíð bókasafnanna sem menningarmiðju í hverfum borgarinnar og auka vægi viðburðardagskrá í söfnum alla borg allt árið kring. Unnið verður á undirbúningi þess að efla Grófarhús sem menningarmiðstöð með nýbyggingu á lóðinni Tryggvagötu 13–15 sem tengd verður Grófarhúsi. Hluti viðbyggingar rúmar starfsemi og þjónustu Borgarbókasafnsins og ljósmyndasafns. En einnig verður þar miðstöð orðlistar. Borgarbókasafn og Norðlingaskóli hafa nú sett af stað tilraunaverkefni samrekstur skóla og almenningsbókasafns í Norðlingaholti þar sem safnið leggur til starfskrafta og safnkost á móti skólanum. Þá verður unnið að undirbúningi þess að nýtt safn Borgarbókasafns rísi í Úlfarsárdal samanber niðurstöðu hönnunarsamkeppni sem til sýnis eru hér í þessu húsi. Safnið verður hugsað út frá hugmyndinni að bókasafnið sem menningarmiðju og byggt í tengslum við sundlaug og aðra starfsemi. Í öðrum aðgerðum tengdum markmiðum menningarstefnu má nefna mótun stefnu list í almenningsrými og áherslur á menningarlega sérstöðu einstakra hverfa borgarinnar, meðal annars með menningarmerkingum sem kynna listir, bókmenntir og sögu borgarinnar. Lögð áhersla á Reykjavík sem alþjóðlega menningarborg með ýmsum aðgerðum og áhersla lögð á samstarf stofnananna á menningar- og ferðamálasviði við að kynna og markaðssetja Reykjavík sem menningarborg. Ferðaþjónustuaðilar sem kynna Ísland og Reykjavík eru hvattir til að nýta menningarlíf borgarinnar sem aðdráttarafl og þróa ný tilboð sem innihalda menningarviðburði í Reykjavík. Þá staða Reykjavíkur sem bókmenntaborgar UNESCO nýtt til að vekja alþjóðlega athygli á að Reykjavík og íslenskum rithöfundum og að laða gesti til borgarinnar. Í styrkveitingum verður áfram stutt við fjölbreytt hátíðarhald í Reykjavík en jafnframt lögð sérstök áhersla á að efla barnamenningu og grasrótarstarf í menningarlífi borgarinnar. Og ég vil leggja sérstaka áherslu á barnamenninguna og listuppeldi.
Í markmiðum menningarstefnunnar segir menning og listir eru snar þáttur í uppeldi og kennslu barna og ungmenna í borginni. Leikskólar, grunnskólar og frístundamiðstöðvar eiga góða samvinnu listuppeldi við listamenn, söfn og menningarmiðstöðvar við borginni. Áhersla er lögð á þátttöku barna, ungmenna og fjölskyldna í menningarlífinu og framlag þeirra til menningar metið að verðleikum. Og af aðgerðum má nefna örfáar. Sérstaka fræðslu áætlun fyrir börn verður unnin á stofnunu sviðsins sem hluti starfsáætlunar hvers árs og stefnt er að því að börn hafi aðstöðu í öllum menningarstofnunum Reykjavíkurborgar þar sem þau eru hvött til sköpunar. Á ári hverju eru 45.000 heimsóknir á skipulagðri viðburði fyrir börn í skóla- og frístundastarfi og eða börn og fjölskyldur á menningarstofnunum borgarinnar og viðburðirnir eru 140 talsins. Og biofília, tónvísindasmiðjur, eru samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar, Háskóla Íslands og Bjarkar Guðmundsdóttur. Verkefnið sem hefur farið í grunnskóla Reykjavíkur síðastliðin ár og var valið til að vera eitt af formennsku verkefnum Íslendinga í Norrænu ráðherranefndinni 2014 og árið 2015 taka 8 borgir þátt í þróunarvinnu sem byggist á sköpunarkrafti sem menntunar- og rannsóknaraðferðir og reynslu Reykjavíkur af verkefninu. Og barnamenningahátíð verður haldin í 5. sinn í apríl 2015. Markmið hennar er að efla menningarstarf barna og ungmenna í borginni. Hátíðin fer fram víða borgina og er byggt upp á fjölbreyttum viðburðum sem börn og fullorðnir í fylgd með börnum og geta sótt sér að kostnaðarlausu. Gæði, fjölbreytni, jafnræði og gott aðgengi eru höfð að leiðarljósi við skipulagningu hennar. Hefur hátíðin getið af sér margvísleg samstarfsverkefni sem auðga menningarlíf ungs fólks í borginni og verður framhald af því á næsta ári. Ferðamálastefnan styrkar stoðir 2011-2020. Framtíðarsýn ferðamálastefnunnar sem við vinnum eftirfarandi er að Reykjavík verði eftirsóttur áfangastaður ferðamanna allt árið kring og með því verði rennt styrkari stoðum undir fjölbreytt atvinnulíf og menningarstarf í borginni. Markviss uppbygging innviða ferðamálaborgarinnar og samræmt kynningarstarf leiði til þess að Reykjavík eflist til muna sem vettvangur ráðstefna og alþjóðlegra viðburða og verði þekkt og virt sem áhugaverð menningarborg í nábýli við einstæða náttúru. Heilsuferðaþjónusta verði jafnt framt ein af meginstoðum þar sem nýting hreinnar orku, heita vatnsins og fyrsta flokks aðstaða undirstrikar sérstöðu Reykjavíkur. Í ljósi breyttra forsenda meðal annars vegna hraðrar fjölgunar ferðamanna er reiknað með hafði verið með verður ráðist í endurskoðun og uppfærslu á aðgerðaáætlun ferðamálastefnu Reykjavíkur og verður það mjög mikilvægt verkefni á árinu. Áfram verður byggt á grunnstoðum 4, vetrarborg, menningarborg, heilsuborg og ráðstefnuborg, en það undirstrika annars vegar styrkleika Reykjavíkur, svo sem á sviði menningar, nábýlis, við náttúru og tækifæri heilsu tengdri ferðaþjónustu, menningarborgin og heilsuborgin, en hins vegar þá þætti sem þarf að efla og styðja með auknum áherslum og kraftmeiri aðgerðum. Breiður hópur hagsmunaaðila verður kallaður að rýningu og hugmyndavinnu við endurskoðun aðgerðaáætlunar í samræmi við ákvörðun menningar- og ferðamálaráðs frá því í haust. Nýtt slagorð og auðkenni fyrir Reykjavík og nágrannasveitarfélögin Reykjavík Loves var kynnt í september síðastliðinn og haldið verður áfram af fullum krafti með innleiðingu þess. Nýja markaðsefnið byggir á auknu samstarfi við nágrannasveitarfélögin sameiginlega markaðssetningu á höfuðborgarsvæðinu í heild. Eitt af meginmarkmiðum höfuðborgarstofu er að lengja dvalartíma erlenda ferðamanna á höfuðborgarsvæðinu og skiptir mestu að kynna afþreyingarmöguleika og menningarframboð í Reykjavík og nágrenni. Við viljum einnig leggja mun ríkari áherslu á að afla gagna
og tölfræði ferðaþjónustu í Reykjavík og byggja þannig ákvarðanir okkar á styrkari grunni en hingað til. Já, eins og heyrið þá eru bara fjölmörg spennandi og metnaðarfull verkefni og nánar þau er að finna í starfsáætlun stofnanasviðsins sem ekki tækifæri til að fara í dítilum ofan í það hvert fyrir sig hér. Ég vil þá nefna ýmislegt sem tengist 100 ára afmæli kosningarétt kvenna, mjög stóra sýningu sem tekur yfir bæði Kjarvalsstaði og Hafnarhús og helguð málverkinu, undirbúning fyrir nýja grunnsýningu á Sjóminjasafninu og að opnu verði sýning á handritum í tengslu við landnámi í landnámssýningunni. Áhugaverð þróun, vetrarhátíðar og fleira og fleira og fleira og fleira. En þetta er okkar fjárhagsáætlun sem ég er búin að fara yfir frekar svona dítilega hér, en ekkert af þessu getur orðið að veruleikan nema með einstaklega góðu og metnaðarfullu starfsfólki og það er alveg ótrúlega mikið af bara mjög öflugu og góðu starfsfólki sem vinnur á sviðinu og vil ég bara þakka þeim öllum sérstaklega vel fyrir sína vinnu. Ég verð nú eiginlega bara kannski að nefna þær fyrstu Freyjur, Svanhildi Konráðsdóttur og Berglindi Ólafsdóttur, fjármálastjóra og sviðsstýru og þakka þeim kærlega vel fyrir þeirra framlag á árinu og einnig elsku dúlunum minni, hún Birgi Birni og hans fólki, sérstaklega vel fyrir velunnu störf. Þá ætla ég ekki að hafa þetta lengra. Ég þakka bara fyrir mig og segi góða ferð og hafið það gott. Takk. Elsa Jómenn, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá er næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Ágæti forseti og virðulegu borgarbúar og borgarfulltrúar. Ég ætla að fara hérna yfir nokkur atriði sem að skipta miklu máli í velferðarborginni Reykjavík og nokkur þeirra verkefna sem að meirihluti borgarstjórnar hefur sett í forgang á næsta ári. Það er auðvitað svo að við erum alltaf að forgangsraða. Það er mörg fleiri verkefni heldur en við erum að fara í sem eru mikilvæg. En við meirihluta borgarstjórnar ætlum að efla og samþætta nærþjónustu eins og það er hægt þannig að hún hendi borgarbúum sem best. Við viljum að allir borgarbúar geti notið sín á sínum eigin forsendum. Við ætlum að auka aðgengi að upplýsingum og auðvelda borgarbúum að hafa áhrif á sitt nærumhverfi og sína nærþjónustu eins og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson kom inn á. Reykjavík er velferðarborg og stórum hluta af skattgreiðslum Reykvíkinga er farið að tryggja velferð borgarbúa og lífsgæði og forvarnir á því sviði. Í Reykjavík á margbreytilegum þörfum borgarbúa að vera mætt með öruggri nærþjónustu og þegar á þarf að halda, einstaklingsmiðaðri þjónustu sem veittir af fagmennsku og virðingu. Útgjöld til velferðarmála má líta á sem fjárfestingu í lífsgæðum fólks. Meirihluti þeirra fjármuna sem borgin ver í velferðarmál fær hún tilbaka með einum eða öðrum hætti, ekki síst í formi aukins félagslegs og efnahagslegs jöfnuðar. Efnahagslegur og félagslegur jöfnuður er án efa er afar mikilvægur og mikilvægt að við vinnum að því að auka jöfnuð meðal borgarbúa í öllum okkar verkum og lítum á það sem lykil að betra samfélagi. Jöfnuður er ekki bara gott og göfugt markmið í sjálfur sér, heldur sína rannsóknir að hann hefur margvísleg jákvæð áhrif á samfélög. Þar sem jöfnuður ríkir farnast flestum íbúum einfaldlega betur. Börnum líður betur, fólk býr við betri heilsu, lífslíkur eru betri, skólabörn eru síðulegu einelti, færri glíma við eiturlyfjavanda og svo áfram mætti telja. Stór hluti þeirra þjónustu sem við verjum sem við köllum velferðarþjónustu er veittur af velferðarsviði og að mestu í gegnum þjónustumiðstöðvar sem staðsettar eru í hverjum borgarinnar.
Barnaverndar Reykjavíkur og heimaþjónustu. Velferðarsvið þjónustar nú 20.000 einstaklinga og stöðugildin eru rúm 1.500 og starfsemin fer fram á yfir 100 starfseiningum. Velta velferðarsviðs tæpir 25 milljarðar sem 25% af gjöldum borgarinnar. Þið sjáum að starf velferðarsviðs mjög umfangsmikið og í rauninni umfangsmeira heldur en ég gerði mig grein fyrir þegar ég tók sæti hér í borgarstjórn. Og það mikil heiður fyrir mig að mér var falið að fara yfir helstu áhersluatriði velferðaráðs og velferðarsviðs á komandi ári og einhverjum tilfellum á næstu 5 árum, þar sem að formaður og varaformaður eru ekki hér staddir í dag. En velferðaráð markar stefnu í félags-, heilbrigðis-, húsnæðis- og öldrunarmálum. Ákvörðun þjónustustigs og þjónustu verður áfram þannig að forgangsraðað verður í þágu þeirra sem í mestri þörf hverju sinni. Því miður þá það rétt hjá borgarfulltrúa Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að við þurftum að hækka gjaldskrár 3,4% sem eru verðlagsbreytingar. Það var almennt sú hækkun sem að gildi. En það má náttúrulega nefna það að við hækkum líka fjárhagsaðstoð sömu upphæð eða sömu prósentu og erum svo sem ekkert að hreykja okkur því það eru ekki raunhækkun heldur bara verðlagshækkun. En ég ætla svo sem ekki að rekja allar tölur, þar getið við auðvitað skoðað í fjárlagafrumvarpinu en leggja fyrir ykkur áherslu hérna á nokkur málefni. Á árinu 2015 leggur velferðaráð sérstaka áherslu á málefni barna og ungmenna og þjónustu við þau og fjölskyldur þeirra. Þau börn sem að standa einhverra hluta vegna höllum fæti þurfa stuðning velferðarsamfélagsins og það þarf að skilgreina og samræma betur alla þjónustu sem varða börn og fjölskyldur þeirra. Velferðarsvið ætlar að auka samstarf og samráð við skóla- og frístundasvið og skýra í þeirri samvinnu markmið og markhóp sérfræðiþjónustu skóla með hvaða hætti þjónustan kynnt og veitt börnum og foreldrum þeirra. Og þetta kom borgarfulltrúi Skúli Helgason einmitt inn á áðan. Velferðaráð ætlar að tryggja jafnræði í sérfræðiþjónustu á milli skóla og hverfa borgarinnar þannig að til dæmis biðlistar eftir greiningu sé sambærilegur á þjónustumiðstöðvum velferðarsviðs. Það vissulega mikilvægt að segja að það gott starf unnið í skólum og frístundaheimilum borgarinnar og í barnavernd. Eðli barnaverndar þó þannig að það starf oft unnið í hljóði og fer ekki mikið fyrir því starfi. En þess má geta að það sem af þessu ári hefur barnavernd verið með 1960 mál opin, þannig að starfið umfangsmikið og beitir fjölda úrræða við að leysa úr vanda barna í borginni. Og þar hefur stefnan verið frekar stuðningurinn heim heldur en á þjónustustofnunum eða skrifstofum. Við velferðarráði höfum verið að tala það að skoða hvort ástæða sé til að kynna betur starf barnaverndar. Við svo sem eigum eftir að tala það frekar. En einnig líka hvernig velferðarráð getur betur stutt við barnavernd. Og það kemur líka fram í samstarfssáttmála meirihlutans að það viljum við gera. Við ætlum að fara í markvissa forvarnavinnu í þágu barna og ungmenna og fjölskyldna þeirra til að bæta líðan í daglegu lífi og til framtíðar og horfa þar sérstaklega á aldurshópinn 16 til 18 ára. Við viljum efla foreldra í hlutverki sínu sem uppalendur, bæði með að bjóða almenn námskeið og sértæk námskeið fyrir þá foreldra sem fagaðilar meta þurfi á þeim að halda. Við ætlum að vinna fleiri úrræðum fyrir börn með vímuefnavanda og verið að skoða hvernig borgin getur best hjálpa börnum með sértæka erfiðleika eða fjölþættan vanda. Við ætlum að efla stuðnings- og ráðgjafarþjónustu við fötluð börn og fjölskyldur þeirra, þar á meðal fjölga stuðningsfjölskyldum og hækkuðum í því skyni greiðslur til stuðningsforeldra 10% og vonast til þess að það muni hafa jákvæð áhrif og fleiri gefa sig fram sem eru tilbúin til þess að vera stuðningsforeldrar. Við ætlum einnig að auka frístundastarf fatlaðra barna í framhaldsskólum eins og fram kemur í breytingatillögu meirihlutans. Er að ræða úrræði sem að ríkið á að fjármagna en við ákveðum að taka þetta inn þar sem að þörfin afar brýn. Öll fötluð börn eiga
að geta tekið þátt í frístundastarfi. Í nýrri rannsókn Félagsvísindastofnunar Háskóla Íslands svöruðu 41% foreldra fatlaðra reykvískra barna að þeim fyndist þjónustan hafa versnað eftir hún var flutt til borgarinnar árið 2011 og velferðarráð samþykkti í framhaldi af þessari rannsókn að fela Félagsvísindastofnun að gera rannsókn meðal foreldra fatlaðra barna þar sem að greint væri frekar hvaða sem að þeir eru óánægðir með. Þannig að við getum mætt þörfum þeirra betur og það sannarlega vilji velferðarráðs og velferðarsviðs. Fjárhagsaðstoð. Mikil aukning hefur orðið á umfangi fjárhagsaðstoðar undanfarin ár og áfram mun þurfa að bjóða fjölmörgum íbúum Reykjavíkur aðstoð í formi fjárhagsaðstoðar, ráðgjafar eða annar úrræði. 1500 til 1600 manns fá fjárhagsaðstoð í Reykjavík í dag og þar stór hluti atvinnulaus ungmenni. Við ætlum að fylgja eftir og meta árangur að samþykkti aðgerðaráætlun fjárhagsaðstoð og við viljum skoða frekari leiðir til valdeflingar þeirra einstaklingar sem leita fjárhagsaðstoðar hjá Reykjavíkurborg og efla enn frekar einstaklingsbundna ráðgjöf með áherslu á styrkingu og þjálfun á grundvelli styrkleika hvers og eins og eiginmati á starfsgetu. Og við viljum bjóða öllum sem eru vinnufæri tímabundin störf til að skapa sér tækifæri með aukinni færni og hæfni á vinnumarkaði, en líka til þess að auka lífsgæði sín með reglulegri virkni. Þarna viljum við líka efla notendasamráð við þannan hóp og það þarf að skoða og rannsaka hópinn betur svo við getum brugðist við með viðeigandi aðstoð og úrræðum til þess að efla virkni. Við munum auðvitað halda áfram öflugu samstarfi við aðra þjónustuaðila til aðstoða þá sem eru atvinnulausir og einnig vegna þeirra sem eru sjúkraskrifaðir, sem annar hópur þeirra sem að fá fjárhagsaðstoð og þar má nefna VIRK og Tryggingastofnun, Heilsugæsluna, SÁÁ og fleiri. Við ætlum einnig að beita þarna kynjaðri fjárhagsáætlanagerð, sérstaklega í þessu samhengi, skoða hvernig fjárhagsaðstoð kemur út hjá báðum kynjunum. Til lengri tíma litið þá þykir rétt að velferðarsvið hafi frumkvæði því að hefja samtal við aðrar stofnanir samfélagsins sem greiða út bætur til fólks möguleika til fjárhagsaðstoð, möguleika á því að fjárhagsaðstoð, bætur almannatrygginga, atvinnuleysisbætur verði greiddar út í einni stofnun. Það þó ekki eitthvað sem við höfum sett í forgang á næsta ári. En með slíku fyrirkomið væri vissulega hægt að bæta þjónustu við notendur og efla eftirlit með bótagreiðslum. Það hefur verið komin á það að það mikilvægt að allir geti komið þaki yfir höfuðið í Reykjavík og það ekki síst mikilvægt fyrir þá sem að hafa lágar tekjur því það jú erfiðara fyrir þá. Vandinn á húsnæðismarkaði mikill og nú eru 1200 manns að bíða eftir félagslegu húsnæði hjá félagsbústöðum og því ný samþykkt borgarráðs sem fjölgun félagslegri íbúðum 500 á næstu árum afar mikilvæg. Þar þarf ríkið að koma inn eins og fyrirætlanir eru miðað við yfirlýsingar ráðherra húsnæðismála. Velferðarsvið úthlutar í það bil 2500 íbúðir og herbergi eins og staðan í dag, en áætlað að fjöldi almennra félagslegra íbúða í eigu félagsbústaða verði 1815 í lok árs og þeim fjölgi 28% til ársloka 2019. Þannig að við erum að tala mjög mikla aukningu þarna og vonandi verður af þessu öllu saman. Velferðarráð mun áfram vinna með stýrihópi borgarráðs innleiðingu húsnæðisstefnu og uppbyggingu húsnæðis í Reykjavík sem mætir þörfum fólk sem þarf félagslegan stuðning til að tryggja sér húsnæði. Við höfum talað að endurskoða reglur félagslegt leiguhúsnæði og sérstakar húsaleigubætur, meðal annars með það að markmiði að aðskilja þessar reglur. Og við viljum einnig að einungis þeir sem hafi möguleika á úthlutun félagslegrar íbúðar séu á biðlista eftir félagslegri íbúð. Þessi vandi verður hins vegar ekki leystur einungis af borginni, eins og ég sagði áðan. Ríkið verður að axla sína ábyrgð á vandanum og stórauka stuðningu við fólk á leigumarkaði í félagslegum vanda, að mínu mati. Við ætlum að halda áfram að þróa þjónustu við fatlað fólk
í takt við framtíðarsýn Reykjavíkurborgar þar sem að samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks áfram leiðarljós. Í honum felst sjálfstætt líf á eigin forsendum þar sem íbúar hafa jöfn tækifæri til virkra þátttöku í samfélaginu. Fylgja þarf eftir samþykktri framkvæmdaáætlun og aðgerðaáætlun þjónustu við fatlað fólk og við munum gera það á næsta ári. Við ætlum að hafa víðtækt samráð við notendur þjónustunnar, hagsmunasamtök, starfsfólk og fræðasamfélagið frekari þróun. Á árinu 2015 verður lögð áhersla á að vinna að endurmati á yfirfærslu þjónustunnar með Sambandi íslenskra sveitarfélaga og ríkisvaldinu til að tryggja aukið fé í þjónustu Reykjavíkurborgar við fatlaða. En það nauðsynlegt til þess að við getum veitt þá þjónustu sem við viljum veita. Við viljum hafa það þannig að þeir sem þurfa aðstoð í daglegu lífi hafi val það hverjir aðstoða þá og hvort þeir stýri þjónustunni sjálfir. Það ekki þannig í dag, en við ætlum að þróa notendastýrða persónulega aðstoð út frá þeir niðurstöðunum á tilraunaverkefninu sem vonandi lýkur á næsta ári. Það þarf líka að skoða reglur og verklag vegna beingreiðslusamninga og endurskoða skammtímavistanir, þannig að þær nýtist þeim sem í mestri þörf fyrir þær. Við ætlum að samþætta heimaþjónustu og stuðningsþjónustu sem veitt inn á heimilum fatlaðra og það vilji til þess að stíga skref í það átt að við getum veitt sólarhringsþjónustu til þeirra sem þurfa þá þjónustu. Við ætlum að skilgreina með skýrari hætti þá grunnþjónustu sem veitt inn í búsetukjarna fatlaðs fólks og því það þarf að auka fjölbreytileika stuðningsúrræða og fjölga möguleikum fatlaðra til þess að kjósa sér búsetuform og tryggja hagsmuni þeirra við uppbyggingu á félagslegu leiguhúsnæði og leiguhúsnæði almennt í borginni. Áramótin tekur síðan gildi ný verklagsregla ferðaþjónustu fatlaðra sem við vonumst ennþá til þess að verði mikil þjónustubót. Þó að einhverja prufukeyslur á einhverju tölvukerfi hafi ekki gengið eins og við vonumst til. Við munum að sjálfsögðu vinna áfram samkvæmt samþykktri stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum eldri borgara og nýsamþykktri aðgerðaáætlun þau mál. Þar lögð áhersla á forvarnir, virkni, sjálfræði og val búsetu og þjónustu heim. Þessi hópur aldraðra ört stækkandi þjóðfélagshópur og fólk býr lengur heima en áður og það eykur þyngd í þjónustu á velferðarsviði, auk þess sem þeir sem mögulega hægt að útskrifa af sjúkrahúsi eru útskrifaðir fyrr en áður. Samþætting þjónustu hefur þarna reynst vel og við ætlum að halda áfram á þeirri braut á næsta ári með frekari samþættingum. Það mikilvægt að leggja áherslu á uppbyggingu hjúkrunarrýma í Reykjavík fyrir þá sem ekki geta lengur búið heima eða eru fastir á sjúkrahúsi eins og borgarstjóri kom inn á í sinni tölu hérna áðan og það verður bara gert þá í samvinnu við velferðarráðuneytið. Það þarf sérstaklega að skoða stöðu eldri innflytjenda sem hafa lítil réttindi í almannatryggingum og þeirra sem eru félagslega einangraðir. Við viljum líka finna viðunandi búsetuúrræði og þjónustu fyrir eldra utangarðsfólk. Stefnan að öldungaráð verði sett á fót á komandi ári og þá hefur velferðarráð hugsað sér að leita eftir samstarfi við það ráð málefni aldraðra. Já, og svo ekki bara rætt mat og máltíðir í skólum. Velferðarsvið hefur sett af stað vinnuhóp til að marka þjónustustefnu fyrir heimsendan mat meðal annars til eldra fólks. Því það það líka að uppfylla ráðleggingar landlæknis og tryggja hollustu og heilbrigði. Velferðarráð vill koma í veg fyrir mismunandi þjónustustig í heimaþjónustu á milli hverfa borgarinnar, meðal annars með heildarendurskoðun á reglum og matstæki í félagslegri heimaþjónustu og það hefur verið samþykkt að halda sérst áfram að sameina þarna heimaþjónustu og heimahjúkrun í hverfum borgarinnar. Og það markmiðið að veita heildstæðari þjónustu, það ekki markmiðið að spara endilega. Með breytingunum komið til móts við þá kröfu samfélags að fólk geti sérst búið lengur heima. Þrátt fyrir færniskerðingu, fjölþætt heilbrigðisvandamál og svo fæst líka betri yfirsýn yfir þarfir hvers og eins einstaklings heldur en
ef að þessu sinnt af mörgum mismunandi einstaklingum. Þannig að frekari samninga þarna eru fyrirhugaðar í byrjun árs 2015. Það verið að kortleggja velferðartækni úrræði sem gæti nýst eldra fólki á heimilum sínum og vonandi aukið lífsgæði og öryggi. Velferðarsvið tekur þátt í 3 verkefnum sem varða velferðartækni. Það má nefna velferðarverðlauna samkeppni tæknilausnir í velferðarþjónustu hjá höfuðborgum Norðurlanda í samstarfi við Nordic Innovation og Rannís. Fulltrúi velferðarráðs og velferðarsviðs tekur þátt í samstarfi á vettvangi norrænu ráðherranefndarinnar sem hefur það markmið að vinna að því að sveitarfélög hafi yfirsýn yfir það hvernig unnið að því að skapa velferðartækni, velja velferðartækni og hvernig henni komið í notkun hjá sveitarfélögum. Og velferðarsvið tekur einnig þátt í dönsku tæknilausnaverkefni þar sem að velferðarsvið vinnur í samvinnu við Nýsköpunarmiðstöð. Velferðarráð mun fylgja eftir þessum verkefnum og ég sammála mjög mörgu sem kemur fram í grein sem að borgarfulltrúi Áslaug Friðsdóttir skrifaði þetta mál. Þetta mikilvægt að við skoðum alla möguleika sem opnast með notkun á velferðartækni án þess að ég kannski vilji taka undir það að þetta valdi kostnaðaraukningu á velferðarsviði eins og skilja má á breytingatillögu efni sem að liggur hér fyrir. Að öðru, þá erum við velferðarsvið eðlilega stolt af nýja gistiskýlinu fyrir heimilislausa karla og munum áfram vinna á þjónustu fyrir heimilislausa og utangarðsfólk leið og við viljum auðvitað byggja samfélag þar sem fólk verður ekki heimilislaust eða utangarðs. Velferðarráð ætlar að efla sérhæfða þjónustu við innflytjendur og auðvelda aðgengi innflytjenda að þjónustu sviðsins meðal annars með bættri upplýsingagjöf og þar hefur við talað að vinna í samvinnu við mannréttindaskrifstofu og fjölmenningarráð. Ég vil svo fá að nefna það að ég sérstaklega ánægð með að Reykjavíkurborg ætlar á komandi ári að verða friðsælli borg og auka öryggi borgarbúa. Og nú stendur yfir 16. átak gegn kynbundnu ofbeldi og því að var mikilvægt og viðeigandi að við samþykkjum hér á eftir fjárveitingu til verkefni sem á að vinna gegn heimilisofbeldi. Ég vonast til þess að við gerum það og ég geti talað mjög lengi þetta en ég vísa bara í ræðu borgarfulltrúa Sóleyjar Tómasdóttur þessi efni. Mér langar líka að fá að nefna lýðheilsumálin. Áhersla borgarinnar á lýðheilsu afskaplega mikils virði og með samningi landlæknisembættis og Reykjavíkurborgar í fyrra það var stigið stórt heilsueflingarskref fyrir borgarbúa og mér finnst mikilvægt að við hér á þessum vettvangi ræðum borgin út frá því hvernig hún eflir sem best heilsu borgarbúa. Þar berum við nefnilega í borgarstjórn mikla ábyrgð og á næsta ári munu leikskólar, grunnskólar og félagsmiðstöðvar taka aukinn þátt í verkefninu eins og borgarstjóri kom inn á og það verður mjög gaman að sjá hvaða áhrif það mun hafa. Að lokum þá ætla ég að segja örfa orð heilbrigðisnefnd. En í lýðheilsusambandi þá heilbrigðiseftirlit svolítið eins og barnaverndin sem ég var að tala áðan. Það mikið eftirlit en það svolítið svona hulið. Og við höfum velt okkur fyrir okkur í heilbrigðisnefnd hvort að við ættum að kynna borgarbúum betur hvaða starf fer þar fram. Þannig að þeir viti að þeir geti treysti að hafa aðgengi að heilnæmu og öruggu umhverfi. En sérstöku verkefni á komandi ári eru náttúrulega tengt í sérstaka ástandi sem nú uppi, eldgos í Holuhrauni og við munum áfram þróa viðbragðsáætlanir tengdar því. Og við ætlum að taka þátt í landsrannsókn á Súsí. Það verður eitthvað sem verður á næsta ári örugglega í fréttunum. Og við ætlum að leggja sérstaka áherslu á þrif og hollustuhætti í skólahúsnæði og leitast við að fá yfirsýn yfir það magn og meðferð á lífrænum úrgangi og nýta niðurstöður í tillögum að vinnu við nýtingu á lífrænum úrgangi í samstarfi við skólafrístundasvið. Nú síðan verður áfram unnið að því að kortleggja hávaða í umhverfi barna en á árinu ráðgert að mæla hávaða í tölvurum hlutaleik og grunnskóla í borginni.
og það verkefni tengist einmitt heilsueflingaverkefninu sem ég var að tala um áðan. En í ár var sem sagt mældur hávaði í stórum hluta, leik- og grunnskóla líka. Það er sem sagt margt spennandi framundan á þessu ári og heilmikið af verkefnum sem þarft að ráðast í. Ég ætla að gera svo aðrir og þakka starfsfólki velferðarsviðs og heilbrigðiseftirlits sérstaklega og þeim sem eru í velferðarráði og heilbrigðisnefnd fyrir gott samstarf og auðvitað bara borgarfulltrúum og öðrum starfsmönnum borgarinnar sem er gaman að fá að kynnast hér á þessum vettvangi og bara óska ykkur til hamingju með þessa fjárhagsáætlun sem ég trúi að verði til góðs fyrir Reykjavík. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Reykjavíkurborg er með allra skuldsettasta sveitarfélaginu á Íslandi. Þrátt fyrir rekstrarbata og samstæðu að þá veldur aðalsjóður mér eins og fleirum áhyggjum. Tekjur borgarinnar eru að aukast og rekstrargjöld hækka og hefðbundnir tekjustofnar duga ekki fyrir rekstri borgarinnar. Það er gert ráð fyrir 5 milljarða króna tapi á aðalsjóði og það er eignarsjóður sem á að greiða upp það tap. Eignarsjóður nær ekki að sinna verkefni sínum að viðhalda eignum borgarinnar og niðurstaðan verður vanrækt viðhald af eignum borgarinnar. Það liggur fyrir í 9 mánaða uppgjörinu að A-hlutinn átti að skila 200 milljóna hagnaði en er 380 milljónir í tapi eða halla. Þannig að þetta er eitthvað sem að verður að skoða. Útsvar er í hámarki hérna og það þarf að leysa þennan vanda því hann virðist aukast með ári hverju. Ég hef sömu áhyggjur og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson varðandi uppbyggingaráætlanir, það er að segja í framtíðinni. Ég hef ekki svo miklar áhyggjur nú þegar enda liggur ljóst fyrir að það hefur vantað að byggja, það hefur verið skortur á byggingu húsnæðis í Reykjavík síðustu árin eða í kjölfar hrunsins. Hins vegar held ég að við verðum að átta okkur á því að fyrir hrunið að þá var lítið skoðað hvers konar húsnæði við værum að byggja og hvort okkur vantaði akkurat svona húsnæði sem við vorum að byggja. Og miðað við kynningu borgarstjóra hér daginn að þá liggur ljóst fyrir að það verður byrjað að byggja 7.000 íbúðir fram til ársins 2017 en miðað við aðalskipulagið að þá gerir það ráð fyrir að það verður byrjað að byggja 14.500 íbúðir fram til ársins 2030. En við ætlum að klára þessa uppbyggingu núna eða hefja uppbygginguna núna næstur 3 árum og það er spurning hvort að forsendurnar sem við gefum okkur í aðalskipulaginu séu rangar miðað við íbúaþörfina og íbúafjöldan. Ég held að þetta séu atriði sem við verðum að vera vel vakandi þó svo ég hafi enga trú að þetta sé að koma okkur í koll núna. En við þurfum að skoða þetta og eins og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson benti á við þurfum að vera í viðræðum við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu þannig að við séum ekki aftur að stefna í það sama og það gerðist hér fyrir hrun. Það er mikilvægt að leysa vandann í húsnæðismálum í Reykjavík. Það er mikill uppsafnaður vandi vegna aðgerðaleysis í húsnæðismálum síðustu árin. Það liggur ljóst fyrir að fyrri ríkisstjórn gerði ekkert og það liggur líka ljóst fyrir að fyrri meirihluti í borginni gerði ekki neitt.
Við í Framsókn og flugvallavinum, við fögnum því að meirihlutinn í Reykjavík sé loksins tilbúinn til þess að fara að vinna í samræmi við húsnæðisstefnuna sem var samþykkt árinu 2011 og meðal annars að stuðla að fjölgun leiguíbúða og búseturéttaríbúða. Við teljum að það þurfa að vera á markaðnum séreignaríbúðir, búseturéttaríbúðir og leiguíbúðir. Það verður að vera öll flóran. Við vitum það að frá hruni að þá hefur viðhorf og fjárhagur fólks breyst, þannig að við verðum að geta mætt þessari þörf, hvort sem að fólk að kaupa eða leigja eða að fara í búseturéttaríbúðir. Hins vegar liggur alveg ljóst fyrir að skýrslan sem húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar byggir á frá árinu 2011 og hún byggir ekki alveg á réttum forsendum miðað við hvernig hlutirnir eru í dag. Það að segja, hún byggir aðalega á því að það eigi að fjölga leiguhúsnæði og það sé í raun ekki jafn mikið þörf fyrir íbúðum á vegum félagsbústaða, enda hefur leiguíbúðum á vegum félagsbústaða fækkað síðustu árin eins og við öll þekkjum, af því að almenni markaðurinn átti að sjá þetta. Við vitum það að framboð að leiguhúsnæði var töluvert í borginni fram til ársins 2011 og leiga var ekkert svo há, en það gerðist strax á árinu 2011 að framboði minnkaði töluvert, meðal annars vegna túristaleigunar og leigan hækkaði verulega. Þannig að það er lítið framboð á leiguhúsnæði í dag og leigan er há hjá ansi mörgum og við þessu þarf að bregðast. Tillagan fjölgun félagslegra leiguíbúða um 500 næstu 5 árin byggist á þarfagreiningu velferðarsviðs en samkvæmt henni er gert ráð fyrir óbreyttu ástandi næstu 5 árin. Það er hálf einkennilegt miðað við það að í dag eru 850 manns á biðlista og þar af 550 manns í brýnni þörf að hún sé óbreytt þessi þörf og hún sé minni heldur hún er í rauninni í dag. Og þá byggist tillagan einnig á skýrslu verkefnastjórnar framtíðarskipan húsnæðismála. Það liggur alveg ljóst fyrir að þetta hefur ekki verið samþykkt. Þetta eru tillögur og það er ótækt að Reykjavíkurborg ætli enn eina ferðina að fara að byggja tillögur sínar á einhverju sem að aðrir eiga að sjá að gangi upp. Húsnæðisstefna frá 2011, henni hefur ekki verið sinnt og það er komið árið 2014 og uppbyggingin næstu 5 árin byggist á því að ríkisstjórnin fari í ákveðnar aðgerðir sem liggur ekki fyrir að hafa verið samþykktar. Það er ekki lagaheimild, þetta eru tillögur og Reykjavíkurborg verður að haga vinnubrögðum sínum á þann hátt sem bara rökrétt er. Og ég vona það innilega frá dýpstu hjartarótum að ríkisstjórnin sé tilbúin til þess að leysa þennan vanda sem að Reykjavíkurborg er í. Að ríkið sé tilbúið til þess að leggja fram þessa 2,7 milljarða sem að Reykjavíkurborg gerir ráð fyrir að ríkið ætli að leggja fram í 500 íbúðum á vegum félagsbústaða. Og ef við skoðum þetta, að þá eru eftir hinar 2000 íbúðirnar og þær verða öllum líkindum líka fyrir tekjulágt fólk og væntanlega á það líka að vera eitthvað sem ríkið á að leysa. Þannig eflaust byggja tillögurnar á uppbyggingu á þessum 2500 íbúðum, þar að segja líka þá með félagsbústaðaíbúðunum 500, á því að það komi 20% stofnfjárframlag frá ríkinu eða samtals 13,5 milljarður á næstu 5 árum. Við getum auðvitað ekki verið að fabúlera svona hlutir þegar þetta liggur ekki fyrir. Það er verið núna að gera og samþykkja fjárlögin og ég veit ekki til þess að þetta sé í þeim fjárlögum sem að borgarstjóri er að leggja hér fram og hefur verið samþykkt í borgarráði. Hingað til hafa verið niðurgreiddir vextir á þessum lánum og síðustu árin hefur niðurgreiðslan verið á bilinu 110 til 130 milljónir á ári. Sem að ríkið hefur verið tilbúið til þess að leggja í þessa niðurgreiðslu. Það getur vel verið að ríkið sé tilbúið til þess að leggja 4 sinnum þá fjárhæð á næsta ári
í kaup á 100 íbúðum á vegum félagsbústaða, en við vitum ekkert það. Af því það ekki búið að leggja þessar tillögur fram í ríkisstjórn. Þetta eru hugmyndir, þetta er hugmyndavinna sem ekki komin lengra. En vonandi verður hún að veruleika, en við vitum það bara ekki. Og þar af leiðandi óábyrgt að við ætlum að samþykkja eitthvað sem verður kannski í framtíðinni. Og við vitum það öll að Reykjavíkurborg vanrækti að fjölga félagslegum leiguíbúðum á síðasta kjörtímabili og ætlar að bæta það upp árinu 2015 til 2017. Það eru 850 manns á biðlista og þar af eru 550 manns í brýnni þörf. Og við vitum að þessi þörf hefur skapast vegna vanrækslunar á því að fjölga félagslegum leiguíbúðum síðustu ári. Það er stefnt að því að félagsbústaðir eigi í lok ársins 1815 félagslega leiguíbúðir. Félagsbústaðir áttu á árinu 2009 1842 félagslega leiguíbúðir. Áttu fleiri félagslega leiguíbúðir heldur en þeir eiga í dag. Það var stefna hjá félagsbústöðum hér áður fyrr að kaupa eða byggja 100 íbúðir á ári, en það var horfið frá þessari stefnu á síðasta kjörtímabili. Þetta stóð meira að segja inn á heimasíðu félagsbústaða manni í vor. Ég hef nú reyndar ekki fundið þetta núna nýlega, það er kannski bara vegna þess að ég hef ekki leitað á réttum stöðum. Þannig að félagsbústaðir eiga í dag 27 færri leiguíbúðir heldur en 8 á þessum tíma. Ef að meirihlutinn í borginni hefði fylgt þessari stefnu og keypt 100 íbúðir á ári, þar að segja árinu 2010, 2011, 2012, 2013 og 2014, þá ætti félagsbústaðir í dag 527 fleiri félagslega íbúðir í árslok en félagið átti árinu 2009. En núna erum við að tala fortíðina. Og af hverju ég að tala fortíðina? Vegna þess að tillögur borgarstjóra virðast aðallega byggja á því sem einhver annar á að gera í framtíðinni. Við vitum það öll að það hefur ekkert verið gert í húsnæðismálum, var ekkert gert í húsnæðismálum að hálfu fyrri ríkisstjórnar. Núverandi ríkisstjórn búið að gera ákveðna tillögur og leggja það fram, en þær ekki orðnar að raunveruleika. Og við verðum að miða við hvernig hlutirnir eru í dag. Hvað gerist ef að ríkisstjórnin ákveður að láta þessar tillögur sem að verkefnastjórnin gerði, það eru fullt af tillögum sem komaði fram, verði ekki veruleika, eða þá að ef það verið farið í þessi stofnfjárframlög eða stofnstyrki, að það sé bara x upphæð á ári, sem samsvarar til dæmis niðurgreiðslu á vöxtunum í dag. Segjum til dæmis að það sé bara það sem samsvarar 200 milljónum á ári fyrir all landið. Við vitum ekkert, vegna þess að þetta liggur ekki ljóst fyrir. Þannig við verðum að vita hvað við ætlum að gera og það ekki hægt að byggja á því hvað einhverjir aðrir ætla að gera. Pabbi á að borga. Það ekki þannig. Það hvílir skylda samkvæmt lögum um félagsþjónustu sveitarfélaga á sveitarfélögum eins og Reykjavíkurborg að uppfylla þessar skyldur sínar í húsnæðismálum gagnvart því fólki sem vegna félagslegra aðstæðna ekki færir að sjá sig sjálfur fyrir húsnæði. Og við verðum að taka þessa skyldu alvarlega. Og ef við skoðum aðeins hvernig þessar 500 leiguíbúðir eiga að vera fjármagnaðar, að þá kemur fram í þessum gögnum sem hafa verið lögð fram að fjárfesting félagsbústaða muni nema 13,5 milljörðum króna. Og það gert ráð fyrir því að Reykjavíkurborg leggi fram 10% eigið fé en ríkið 20% eigið fé í samræmi við hugmyndir um framtíðarskipan húsnæðismála. Þetta eru hugmyndir. Þetta ekki orðið að veruleika. Og síðan eigi fjárfestingin að verða fjármögnuð með 70% lántöku miðað við 3,8% verðtryggða vexti.
það eigi að vera keyptar eða byggðar 550 íbúðir og á móti verða seldar 50 lítil veðsettar íbúðir. Þannig í rauninni að þessi 10% sem að Reykjavíkurborg ætlar að leggja sem eigið fé í þetta kemur meira og minna frá þessum íbúðum sem á að selja, ekki satt? Og það muni vera óskað eftir viðræðum við félags- og húsnæðismálaráðherra aðkomu ríkisins og gerst ráð fyrir að ríkið komi annaðhvort með stofnstyrki eða niðurgreidda vexti. Það verið að leggja fram, það verið að fara að samþykkja fjárlögin fyrir næsta ár. Hvenær á að ræða við á næsta ári? Þannig að þetta verði kannski veruleika árið 2016. Ég held að það liggi alveg ljóst fyrir að þetta mun ekki nást. Og ég get alveg ítrekað það að ég vildi óska þess að það hérna verið lagðar fram tillögur til þess að það væri hægt að fjölga félagslegum leiguíbúðum. Það verður að fjölga félagslegum leiguíbúðum og við vitum það öll og ég held að sé engin ágreiningur það. En við verðum að gera það á réttan hátt með raunhæfum tillögum. Við getum ekki bara sagt pabbi ætlar að borga. Það ykkur annar sem ætlar að borga þetta. Og nota síðan að það sé Reykjavíkurborg stendur við sitt en það ríkið sem ekki að standa við sitt. Að áhættuþátturinn í þessum kaupum sé hvort að ráðherra og ríkisstjórn standi við yfirlýsingar sína á sviði húsnæðismála. Og það sé ekki vandamál borgarinnar ef ekkert að marka ráðherra eða ríkisstjórn. Það ekki búið að útfæra þessar hugmyndir. Þetta eru hugmyndir. Það óábyrgt af okkur að halda að einhver annar ætla að leysa hlutina á svona stuttum tíma. Og það ríkið sé tilbúið að leggja, ef að stofnframlögin verða veruleika, að ríkið sé tilbúið til að leggja 2,7 milljarða í þessar íbúðir félagsbústaða á næstu 5 árum og jafnvel þá líka í hinar 2000 íbúðirnar, þannig að þetta sé 13,5 milljarður sem ríkið ætlar að leggja fram á næstu 5 árum. Við vitum ekkert þetta. Þannig ég tek undir með borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni, þetta svolítið í þoku og það ekki bara þetta sem í þoku, það líka Reykjavíkurhúsin sem í þoku. Að það virðist einhvern veginn sem að það sé byrjað alltaf á öfugum enda í húsnæðismálum. Það liggur ekkert fyrir útfærsla á kostnaði vegna umræddra Reykjavíkurhúsa. Hvort að það Reykjavíkurborg sem byggir þau eða hvort þau verði gegn opinbera einkaframkvæmd, hvernig eignarhaldi verður háttað og úthlutun íbúða, hvort íbúðirnar séu eingöngu ætlað fólkinu að tekju eignamarka eða ekki, hve hátt hlutfall eigi annars að vera milli búseturétta íbúðar, leiguíbúða og svo framvegis, hversi verðbyggingarréttarins, hvernig skuli það reikna, hvernig úthlutunarskilmálarnir og svo framvegis. Þetta allt atriði sem eðlilegt að byrja á. Af hverju byrjum við ekki að byrjunni? Það ekki hægt að byrja, það ekki bara hægt að hoppa yfir núna 3 árum seinna eftir að húsnæðisstefnan var samþykkt að núna á að dundra út einhverjum viljayfirlýsingum og hinir og þessir að gera hitt án þess að byrja byrjunni. Við þurfum að vanda vinnubrögðin. Við getum ekki látið fólk búa á götunni. Við verðum að finna lausnir. Það okkar skylda sem sveitarfélag, sem höfuðborg landsins að sinna þessari grunnskyldu að fólk hafi heimili. Ég ætla að vona það að borgarstjóri sé með einhverja tillögu sem byggist á því að það sé ekki einhver annar sem á að redda þessu. Því það ekkert víst að ríkið geti reddað þessu 1, 2 og 3. Vonandi getur ríkið reddað þessu, en við vitum það ekki. En við getum ekki sagt við ætlum að tala við einhvern annan og hann kannski segir eitthvað og ef hann gerir þetta ekki að þá þetta honum að kenna, ekki okkur að kenna. Það ekki, við getum ekki alltaf kennt einhverjum öðrum Við megum það ekki.
En ég ætla að vona að þessi fjárhagsáætlun komi okkur til góða. Það er ýmislegt í henni sem er mjög gott. Annað sem á bara eftir að koma í ljós hvað verður. Þannig, en ég held að ef við ætlum að búa til betri borg, þá verðum við verðum að vinna saman. Við verðum að finna út hvernig við ætlum að gera hlutina. Ekki hvernig einhver annar ætlar að bjarga hlutunum fyrir okkur. Takk. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu og þá er borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa ræðu, en leið þá minnist ég þess bara ekki í seinni tíð að hafa heyrt lengri ræðu sem er jafn uppfull af efasemdum stefnu Framsóknarflokksins og efndir Framsóknarflokksins en nákvæmlega þá ræðu sem að borgarfulltrúinn hélt nú í umræðum fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Það er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum að hún þar að taka undir ákveðnar efasemdir sem komu fram hjá borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni að ríkið og ríkisstjórnin og sérstaklega ráðherra félags- og húsnæðismála meinti nokkurn skapaðan hlut með stefnu sinni í húsnæðismálum og það væri þess vegna óvarlegt af Reykjavíkurborg að miða við það að þessi stefna yrði efnd. Og til þess að taka völd tvímæli efasemdir sínar að þá held ég að við talið það að allavega 5 eða 6 sinnum í ræðunni að þá var það dregið í efa að nokkuð væri að marka þá vinnu sem að fram hefur farið í félags- og húsnæðismálaráðuneytinu í húsnæðismál, né yfirlýsingar eða fyrirheit aðgerðir í húsnæðismálum sem að gefnar hefðu verið. Það er allavega ljóst að innan Framsóknarflokksins, í innsta kjarna Framsóknarflokksins, eru greinilega mjög miklar efasemdir að ríkisstjórnin eða félags- og húsnæðismálaráðherra ætli að standa við fyrirheit í húsnæðismálum. Og það kemur þess vegna bara í minn hlut að í raun leggjast í eða stíga fram til varnar félags- og húsnæðismálaráðherra og rifja upp ágæta grein sem að ráðherrann skrifaði þetta mál fyrir bara mánuði síðan. Í Fréttablaðinu 22. október síðastliðinn skrifar Eygló Harðardóttir, félags- og húsnæðismálaráðherra Framsóknarflokksins, með leyfi forseta: Enn fjölgar sveitarfélögum sem telja skort á leiguhúsnæði. Á höfuðborgarsvæðinu telur aðeins Garðabær að framboð leiguíbúða í sveitarfélöginu sé nóg. Samtímis 1800 manns á biðlista hjá 7 stærstu sveitarfélögunum, þorrinn á höfuðborgarsvæðinu. Stuttu eftir að ég tók við ráðherraembætti minnti ég á júlísamkomulag aðila vinnumarkaðarins frá 1965 stórátak til að leysa brýnan húsnæðisskort. Samkomulagið var liður í lausn erfiðra vinnudeilu og var samið byggingu 1250 íbúða fyrir lágtekjufólk í Reykjavík. Benti á að í aðdraganda erfiðra kjarasamninga gætu samningar af þessum toga reynst skynsamlegir. Og síðar í sömu grein, með leyfi forseta: Í tillögum framtíðarskipan húsnæðismála eru gerðar ýmsar tillögur til að liðka fyrir starfsemi húsnæðisfélaga sem byggja eða kaupa íbúðir til langtímaleigu til að lækka kostnað og auka hagkvæmni, meðal annars að vaxtaniðurgreiðslum verði breytt í stofnstyrki og með skattaívilnunum fyrir félögin. Unnið er að 4 frumvörpum í velferðarráðuneytinu fyrir yfirstandandi þing sem öll styðja við þessar hugmyndir nýtt júlísamkomulag. Tilvitnun lýkur. Með þessi nýlegu greinaskrif í huga og auðvitað allar yfirlýsingar ráðherrans seint og snemma
ítrekaða hvatningu til sveitarfélagana að ganga til þessa verkefnis, að þá hlýtur maður að undrast ræðu borgarfulltrúa sama flokks. Því að jafn grímulausa árás á trúverðugleika eigin ráðherra hef ég bara varla upplifað, því að það var ekki hægt að skilja borgarfulltrúana öðruvísi en að þessi 4 boðuðu frumvörp og hugmyndirnar í húsnæðismálum sem náðust breið samstaða í vor væru einhver óljós hugmyndavinna. Einhver óljós hugmyndavinna sem engin leið væri að segja til hvenær myndi skila niðurstöðu. Á meðan ráðherrann sjálfur segir að það sé í undirbúningi 4 frumvörp í velferðarráðuneytinu sem verið lögð fram á yfirstandandi þingi. Meðan ráðherrann sjálfur segir vaxtaniðurgreiðslum verður breytt í stofnstyrki til þess að lækka verð á leigu. Með vísan til hvers? Jú, þar vísar ráðherrann í greininni beinlínis í tillögur framtíðarskipan húsnæðismála sem að tillögurnar sem hér er verið að mæla fyrir í borgarstjórn einmitt vísa líka til. Ef að borgarfulltrúinn, sem vissulega er í sama flokki á ráðherrann, veit fyrir víst að það stendur til að hverfa á bak öllum fyrirheitum í húsnæðismálum og skilja málaflokkinn eftir í sömu óvissu og hann vissulega hefur verið á meðan beðið hefur verið eftir þessum frumvörpum, að þá held ég að sé mjög mikilvægt að borgarfulltrúinn upplýsi það í þessum sal. Ef hann hefur hins vegar ekki hugmynd það og er bara svona að grafa undan trúverðugleika félags- og húsnæðismálaráðherra eftir allar þær skýru yfirlýsingar sem ráðherrann hefur gefið, að þá veit ég ekki alveg til hvers sá leikur er satt að segja gerður. En hvort heldur er að borgarfulltrúinn viti eitthvað sem hann verði að upplýsa að ekki standi til að gera neitt í húsnæðismálum af hálfu viðkomandi ráðherra og ríkisstjórnar, eða þá að hann viti ekki neitt og kjósa að haga málflutningi sínum af svona miklu tillitsleysi við ráðherrann, að þá held ég að sé mjög mikilvægt að fá skýrt úr því skorið hér. Það litla í ræðu borgarfulltrúans sem sneri að borgarstjórn var í raun ákveðin rökflækja sem birtist í því að halda því bæði fram að það væri ekki eftir neina að bíða og það væri brýn þörf og hún er vissulega brýn, en hins vegar að það væri rosalega brýnt að bíða vegna þess að það væri algjörlega óvíst hvenær óljósri hugmyndavinnu í húsnæðismálaráðuneytinu lyki. Og ætla ég vinsamlegast að biðja borgarfulltrúnum að greiða hér aðeins úr. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, borgarfulltrúar, ég get alveg sagt borgarstjóra það að honum er alveg óhætt að slaka á og þurfi ekki að hafa neinar efasemdir það hvort að borgarfulltrúar og ráðherrar Framsóknarflokksins séu á sömu línu. Þetta snýst nefnilega ekki efndir Framsóknarflokksins. Þetta snýst efndir borgarstjóra sem er búinn að vanrækja það síðustu 4-5 árin til þess að geta núna í kosningunum síðast hent fram kosningaloforði sem aðrir eiga að borga án þess að það sé búið að semja það. Þú þarft ekki að hafa áhyggjur af stefnu ríkisstjórnarinnar eða Framsóknarflokksins. Þú þarft að hafa áhyggjur af eigin vinnubrögðum það að það er ekki búið að útbúa þessi frumvörp, það er ekki búið að samþykkja það í fjárlögum sem þú ert búin að lofa hér og þú getur ekki hent því yfir á okkur aðra. Þú byrjar ekki á öfugum enda og kennir síðan einhverjum öðrum. Það er rétt að það hafi komið fram hugmyndir vaxtaniðurgreiðslu verið breytt í stofnstyrki. En eins og ég sagði áðan, í dag vaxtaniðurgreiðslan hefur verið síðustu árin og ekki gleyma því
að það var Samfylkingin þinn flokkur sem sá húsnæðismálin frá árinu 2007 til 2013 og gerði ekki neitt og byggði þann vanda sem í dag. Ásamt þér í meirihluta í borgarstjórn síðustu árin, sem aðrir eiga nú að koma að sópa upp. Það liggja ekki fyrir neina fjárheimildir, en eins og ég sagði áðan, ég vona að það verði að ríkið sé tilbúið til þess að leggja 2,7 milljarða í þetta verkefni félagsbústaða næstu 5 árin. En það liggur ekki fyrir. Og ég skil ekkert í þér, borgarstjóri, að hafa ekki rætt við ráðherra fyrr. Þá hefur borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við það að veita andsvar. Forseti vill minna borgarfulltrúa á að nota titil borgarfulltrúi eða borgarstjóri þegar ávarpar til borgarfulltrúa eða borgarstjóra. Þá svarar andsvari hv. borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef áður upplýst í þessum sal að ég hef átt ágæta fundi með félags- og húsnæðismálaráðherra, raunar ekki eftir að þessi tillaga lá formlega fyrir og erindi beiðni formlega viðræði var sent, heldur fyrir það. Þar kynnti ég áætlanir Reykjavíkurborgar að fjölga leigu- og búseturéttaríbúðum 2500 til 3000 og ég gat ekki skilið ráðherrann öðruvísi en að hún hefði áhyggjur af því að þetta væri ekki nóg. Að þetta væri ekki nóg. Og raunar kom á þeim fundi fram hvatning til þess að senda einfaldlega inn erindum þær íbúðir sem við vildum fara að byggja og það hefur núna verið gert. Þannig að þessi viðbrögð komi bara enn og aftur og óvart, að það sé einhver óviss það hvort að ráðherrann og ríkisstjórnin ætli að standa við stóru orðin í húsnæðismálum, það er bara algjörlega nýtt fyrir mér. Og ég gat ekki fundið fullvissu í huga borgarfulltrúans fyrir því að áformin stæði eins og stafur og bók, vegna þess að borgarfulltrúan sveiflaði sig milli þess að uppnefna hugmyndir húsnæðismálaráðherra sem hugmyndavinnu á óljósu stigi sem engin leið var að segja hvenær kláraðist. Og núna þessi áhersla á það að lægi engar fjárheimildir fyrir, það er örugglega alveg rétt. Það er raunar ekki búið að afgreiða fjárlög. Þau eru ekki einu sinni komin í gegnum aðra umræðu. En það verður ekki heyra á ráðherranum þegar ég heiti hana að það ætti að vera vandamál því að viljinn liggur alveg skýr fyrir. Og ég hef ekki skilið það öðruvísi. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að svara andsvari og þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get ekki á mig setið að koma með athugasemd við ræðu borgarstjóra þessi húsnæðismál. Við verðum svolítið átt okkur af því að við stjórnmálamenn að við þurfum auðvitað að svara fyrir það sem við lofum ef við komumst í þá aðstöðu að efna loforðin sem komast til valda. Og sá borgarstjóri sem nú situr gaf mörg loforð hér í kosningabaráttunni fyrir 6 mánuðum og húsnæðismál í Reykjavík og núna svona þegar hann er bara kurteislega rukkaður þessi loforð og mjög málefnalegan hátt þá kemur hann hérna með ótrúlega dylgjur, vísar í ríkið, kemur með ýmsa fyrirvara sem hann hafði aldrei upp í kosningabaráttunni. Þetta er því miður ekki einsdæmi þegar þennan stjórnmálamenn að ræða á síðasta kjörtímabili þá vék hann sér undir ýmsum kosningalofurnum sem hann gaf í kosningunum á þeim tíma, 2010 og nú er sama sagan endurtaka sig í húsnæðismálunum. En bara því miður, þetta er svo mikilvægur málaflokkur og húsnæðismálin í Reykjavík þurfa svo á raunhæfum úrbótum að halda að það er mjög leiðilegt að stjórnmálamenn skuli haga sér svona. Koma með, víkja sér undan, bara málefnalegum spurningum það hvernig þeir ætla að standa við sín loforð, koma sér með fyrirvara, vísa á ríkið, koma hér með dylgjur, svara þessu svona einhvern veginn með glottandi flærð sem hæfir alls ekki alvöru málsins. Og ég bara, maður kannski aðeins að skipta sér í umræðar tveggja borgarfulltrúa sem ekki mínu flokki, það skiptir ekki máli. Umræðan í borgarstjórn hún verður að vera á betra plani en því sem borgarstjóri reif hana niður á.
Ég ætla að vona að þetta sé ekki forsmekkurinn sem koma skal í umræðum hér í kjörtímabilinu þegar við förum að ræða það hvernig Samfylkingin hyggst standa við önnur kosningaloforð sem hún gaf fyrir kosningar. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar, þá svarar borgarstjóri andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er ekki viss að borgarfulltrúinn hafi alveg fylgst með orðaskiptum mínum og borgarfulltrúa Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur vegna þess að við vorum að ræða efasemdir hennar og efasemdir Halldórs Halldórssonar borgarfulltrúa efndir húsnæðis- og félagsmálaráðherra á skýrum yfirlýsingum hvað ríkið og ríkisstjórnin hygðist fyrir í húsnæðismálum. Og þau deila greinilega bæði þungum efasemdum að þau fyrirheit að breyta vaxtaniðurgreiðslum í stofnstyrki eða koma öðru leyti að fjármögnun félagslegra íbúða. Þau deila sem efasemdum að ríkið standi við þau fyrirheit og segja sem svo að þá borgin í vanda. Ef að ríkið stendur ekki við sín fyrirheit, þá borgin í vanda. Umræðan snýst ekkert áhyggjur okkar af því hvort að Reykjavíkurborg sé ekki að fylgja sömu húsnæðisáætlun og við samþykkt hér í borgarstjórn og auðvitað brýn þörf fyrir. Áhyggjur borgarfulltrúanna, sem merkilegt að þeir eru í minnihluta og tilheyra sömu ríkisstjórnarflokkum, snúa því að ríkisstjórnin ætti sér ekki að koma inn í húsnæðismálin eins og gefin hafa verið skýr vilyrði Þá borgarstjóri lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, við höfum ekki sagt að ríkisstjórnin ætli ekki að standa við eitthvað sem hún hefði sagt. Þetta eru tillögur, það margítrekað búið að segja það. Það ekki búið að útfæra þetta og við vitum ekki hvað mikið, ef það verður farið í stofnstyrkina eða stofnfjárframlögi, hvað mikið verður í fjárlögum hvers árs. Það niðurgreiddir vextir hafa verið síðustu ár á milli 110 til 130 milljónir sem hafa farið í það. En hér borgarstjóri að gera ráð fyrir því að núna árinu 2015 fari hálfur milljarður í félagsbústaði án þess að hafa rætt það sérstaklega við ráðherra eða það liggi fyrir að það sé verið að vinna að því í fjárlögum. Og það óábyrgt. Það óábyrgt að segja að einhverjar hugmyndir sem verið að vinna að þær eigi að sjá kostnaðinn sem Reykjavíkurborg ber að sinna. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari hv. borgarstjóri. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn. Ríkið hefur alltaf komið að fjármögnun og uppbyggingu á félagslegu húsnæði. Það ekki nýtt og þess vegna hljótum við að gera ráð fyrir að það haldi áfram. Skárra væri það nú. Þegar við bætist að ráðherra ríkisstjórnar og ríkisstjórnin sjálf hefur gefið mjög skýrar yfirlýsingar hvert bæri að stefna. Ég get alveg tekið undir með borgarfulltrúunum að ég orðinn langeygur og óþolinmóður eftir því að tillögurnar liggi fyrir í frumvarpsformi skýrar. En ég vil þó bera blak af ráðherranum, bara ítreka það. Mér finnst efasemdirnar sem að borgarfulltrúi Framsóknarflokksins sá hug ráðherra vera ósanngjarnt miðað við skýrar nýlegar yfirlýsingar sama ráðherra og sem enginn hefur borið til baka af ríkisstjórnarinnar hálfu. Þannig að mér finnst frekar undarlegt að vera settur í þá stöðu að ítreka að við hljótum að treysta þessum yfirlýsingum þangað til við reynum eitthvað annað og hingað til hefur málflutningur ráðherrans og ríkisstjórnarinnar verið sá að það vanti fleiri íbúðir heldur en við höfum verið að boða, ekki færri. Þannig að varla getur þetta fjöldi þessara íbúða verið orðið vandamáli núna. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir.
Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að fylgja hluta af tillögum okkar sjálfstæðismanna breytingar á fjárhagsáætlun fyrir árið 2015 úr Höfn. Og þetta eru tillögur sem snúast meðal annars að afnema fjárhagslega hvata fjölskyldna til að velja leikskóla fram yfir dagforeldra. Þá koma 7 tillögur sem teljast til velferðarmála, tillögum að taka á þeim slaka sem hefur einkennt fjárhagsaðstoðarmálin á undanförnum árum og að lokum tillaga að gerð verði óháð úttekt á fjárhag og rekstri félagsbústaða. Mér langar svona áður en ég vind mér í tillögurnar að segja að þetta eru tillögur lagðar fram í fyllstu einlægni að við séum til í að ræða þetta. Þetta eru okkar hugmyndir það sem við teljum að geti gert borgina betri, það sem við teljum að geti bætt þjónustuna, það sem við vitum að þetta mun kosta, þarf kostnað til að fara í gegnum breytingar. En við teljum að það muni skila okkur margfalt á næstu ár. Við leggjum þær að sjálfsögðu fram í þeirri trú að þær muni gera það. En líka, bara svo þið vitið það, að þá er þetta einhvers konar manifesto eða svona yfirlýsing okkar að við viljum vera með. Við viljum vera með að bæta það sem hægt að bæta. Og ég ætla að byrja hérna fyrst á tillögur sem snýst að afnema fjárhagslega hvata til að velja leikskóla fram yfir dagforeldra. Og hún merkt J04 í meðfylgjandi gögnum og tillagan svo með leyfi forseta. Dagforeldrar eru mikilvægur hlekkur í þjónustu við barnafjölskyldur en stefna borgarinnar undanfarið kjörtímabil hefur hins vegar verið á þann veg að foreldrum stýrt frá dagforeldrum og inn á leikskólana með gjaldskrám borgarinnar. Þetta gert þrátt fyrir að þjónusta dagforeldra sé mun ódýrari úrræði en að reka leikskóla. Fjárhagslegu hvati því fyrir fjölskyldur yngstu barnanna að velja dýrasta úrræðið. Mjög mikill munur á niðurgreiðslum með hverju barni eftir því hvar þjónustan sótt. Með hverju barni og ungbarnaleikskóla eru greiddar 110.000 krónur, 140.000 til 140.000 og fer eftir aldri barnsins. Með hverjum barni á almennu leikskóla greitt 165.000. En hins vegar greiðsla með hverju barni sem dvelur hjá dagforeldri aðeins 46.000 krónur. Lagt til að greiðslur vegna barna á dagforeldrum verði hækkaðar þannig að fjárhagur stýri ekki vali fjölskyldna hvað dagvistun varðar. Kostnaður borgarinnar verður óverulegur vegna þessara tillögu þar sem mjög mun sparast fleiri velja þjónustu dagforeldra. Nú það svo að 200 dagforeldrar eru starfandi í Reykjavík og hjá þeim 750 börn. Fyrir yngstu börnin frá því fæðingarorlofi sleppir bjóðast 2 möguleikar í Reykjavík, það annars verið að fara til dagforeldra eða fara í ungbarnaleikskóla. Bæði úrræðin eru rekin á öðrum en borginni en engu að síður bæði niðurgreidd. Svo það, með hverju barni á borgarregnu leikskóla svo greitt 165.000 krónur og á móti greiða foreldrar sem til dagforeldrana í kringum 60.000 krónur. Þeir sem eru í ungbarnaleikskóla 55 en þeir sem eru í borgarregnum leikskóla 26.000 krónur. Auðvitað þarna aldurs þáttur sem ræður greiðslunum en samt ekki alltaf. Því að hluti fólks kemur börnunum sínum inn í leikskóla, borgarrekna leikskóla, þó að 18 mánaða aldri sé ekki náð, sem gerir það að verkum að sá hópur greiðir umtalsvert minna fyrir þjónustuna en hinir sem njóta ekki sömu kjara og munurinn á milli fjölskyldna getur numið hátt á 500.000 á ári. Og þetta bara getur ekki verið sanngjarnt. Fyrir utan að vera ekki sanngjarnt gagnvart fjölskyldunum, þá þurfum við líka að hugsa rekstur borgarinnar. Því það ekkert sem segir
eða gefur okkur einhverja forsendur fyrir því að þjónusta dagforeldrana sé á einhvern hátt verri en þjónusta leikskólana. Það eru engin gögn til það. Og á meðan ánægjan alveg jafn mikil með bæði úrræðin, þá held ég að við verðum að horfa á það og við eigum að gera það. Við getum sparað umtalsverða fjármuni ef við hættum að stýra fólki með þessum hætti svona beint inn í dýru úrræðin. Þannig að ég vona að þið sjáið hagkvæmnina í því að leyfa fólki bara að ráða algjörlega sjálft hvort úrræði velur án þess að það komi við veskið. En vendi ég mér þá yfir í tillögur sem að tengjast velferðinni og ég ætla að taka hérna saman smá inngang að tillögum númer 5, 6, 10 og 11 saman. En við köllum þetta eiginlega tillögur fjárfestingar í velferð og greinargerðin hljómar svo: nauðsynlegt að fjárfesta í nýsköpun, tækni og rannsóknum í velferðarmálum. Velferðarþjónustan í Reykjavík stendur á tímamótum. Fyrirkomulag þjónustunnar eins og hún í dag mun ekki mæta þörfum íbúa í næstu framtíð. Mikilvægt að hefja óumflýjanlegt breytingaferli þjónustunnar og hefja greiningarvinnu, gera tilraunaverkefni og flýta fyrir innleiðingu tæknilausna. Í Reykjavík eru 11.000 manns eldri en 70 ára. Samkvæmt mannfjöldaspá Hagstofu Íslands mun öldruðum fjölga verulega næstu áratugum. Nauðsynlegt því að byrja að endurhanna þjónustu við aldraða. Bæði vegna þess að hún ekki nógu góð í dag og eins að miklu fleiri munu þurfa á hana að halda eftir nokkur ár. Stærsti hluti þeirra sem fær heimaþjónustu frá Reykjavíkurborg eru aldraðir. Þetta líklega 2300 manns. Á biðlista eftir heimaþjónustunni fjölgaði milli ára 30%. Þannig að okkur hefur ekki tekist að koma til móts við þörfina sem til staðar. Eins það svo að þeir sem fá aðstoðun á heimili sín fá lítið það að segja hvernig svo aðstoð veitt. Þeir fá ekki að velja hver kemur, hvenær eða hvernig að þjónustunni staði. Auðvelt að skilja það að það ekki mikil ánægja með þannig þjónustu. Hagsmunasamtök fatlaðra hafa sendt Reykjavíkurborg bréf sendu Reykjavíkurborg bréf fyrir nokkrum mánuðum. Þar sem alvarlegar athugasemdir voru gerðar við verklag og viðhorf sem felast í reglum stuðningsþjónustu. Fram kom í þeirra gagnrýni að viðhorfið samrýmist ekki nútíma hugmyndafræði í málaflokknum en lögð skulu áhersla á sjálfstætt líf og sjálfsákvörðunarrétt fólks. Enn sé leitað í hópalausnir, stofnanahugsun sé ríkjandi, miðstýring óþarflega mikil og að jafnræði komi í veg fyrir einstaklingsmiðaða þjónustu. Ég held að við eigum einfaldlega að reyna það sem við getum til að koma til móts við það sem hagsmunasamtökin að benda okkur á. Mikill skortur á þjónustu einkennir málefni fatlaðra, aldraðra og annarra sem þurfa aðstoð þrátt fyrir lögbundna þjónustu sé að ræða. Ljóst að mikil eftirspurn eftir þjónustu sem þess eðlis að notandinn getur ákveðið hvar, hvenær, hvernig hún skuli veitt í stað þess að hann sætti sig við það skipulag sem ákveðið hefur verið innan stjórnsýslunnar. Við eigum að forgangsraða fjármunum til að vinna að þessu verkefni. Svo hægt að geta þess að útgjöld til velferðarmála, og þá ég ekki að tala fjárhagsástæðuna, hafa vaxið gríðarlega hratt og þau vaxa miklu hraðar og alls ekki hraðar en allt annað. Þau eru til dæmis ekki, vöxturinn ekki í takt við íbúafjöldan, hann ekki í takt við heildarútgjöld borgarinnar og hann ekki í takt við fjölda sem nýtur bóta eða atvinnulaus. Ekki heldur í takt við húsaleigubætur. Það því eitthvað annað að gerast. Það eitthvað annað að gera sem við þurfum að skýra. Auðvitað jókst þörfin fyrir þjónustu þegar við tókum við málaflokki fatlaðra. Og okkur virðist ekki alveg að tekist að ná einhvern veginn utan það með samþættingarvinnunni. Og ekki nema, við þurfum alltaf að fara betur í gegnum þessi mál.
og ég held að við verðum að koma til móts við bæði þessi hagsmunasamtök og þar sem að við höfum svo margótt rætt allavega fulltrúar í velferðarráði og fara að hugsa og prófa nýjar leiðir. Tillögurnar sem að svona allar miða að þessu sama markmiði, þar eru fyrst hérna tillaga D05 og hún svo ég lesi þar bara hérna í röð, þá tillaga 5 hljóðar svo, hún ber heiti tillaga sveigjanleika í þjónustu vegna þrifa, 10 milljónir árið 2015. Tilraun verði gerð með sveigjanlegri þjónustu velferðarsviðs vegna þrifa. Ef fólk vill sækja þrif annað en til velferðarsviðs skal gera því það kleift. Samningar verði með þeim hætti að greitt verði fyrir þær klukkustundir sem viðkomandi fékk metið að á þyrfti að halda hjá sviðinu. Greitt verði fyrir þær klukkustundir sem viðkomandi í þörf fyrir. Reikna verði tímagjald á klukkustund út frá þeim kostnaði sem sviðið ber vegna sömu þjónustu, þó aldrei lægra tímagjald að reikna hefur verið vegna notendastýrðrar persónulegrar aðstoðar samanber handbók velferðarráðuneytisins. Fylgst verði með ánægju fólks með þjónustuna fyrir og eftir. Við nefnum reyndar í tillögum okkar öllum þessum undir velferðarþjónustunni, þá vísum við í launakostnað sem reiknaður hefur verið vegna notendastýrðrar persónulegrar aðstoðar þar sem ekki er faglært fólk að læra. Það búið að reikna þetta út og suður, þar voru allir flokkar, reyndar var þetta á vegum fyrrverandi ríkisstjórnar og það var farið í gegnum mikið reikningsdæmi til að finna út að þetta gæti verið tímagjald sem hægt var að sætta sig við. Ég veit að það í einhverri endurskoðun, en þetta getur leitt okkur að, held ég, mjög hagkvæmum dæmum og betri þjónustu fyrir fólk. Þá það tillaga D06 sem tillaga sveigjanleika í heimaþjónustu. Hún mjög svipuð auðvitað hinni tillögunni og við gerum ráð fyrir að þessum báðum tillögum muni fylgja 10 milljónir inn í þetta breytingaferli til þess að vinna að því að reikna út hvernig þetta getur allt saman farið fram. Ég veit að það heilmikið vinna í kringum það og það þörf á að kostnaður fylgi tillögunum. Tillögun hljóðar svo, tilraun verði gerð með sveigjanlegri þjónustu vegna heimaþjónustu. Ef fólk vill frekar leita annað en til velferðarsviðs vegna heimaþjónustu skal gera því það kleift. Og svo framvegis, áfram vísum við í það hvernig hægt verði að reikna út tímagjald og við förum fram að það sjálfstæður utanaðkomandi aðili meti ánægju fólks með þjónustuna fyrir og eftir. Ég tel að það sé mikilvægt líka. Við erum að glíma við það að þjónustukannanir sýna að fólk almennt ekki ánægt. Það ekki ánægt með þjónustun okkar, þó að hún sé mjög dýr, því það ekki samasemmerki milli þess að vera með dýra þjónustu og þessi ánægja með hana. Það algjörlega kýrskýrt í þessum þjónustuúttektum sem við erum að sjá hér árlega og við eigum að fara að rannsaka hvað það sem að veldur. Tillaga rafræn samskipti til að draga úr heimsóknarþörf í velferðarþjónustu. Við kostnaðarmetum hann upp á 3 milljónir, hún hljóðar svo og númer 10. Talið að 20% íbúa í Reykjavík þurfa þjónustu velferðarsviðs að halda. Stór hluti þessara þjónustu fæst í heimsóknum til notenda og þýðir að starfsmaður gerir sér ferð heim til viðkomandi. Heimaþjónusta heimahjúkrun og frekari leiðversla nýtist til að sinna fólki sem þarf aðstoð heim. Í langflestum tilfellum eru innlitir nauðsynleg. Mikilvægt hins vegar að skoða hvort tækifæri eru í að auka notkun annarra samskiptalausna til að draga úr þörf á heimsóknum. Ef hægt að nýta rafræn samtöl sem gera starfsmanni kleift að sjá viðkomandi og meta ástand og aðstæður til að leiðbeina og veita ráðgjöf, má auka öryggi þess sem þjónustuna þarf og bæta þjónustu án þess að fjölga ferðum. Lagt til að gerð verði úttekt af utanaðkomandi aðilum þar sem metið hvaða tækifæri felast í að taka upp rafræna samskiptatækni milli starfsmanna og viðskiptavina. Næsta tillaga númer 11 og við köllum hana tillögu velferðartæknilausnir í heimaþjónustu, heimahjúkrun og öldrunarþjónustu. Við kostnaðarmetum hann upp á 5 milljónir. Lagt til að gerð verði greining á því hvaða velferðartæknilausnir getur nýst til að aðstoða fólk heima fyrir og auka þannig svigrúm starfsmanna til að sinna fleira fólki.
Utanaðkomandi aðili framkvæmir greininguna. Horft verði til Danmerkur sem leiðandi í velferðartækni. Dæmi tæknilega hluti sem notar hefur verið þar sem eru samskiptatækni þar eru samskiptatæki ýmiss konar, tölvustýrð heimilistæki, svo sem ryksuguróbótar og sjálfshreinsandi salerni. Rafrænir plástrar þeir einnig lofa góðu en þeir geta auðvelda hjúkrunarfólki sem annars sjúklinga heim að gera sér grein fyrir ástandi sjúklinga. Rafrænir lyklar og alls kyns hjálpartæki önnur geta einnig gert fólki kleift að vera heima lengur. Reykjavíkurborg þarf að beita sér fyrir því að þessar lausnir ryðji sér til rúms og verði aðgengilegar borgurum eftir því sem þörf krefur. Það er verkefnið. Við þurfum, borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir nefndi hér áðan að við værum nú þegar búin að samþykkja ýmis verkefni sem lúta þessu sama og það er auðvitað frábært. Það er frábært. En það snýst ekki innleiðinguna. Við þurfum að hugsa alveg sérstaklega hana. Og Danir sem að nú eru fremstir í flokki hvað þetta varðar, þeir eru með alls kyns sjóði og þeir sjá alveg að það er innleiðingin. Það er aðgengi fólksins að tækninni sem að er erfið. Nú er það svo að hjálpar, það er Tryggingastofnun það er reyndar sjúkra, hvað heitir þetta nú? Sjúkratryggingar, það eru sjúkratryggingar sem bera ábyrgð á hjálpartækjum og þar fer í rauninni fjárfestingin í tækjabúnaðinum sjálfum fram en við eigum að hafa áhrif á hvaða tæki eru keypt og aðstoða fólk við að nálgast þessi tæki. Það fjallar þessi tillaga, ekki það sem að hinn 3 verkefnin fjallum. Þetta er tillaga til viðbótar og hún er nauðsynleg. Hjálpartækin sem að sjúkratryggingar eru með eru nú reyndar það eru alls kyns flokkar en það er meðal annars sú skilgreining að þar séu þeir fjárfest í og veiti styrki til þess að fólk geti náð sér í hjálpartæki sem ætlað er að draga úr fötlun, aðstoða fatlaða til að takast á við umhverfið sitt, auka eða viðhalda færni og sjálfsbjarga getu eða auðvelda umönnun. Þetta er í raun og veru, þetta er eiginlega svona smá fundamál. Þetta er svona, við þurfum svolítið að fara að tala við sjúkratryggingar, við þurfum að átta okkur á því hvernig ferli fer fram. Ég held við erum ekkert með þetta alveg á hreinu. Hvað gerist þegar, hver fer heim til fólks þegar það lendir í slysi þarf aðstoð? Hver fylgist með hvað fatlaðir þurfa? Hvernig breytum við húsnæðinu? Við þurfum að koma þessum upplýsingum áleiðis. Við þurfum að fjárfesta í því að þessi ferlar renni mjúkt í gegn og fólk sé ekki að lenda á vegg og vegna þess að það er til hagsbóta og algjörlega í samræmi við þá stefnu sem við höfum samþykkt hér að auðvelda fólki að vera heima eins lengi og hægt er. En förum þá yfir í tillögu sem að við köllum tillögu innleiðingu nýsköpunarumhverfis í velferðarþjónustu. Við verðmerkjum hana að 20 milljónum króna. Þetta er nú bara, við teljum að það væri hægt að vinna frábært verkefni með því fjármagni, frábært verkefni til þess að greina og hjálpa okkur að skilja hvar við erum stödd með okkar eigið rekstrarumhverfi. Hvar eru velferðareiningarnar í Reykjavík staddar? Þetta vitum við ekki. Og það er auðvitað það sem gerir þjónustu samkeppnishæfa og hagkvæma er að í starfsumhverfi fólks séu þættir sem hvetja til nýsköpunar, sem hvetja fólk til að bregðast við nýjum dæmum, vera óhrætt við að fara út fyrir rammann. Þannig hröðum við þróuninni og þannig bætum við þjónustuna og þannig förum við betur með féð. En tillagan hljómar svona:
Nýsköpun er háð því að stjórnendur og starfsmenn hafi frelsi og getu til að prófa nýjar hugmyndir og leiðir til að nálgast verkefni sín. Starfsumhverfið, viðhorf og menning innan fyrirtækjanna geta þar skipt sköpum. Nauðsynlegt er að rekstrarumhverfi mismunandi eininga innan velferðarsviðs verði tekið til sérstakrar skoðunar hvað þetta varðar. Fjárfest verði í úttekt á nýsköpunarumhverfi mismunandi eininga. Úttektin verði gerð að utanaðkomandi aðilum. Horft verði til þess hvort umhverfi gefi nægt rými til nýsköpunar, hvetji til jákvæðra samskipta, frumkvæði og lausnamiðari hugsun. Skilgreindir verði styrkleikar og veikleikar mismunandi eininga. Úttektin nái til allra hlutaðeigandi, stjórnenda, starfsmanna, notenda og hagsmunaaðila. Niðurstöður úttektarinnar verði notaðar sem grunnur að nauðsynlegum umbótum og breytingum. Það sér það alveg hver maður að með því að fara út í slíka greiningu og við fengjum einhvern veginn klárar niðurstöður hvar við stöndum í dag, þá er það gríðarlega mikill stuðningur við stjórnendur sviðsins og bara við þjónustuna alla. Það er ekki hægt að segja að það sé allt í lagi með umhverfið. Það er ekki hægt að halda því fram. Bæði niðurstöður nýútkominnar skýrslu umboðsmanns borgarbúa og bara viðtöl við starfsfólk og notendur vekja grunsemdir að þetta umhverfi sé ekki til staðar. Og svo ég rifji aðeins upp það sem að framkom í svartri skýrslu umboðsmanns borgarbúa. Þá kom þar fram, og eins og við kannski munum öll, þá voru langsamlega flestar kvartanir vegna þjónustu velferðarsviðs. Og svo ég rifji það aðeins upp, þá kom þar fram að umkvörtunarefni borgarbúa, eins og hann segir, með leyfi forseta, lutu að því að þar bæri hæst skort á lausnamiðaðri hugsun. Ofur áhersla væri lögð á fjárhagslegar hindranir. Hugmyndafræði þjónustu við fatlaða væri úrelt. Þau viðhorf sem felist í reglum stuðningsþjónustu samrýmist ekki nútíma hugmyndafræði. Áhersla sé lögð á hópalausnir, fremur en einstaklingsmiðaða þjónustu. Svo langar mig til að lesa hér beint upp úr þessari skýrslu, athugasemd frá umboðsmanni til okkar og til stjórnenda velferðarsviðs, sem ég tel eigi vel heima hér inn í þessari umræðu. Og með leyfi forseta, tilvitnun hefst: af þeim kvörtunum og ábendingum sem borist hafa umboðsmanni borgarbúa frá því að embættið hóf starfsemi sína, má ljóst vera að umtalsverðar áskoranir mæta stjórnsýslu og þjónustu velferðarsviðs. Þeim áskorunum verður vart mætt án þess að tilkomi auki fjármagn í málaflokkinn, endurskipulagning þjónustu og aukin vinna með viðhorf. Undirritaður hefur farið yfir fyrir framangreindar athugasemdir með yfirstjórn sviðsins, sviðsstjóra, formanni velferðarráðs og hluta þeirra með fyrrverandi borgarstjóra og borgarritara. Málið er alveg alvarlegt. Það er alvarlegt og við eigum að bregðast við. Og þessi tillaga er okkar framlag til þess að reyna að ná einhverjum sáttum hér hvernig við förum að því. Ég held að þetta geti skilað okkur ótrúlega miklu að fara í þetta litla verkefni, bara vegna þess að niðurstöðurnar munu gefa okkur og segja okkur svo skýrt hvar við stöndum og hversu langt við eigum í land. Þá komum við að tillögu sem að fjallar hún fjallar eiginlega að svona brjóta niður hindranir í lagaumhverfinu eða allavega einhvern veginn koma til móts við fjölskyldur sem að þar að lenda. En þetta snýst í rauninni fötluð ungmenni því að það er ofboðslega mikill skortur á þjónustu við þau. Það er erfitt að flytjast að heiman og ég hef rekið mig á það að til dæmis reglur félagslegar íbúðir
eða úthlutun félagslegra íbúða ná ekki einhvern veginn utanum fatlaða. Þær þarfir sem fatlaður hefur eru einhvern veginn ekki metnar inn í þennan félagslega ramma sem var til staðar auðvitað áður en málaflokkur fatlaðra kemur til Reykjavíkurborgar og það hefur ekki náðst að endurskoða þetta af neinu viti. Við leggjum líka í okkar stefnumótun áherslu á straumlínulagaðar lausnir. Við vitum alveg að það aðeins hluti fatlaðra sem þarf og aldraðra sem þarf einhvern veginn sérhannað og sérstakar byggingar. Það ekki nærri því allir. Þess vegna teljum við að það væri hægt að auðvelda þessum krökkum lífið og auka svigrúm til að hjálpa þeim betur sem ekki hafa fjölskyldur sem geta hjálpað sínum með því að reyna að vera með mótvægisaðgerðir á meðan svona mikill húsnæðisskortur blasir við. Tillagan hljóðar svo, hún er númer 7, J07. Hún heitir tillaga að fötluð ungmenni fái undanþágu tímabundi frá 6. grein húsaleigubótalaga. Og þarna bara gerum við ráð fyrir að þessi greiningavinna sem fari fram á næsta ári kosti 2 milljónir, svo auðvitað þurfum við bara að sjá hvort að við getum eitthvað gert við því. Á meðan fjöldi fatlaðra er á biðlistum eftir húsnæði og húsnæði Reykjavíkur á skornum skammti er brýnt að leita allra leiða til að lágmarka vandann. Lagt er til að skoða verði hvort ástæða sé til að veita fötluðum ungmennum sem hafa tækifæri til sjálfstæðra búsetu í húsnæði í eigu skyldmenna undanþágu frá 6. grein húsaleigubótalaga. Þau geti því stofnað heimili og notið húsaleigubóta í skjóli skyldmenna í stað þess að girt sé fyrir rétt þeirra til bóta. Í eðli sínu er það svo að fjölskyldur eru lausnamiðar. Þær búa til lausnir, sérstaklega ef barn er í vanda eða þarf sérstakar stuðning. Af hverju leyfum við ekki fjölskyldu framtakinu að aðstoða okkur við að veita ennþá betri þjónustu? Mér finnst við að skoða þetta. Þetta er auðvitað sérstök tillaga, mér finnst við að skoða þetta. Og við leggjum því til að þetta verði skoðað og vonum að það verði gert á næsta ári. Þá erum við komin að tillögu D08 og hún er skemmtileg. Við köllum hana tillögu aukna vitund velferðarþjónustu í borginni óháð rekstraraðila og við setjum verðmiðan 15 milljónir á þessa tillögu á næsta ári. Tillagan hljóðar svo, með leyfi forseta, lagt er til að boðið verði út verkefnið Velferðartorg. Markmiðið er að kynna fyrir íbúum hvaða velferðarþjónusta býðst í borginni. Mikilvægt er að Reykjavíkurborg stuðli að því að allir geti fundið sér þjónustu við hæfi óháður rekstraraðila. Haldin verði hugmyndasamkeppni hvernig væri hægt að byggja upp sjálfbært rafrænt markaðstorg þar sem unnið verði með velferðarþemað. Hvernig tengjum við þjónustu þörf? Hvernig auðveldum við fólki að nálgast þjónustuaðila? Hvernig auðveldum við fólki að velja þjónustuaðila og hvernig aðstoðum við fólk að leita sér hjálpar sem fyrst? Já, sjálf hef ég staðið í þeim sporum að þurfa að leita aðstoð bæði fyrir fötluð og ófötluð börn og heyrt í ótal foreldrum í þeim sporum. Það er algjörlega á hreinu að þetta er hvorki einfalt né aðgengilegt. Þess vegna er eðlilegt að borgin stígi inn og komi þess á fót og við leggjum auðvitað áherslu að eitt af markmiðunum sé að þetta verði sjálfbært torg, þannig að við þurfum við óskum eftir því að fá hugmyndir frá hugmyndaríku fólki hvernig mætti leysa þetta. Tillagan fjallar samt ekki einungis sérúrræði fyrir þá sem þurfa sérstaka þjónustu. Einn helsti vandinn okkar er til dæmis að bregðast ekki nógu hratt við. Oft á tíðum leita fjölskyldur sér ekki aðstoð fyrir en of seint. Þannig vandi þeirra er að bregðast of seint við.
með því að leita sér hjálpar fyrr er hægt að lágmarka skaðann. Það er hægt að lágmarka hegðunarvandamál. Það er til mikils að vinna að ná að stytta tímann milli þjónustu og þjónustu þarfar. Við vitum að í skólaumhverfinu bíða foreldrar eftir alls kyns greiningum, alls konar ráðgjöf og upplýsingum hvernig þeir eigi til dæmis að bregðast við ákveðnum hegðunarvandamálum. Þarna eru biðlistar. Sérkennsluvandamálin eru gríðarlega stór og við þurfum að gera eitthvað í þessu. Þetta er alveg jafn mikið skólavandamál og velferðarvandamál. Og við eigum líka að hvetja foreldra og fólk í borginni að leita sér aðstoðar sem fyrst. Og að það er ekki bara fyrir þá sem eru komnir yfir einhverja félagslega línu eða eru stimplaðir sem einhverjir sérstakir minnihlutahópar. Alls ekki. Við höfum að reyna að hvetja fólk alla til þess að nýta þá ráðgjöf sem til í borginni. Það er ótrúlega mikil þekking og margt sem býðst, fólk er ekki að nýta þetta. Það telur sig ekki vera í hópnum sem er á að nýta þetta. Mér finnst við höfum að breyta þessu viðhorfi, allavega að reyna það. Það á að vera algjörlega jafn sjálfsagt að leita sér aðstoðar hjá sérfræðingum eins og bara uppfæra símann sinn. Það á að vera algjörlega jafn sjálfsagt að borga jafn mikið fyrir það. Mér finnst þetta frábær tillaga, þó ég segi sjálf frá, og ég vona að ykkur finnist það líka. En það er eitt skemmtilegt annað við hana og það er kannski það að við erum að tala hérna bæði óháð rekstrarformi. En í Danmörku og Noregi er það skylda sveitarfélaga að upplýsa fólk bæði þjónustu sem sveitarfélagi veitir og aðra velferðarþjónustu sem einkaaðilar veita. Þetta er þar samkvæmt lögum til kallað frítt valg í Danmörku og þetta setur skyldu á sveitarfélaginu að sinna þessu hlutverki. Mér finnst að við eigum bara líka að gera það. Ég held að sé, því fyrr sem við náum inn í vandamálið, því sterkari verðum við. Og því auðveldara verður að eiga við vandamálin sem við stöndum svo frammi fyrir gríðarlega stórum núna, eins og til dæmis fjárhagsaðstoðarmálin, þar sem 70% þeirra sem eru á fjárhagsaðstoð er ungt fólk. Þetta er gríðarlega alvarlegt og hér er góð tilraun til að reyna að nálgast þetta og ég vona svo sannarlega að þið minn kæri meirihluti sé til að vera með okkur í þessu. Svo er komin tillaga hér sem að er nú ekki nýja nálinni. Hún merkist D12 í meðfylgjandi gögnum og þetta er tillaga aukna virkni og þátttöku. Við gerum ráð fyrir því að tökum við á þessu eins vel að við getum, þá getum við sparað okkur milljarð á næstu 4 árum. Og við höfum rök fyrir því. Þetta er ekkert bara einhver tala út í loftið. En fólki á fjárhagsaðstoð hefur fjölgað alveg gríðarlega eins og við öll vitum að við margrætt og komið fram í greinargerð með frumvörpum okkar bæði þessum og öðrum mörg ár. Við höfum auðvitað sjálfstæðismenn lagt alveg eindregna áherslu á að fara í miklu meiri aðgerðir hvað þetta varðar heldur en meirihlutinn gerði á síðasta kjörtímabili. Ég vona að við ætlum ekki að sitja alveg á sama stað á þessu kjörtímabili því að það væru alvarleg mistök. Mér langar að fara aðeins yfir þetta því að við leggjum til, tillagan hljóðar svo. Fólki á fjárhagsaðstoð hefur fjölgað gríðarlega og fjölgar enn. Mikilvægt er að endurskoða fjárhagsaðstoðarferlið sem nú er til staðar í því skyni að auka þátttöku og virkni. Þannig má aðstoða fólk að komast til sjálfshjálpar. Með auknum skyldum einstaklinga til að taka virkan þátt er ljóst að hægt er að taka mun betur á vandanum.
Mér langar að fara aðeins yfir kostnaðinn. Þegar maður reiknar kostnaðinn bara vegna fjárhagsaðstoðar á hverja fjölskyldu í Reykjavík, árið 2008 var sá kostnaður 52.000. Árið 2013 var sá kostnaður 130.000. Hækkunin er 250% á þessu tímabili og hækkar enn. Og hækkar enn. Til viðmiðunar er ágætt að gera sér grein fyrir því að á Akureyri greiðir hver fjölskylda 29.000 á árinu 2013 og í Hafnarfirði, sem er bara næsti bær hérna við, 52.000. Reykvískar fjölskyldur borga því 440% meira en fjölskylda á Akureyri og 250% meira heldur en fjölskylda í Hafnarfirði, sem er hérna hvað? Hvað ætlar sér langt til Hafnarfirðar? 5 kilometrar. Þetta getur ekki gengið svona. Á meðan þetta er svona, þá líka takmarkast get okkar til að sinna hópunum sem við þurfum að sinna betur og meðan við vitum að það er slaki innan þessa kerfis, þá verðum við að reyna að finna út hvað hann er og laga það. Eins og ég kom inn á áðan, þá er það þannig að 70% þeirra sem eru á fjárhagsaðstoð eru yngri en 40 ára og stærsti hópurinn af þessum 70 eru 18 til 25 ára. Þetta er ungt fólk. Þetta er ungt fólk. Það verður að hjálpa þeim. Það verður að koma þeim í einhvern farveg. Það er okkar skylda. Við erum ekki að sinna þessari skyldu og höfum ekki verið að gera síðastliðin 4 ár. Við höfum sett allt of lítið fjármagn í það að reyna að gera betur. Það sem við viljum gera er að við viljum auðvitað hvetja þetta fólk til þess að leita út á vinnumarkaðinn. Okkur finnst að réttindunum fylgi ekki nægilega skyldur. Það þurfi og það sé eðlilegt að réttindum fylgi skyldur og fólki ber að gera eitthvað til þess að sinna sínum eigin bata, til þess að finna sinn eigin farveg. Það þarf ekkert að vera þannig að það sé gert á einhvern fasískan hátt, að öllum sé sturtað út af bótum eða eitthvað slíkt. Alls ekki. Það er að gera það svo miklu betur. Við á síðasta kjörtímabili gengum svo langt að kalla þessa stefnu meirihlutans þá andfélagshyggju. Bara til að rifja það upp. Ég er ekkert endilega að nota þau orð núna. Ég vona að þessi meirihluti sé ætla ekki aðhyllast hana. Heldur vilji frekar leggjast á sveif með okkur og taka stefnu á heilbrigða félagshyggju. Ég held að það sé ágætt. Þá er það ágætt að rifja það líka upp að það eru rök fyrir því að við gætum náð mikilli hagkvæmni með því að fara og bæta þetta ferli, bæta hvernig við komum til móts við fólk, taka á sjúklingavandamálinu sem er inn í fjárhagsaðstoðarferlinu. Það er of mikið af sjúklingum sem ekki heimaður, þetta er ekki vinnufært fólk, það er á leiðinu út af vinnumarkaði oft og það þarf að skoða þetta miklu betur. Það er reynsla sýnir að það verður ákveðið brottfall ef við það eitt að bjóða einstaklingum til dæmis þáttöku í einhverju virkniverkefni eða vinnu eða eitthvað slíkt. Í liðstyrksverkefninu sem við vorum þáttökur í, þá kom þetta okkur alveg svakalega óvart. Brottfallið var 40%. Það var 40%. Þetta er bara svo mikil vísbending að það þarf að taka þessi mál algjörlega í gegn. Og þetta eru milljarðar. Þetta eru milljarðar sem eru þá hvað? Væntanlega að fara í einhverja sóun, fara til einhverja sem ekki þurfa á þessu fé að halda á meðan aðrir hafa þá minna til skiptana. Ég bara vona að meirihlutinn taki vel í þessar tillögur og trúi ekki öðru. Bara trúi ekki öðru.
En þá komið að síðustu tillögunni sem að ég ætla að lesa upp og það er tillaga D20. Þetta er tillaga að gera úttekt á stöðu félagsbústaða HF og hún hljóðar svo. Vegna fyrirhugaðra breytinga á stöðu félagsbústaða HF þar sem kaupa á eða byggja 500 nýjar félagslegar leiguíbúðir samþykkir borgarstjórn að unnin verði óháð úttekt á fjárhag og rekstri félagsins. Staða félagsbústaða fyrir breytingu er erfið því árlegt veltufé frá rekstri stendur ekki undir árlegum afborgunum lána. Kostnaður vegna úttektarinnar verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð kostnaðarstað 09205. Ég læt að vera að orðlengja hér innganga þessari tillögu. Við erum búin að ræða hér heilmikið húsnæðismálin. Það er ástæða til að skoða þetta. Félagsbústaðir verða að hafa sterka stöðu ef að þeir eiga að framkvæma það mikilvæga hlutverk sem að við öll vitum að þeir hafa. Því miður eru vísbendingar að það séu einhverju svona brestir í rekstrinum og við þurfum bara að fá þetta á hreint. Það er bara okkar skylt að fá þetta alveg upp á borðið. Svo langar mig bara rétt áður en ég hætti að hverfa aftur hér alveg til upphafsfundar þar sem að borgarstjóri fór yfir svör sín til okkar í minnihlutanum. Ég tek nú undir með borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni að mér finnst að það hefði mátt svara okkur skriflega fyrir fundin. Ég tel að það sé eðlilegt verklag að við höfum fengið þessi svör við þeim fyrirspurnum sem lagðar voru fram hérna fyrir 2 vikum. Mér finnst að þannig séum við kannski að rækja rækja það hlutverk að vera opinn og hafa mikinn vilja til að hafa gott upplýsingaflæði. Mér finnst ekki eiginlega hægt annað en það berið skriflega til okkur fyrir svona stóran fund. Þetta skiptir máli. Mér fannst alveg bara ágætt að heyra í máli borgarstjóra að mér heyrðist að vera einhvers konar vilji til að fara inn í þetta sem við höfum stundum kallað ávísunarkerfi eða það að fé fylgi þörf og ég fagna því mjög. Mér finnst komin tími til að við förum að gera tilraunir í þess átt. Þetta er það sem að hagsmunafélögin er að biðja og þetta fjalla örugglega 5 af okkar tillögum sem liggja hér fyrir. Svo er það auðvitað það að það sem ég var svo sem búin að koma inn á var með tæknilausnirnar. Þau verkefni sem fyrir liggja eru innifala ekki í sér það sem við leggjum fram hér nú. Það er viðbót, hún er ódýr og hún er alveg ótrúlega sniðug. Þannig að ég bið ykkur að samþykkja þessa tillögu. Þá er hugmyndin age-friendly cities eða aldursgóð vænar borg eru frábærar og þær eru hluti af stefnun okkar í málefnum aldraðra. Ég hins vegar hef hvergi heyrt að slík vinna sé einhvers staðar til skoðunar. Ég hef ekki heyrt það. Ef ég hef heyrt það manni ekki eftir því. Þannig að það er ekki nóg að skrifa þetta á blöðin. Við þurfum að hafa einhverjar framkvæmda áætlanir hvernig við ætlum að láta hugmyndirnar verða af alvöru verkefni. Að lokum þá langar mig að þakka kærlega meirihlutanum og öðrum hér í salnum kærlega fyrir það að hafa tekið vel undir tillögur okkar í sambandi við viðbrögð vegna veikinda starfsmanna. En það var auðvitað fullkomlega óeðlilegt að við værum hérna hverju ári að rekast á vanáætlun í fjárhagsrammanum sem að tilkemur vegna veikinda og það upp á 100 milljóna. Þannig að við auðvitað fögnum því mjög að þetta sé komið inn í einhverja skoðun og inn í einhvern farveg og bara þökkum kærlega fyrir það og ég læt hér máli mínu lokið. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið máli sínu og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Magnús Már Guðmundsson.
Frú forseti, ágæta borgarstjórn. Nú ljúkum við í kvöld síðari umræðum fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Vonandi náum við hérna fyrir miðnætti. Þetta verður það ágætt hjá okkur, langt sessjón. Ræða fyrstu fjárhagsáætlun nýs meirihluta og því ákveðin tíma út að ræða. Borgarstjóri hefur lýst áætluninni sem varfærninni áætlun sem einkennist fyrst og fremst af ábyrgum rekstri og öðrum áherslum nýs meirihluta. Ég ætla hér að fjalla málaflokka sem snúa að þeim fagráðum sem ég er svo heppinn að eiga sæti í, sem annars vegar velferðarráð og hins vegar mannréttindaráð. Verkefnin sem kom inn á borð ráðanna eru mörg hver umfangsmikil, ólík en mjög spennandi og ekki síst mikilvæg eins og til að mynda jafnréttismálin. Árið 2014 senn á enda og hér á landi ríkir ekki raunverulegt jafnrétti. Kynbundið ofbeldi enn útbreitt, konur enn í minnihluta í stjórnum fyrirtækja og stofnana, þá óútskýrður launamunur kynjanna enn til staðar sem gerir það að verkum að íslenskar konur á starfsævi sinni hlunnfarnar margar milljónir króna. Reykjavíkurborg stærsti vinnustaður landsins og á borgin að beita sér að fullum þunga og vera leiðandi í að uppræta það megin sem kynbundin launamunur á íslensku samfélagi. Dóttir mín, sem ég vona sé sofnuð, verði 4 ára eftir 3 mánuði og vel má hugsa sér að hún verði samferða skólabróður sínum af leikskólanum gegnum lífið og upplifi samskonar hluti þar sem þau verða 7 ári í Fossvogsskóla, eigi sömu vinina, æfi hand og fótbolta með Víkingi, verði 3 ári í Réttarholtsskóla, fari í sama menntaskólan og ljúki sama háskólanámi. Það grátlegt að hugsa til þess að þrátt fyrir sama bakgrunn, reynslu og menntun raunverulega líkur til þess að hann muni fá hærri laun en hún fyrir sambarlegt starf. Ef ekkert breytist, mun uppsafnaðar launamismunur að starfsævi þeirra lokinni nema skuggla háum upphæðum. Þessu verður að breyta. Reykjavíkurlistinn beitti sér gegn kynbundnum launamun hjá borginni og dróð þá verulega saman með kynjunum, en þrátt fyrir það launamunurinn enn til staðar líkt og kannanir sína. Meirihluti Samfylkingar og Bestaflokks tók á síðasta kjörtímabili alvarlega niðurstöðum sem sýndu að konur sem starfa hjá borginni fá lægri laun en karlar. Í framhaldinu var fyrir ári síðan sett upp metnaðarfull áætlun aðgerðir gegn kynbundnum launamun sem fylgja verður eftir. Ég lít svo á að það sé eitt af mikilvægustu verkefnum meirihlutans og þessarar borgarstjórnar að klára þessi mál. Innleiða þarf svokallaðan jafnlaunastaðal sem aðstoðar fyrirtæki og stofnanir við að koma á og viðhalda launajafnrétti. Höfuðborgin á að ganga fram með góðu fordæmi og meirihluti Samfylkingar bjartar framtíðar. Vinstri grænn og Pírata mun beita sér fyrir því á kjörtímabilinu. Á næstu dögum verður staða mála í átakinu kynnt og verður fróðlegt að vita hver hún er. Kynbundið ofbeldi sem fyrr segir því miður enn útbreitt. Á síðustu 20 árum hafa 2500 einstaklingar leitað til neyðarmóttöku nauðgana. Konur eru þær í miklu meirihluta. Á síðasta ári voru 416 kynferðisbrot tilkynnt til lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. 416 brot. Ekki hafa borist eins margar tilkynningar kynferðisbrot á einu ári frá því að samræmdar mælingar hófust hjá lögreglu árið 1999. Lítill hluti þessara kynferðisbrota eiga sér stað í opnum rýmum. Síðasta sumar lét lögreglan vinna viðhorfskönnun fyrir sig þar sem meðal annars var spurt hversu öruggur og óöruggur viðkomandi væri, einn eða ein þegar myrkur skollið á, eða eftir miðnættum helgar í sínu hverfi eða í miðborginni. 56% karla eru mjög eða frekar öruggir í miðborginni en 4. hver kona telur sig óörugga, sem þýðir að 3 af hverjum 4 konum gerir það ekki. Það gríðarlega alvarlegt og ljóst að þarna verkefni að vinna. Það því sérstaklega ánægjulegt að Reykjavíkurborg hafi í síðustu viku formlega gengið til liðs við verkefni UN Women öruggar borgir sem gengur út að leiða saman borgaryfirvöld, lögreglu og frjáls félagasamtök til þess að auka öryggi kvenna, barna og unglinga í borgum. Leið þurfa að muna að lítill minnihluti kynferðisbrota hér á landi, þar með talin nauðganir, eiga sér stað í opnum rýmum þar sem fórnarlambið þekkir ekki árásarmanninn eða árásarmennina. Svokallaðar kunningjanauðganir þar sem gerandinn og fórnarlambið þekkjast eru mun algengari, eins sorglega og það hljómar. Nauðgun það brot sem í flestum ríkjum einna síst tilkynnt til lögreglu. Svo held ég að þessi gott að hafa í huga að slík kynferðisbrot eiga sér stað allan ársins hring, en við gleymum okkur stundum og einblínum sérstaklega á eina tiltekna helgi á ári hverju
það er að segja verslunarmannahelgina. Nauðgarar einskora sig ekki bara við þá helgi, langt í frá. Annað verkefni sem borgin stendur að og tengist hinu kynbundna ofbeldi er verkefni Reykjavík gegn ofbeldi sem borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir kom inn á í ræðu sinni í dag. Er að ræða átaksverkefni gegn heimilisofbeldi í samvinnu við lögregluna á höfuðborgarsvæðinu og hefst eftir áramót. Við undirbúning var sérstaklega horft til þess árangurs sem nást hefur á Suðurnesjum. Átaksverkefninu er úthlutað 45 milljónir í fjárhagsáætlun sem að mínu viti ekki miklir fjármunir miðað við mikilvægi þess sem verkefninu er ætlað að skila. Meðal yfirlýstra markmiða Reykjavík gegn ofbeldi er að gefa skýr skilaboð að heimilisofbeldi verði ekki liðið í Reykjavík, veita þolendum og gerendum heimilisofbeldis betri þjónustu og auka tiltrú þessara aðila á kerfinu, auka samráð og samvinnu aðila sem vinna við málaflokkin, þar á meðal barnavernd, bæta þjónustuna við annars vegar við erlendar konur og hins vegar fatlaðar konur sem hafa orðið fyrir heimilisofbeldi og ekki síst að hvetja til opinberar umræðu það samfélagsmein sem heimilisofbeldi er. Allt eru þetta verðug markmið og ég bind mikla vonir við þetta verkefni. Það er frábært að það er að komast á legg og vil ég nota tækifæri til að þakka þeim öflugu sérfræðingum borgarinnar sem mynduðu starfshópinn sem vann að undirbúningi í verkefnisins og sérstaklega okkar góðu mannréttindaskrifstofu sem leiddi þá vinnu. Frú forseti, velferðarmálin er í stöðugri þróun og auknar kröfur nú gerðar til þjónustunar og þar með talið borgarinnar, meðal annars vegna aukinnar þekkingar almennt í samfélaginu. Ég held að fólk sé heilt yfir meðvitaðra rétt sinn. Svo er umræðan í fjölmiðlum mun opnari en hún var áður. Landslagið er fyrir vikið gjörbreytt. Kröfurnar eru aðrar. Segja má að þessi hugmyndafræðilega breyting hafi verið áberandi í málefnum fatlaðs fólks og má það nefna NPA eða notendastýrða persónulega aðstoð sem dæmi. Allt er þetta vinnu góða og má allt eins búast við að þessi viðhorf eða miklu frekar hugmyndafræðilega breyting muni færast yfir á aðra hópa á borð við aldrað fólk. Fullt hefur verið að velferðarþjónustan hér á landi standi nú á tímamótum því margar áskoranir séu framundan. Fyrir utan hugmyndafræðina er aldurssamsetning samfélagsins sömuleiðis að breytast. Það er stefna hins opinbera að fólk geti búið sem lengst heima og að gera fólki kleift að taka eins virkan þátt í samfélaginu og vinnumarkaði og kostur er. Það er fróðlegt að skoða mannfjöldaspá sem gerir ráð fyrir 34% fjölgun íbúa hér á landi til ársins 2060. Hlutfall 60 ára eldri mun fjölga úr rúmum 11% árið 2013 í tæp 23% árið 2060, sem gerir það að verkum að öldruðum fjölgar hlutfallslega en þeim sem vinna fyrir skatttekjum fækkar. Slík breyting kallar eðli málsins samkvæmt á breytingar og nýja hugsun. Að því er unnið og verður áfram á velferðarsviði og vettvangi velferðarráðs. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir kom með sínum ræðum inn á alþjóðleg verkefni sem borgin vinnur nú að. Fyrir það fyrsta aldursvænar borgir sem ætlað er að gera borgir aðgengilegar og hentugar fyrir eldri íbúa og síðan nýsköpunarverkefni höfuðborga á Norðurlöndum tæknilausnir fyrir aldrað og fatlað fólk sem þarf aðstoð til að geta lifað sjálfstæðu lífi. Er að ræða mjög spennandi verkefni. Markmiðið í því síðarnefnda er að þróa nýjar tæknilausnir sem geta nýst öldruðu og fötluðu fólki til þess að lifa sjálfstæðu lífi, þannig að það sé síður háð kostnaðarsamri opinberri þjónustu. Þarna stendur til að leita eftir samstarfi við einkafyrirtæki, rannsóknarstofnanir, námsmenn, heilbrigðisstarfsmenn og aðra áhugasama. Samkeppnin á að leiða til þess að þróaðar verði nýjar lausnir til aðstoðar við aldrað og fatlað fólk og fagfólk sem veitir því þjónustu. Meirihlutinn er meðvitaður aukna þjónustuþörf á næstu árum og áratugum. Þetta helst í hendur við þá framtíðarsýn að sveitarfélögin hafi þessi málefni á sinni könnu sem gefur tækifæri til samvinnu og samþættingar. Í byrjun árs 2011 tók Reykjavíkurborg við málefnum fatlaðra og telst borgin ásamt Seltjarnarnesi vera eitt þjónustusvæði samkvæmt samningi milli þessara sveitarfélaga. Framlög jöfnunarsjóðs og hlutfall af útsvarsstofnum sveitarfélagana hafa ekki dugað fyrir útgjöldum. Á skömmum tíma hafa óskir breytta þjónustu þar sem einstaklingum er betur mætt tekið miklum breytingum sem fyrr segir. Kröfurnar eru einfaldlega allt aðrar og hafa lög og reglugerðir tekið mið af því. Það sama er ekki hægt að segja greiðslur frá ríkinu. Þess vegna er svo gríðarlega mikilvægt að ríkið fjármagni þetta verkefni að fullu.
Miklar væntingar voru gerðar til tilfærslunar af notendum, af aðstandendum, af starfsfólki og sveitarfélögum. Það verður að segjast eins og að breytingin hefur ekki staðið fyllilega undir væntingum notenda og aðstandenda ef mið tekið af nýlegum rannsóknum tilfærsluna. Vilji velferðarráðs að kanna nánar í hvaða þáttum óánægjan liggur. En það verður samt að segjast eins og að það vantar hreinlega meiri fjármuni í þennan mikilvæga málaflokk og það skrifast að miklu leyti á ríkið. Það ljóst að lausn verður að fást í þessi mál sem allra fyrst og vonandi nær samninganefnd Sambands íslenskra sveitarfélaga góðum samningum við ríkið málefni fatlaðs fólks þegar að málaflokkurinn og tilfærslan verður gerð upp. Þá þarf Reykjavíkurborg eða öllu heldur félagsbústaðir að spýta í lófana þegar kemur að búsetumálum geðfatlaðra. Þrátt fyrir að reka 16 búsetukjarna fyrir geðfatlaða sem íbúa 110 manns biðlisti eftir því að komast inn á þessa búsetukjarna eða íbúðir í nágrenni við kjarnana. Þar á meðal eru einstaklingar sem bíða á geðsviði Landspítalans. Þessir einstaklingar eru tilbúnir til útskriftar en sitja fastir á geðdeildum vegna skorts á viðeigandi úrræðum og þá bæði við einstaklingar sem búa í Reykjavík eða í öðrum sveitarfélögum. Það algjörlega ólíðandi og hefur skaðleg áhrif á viðkomandi einstaklinga. Auk þess sem það kostar samfélagið miklu meira að þeir dvelji þetta lengi á spítalanum þó sá kostnaður greiðist úr ríkissjóði. Í maí árið 2012 var ákveðið að félagsbústaðir myndu festa kaup á 32 einstaklingsíbúðum fyrir geðfatlað fólk. Markmiðið með kaupum og íbúðunum að koma til móts við þörf geðfatlaðra eftir húsnæði og sértaka þjónustu sem veitt frá búsetukjörnum. Íbúðirnar þurfa því að vera staðsettar í nágrenni við þá 16 búsetukjarna fyrir geðfatlaða sem til staðar eru og fá þjónustu þaðan, svo kallaða utankjarnaþjónustu. Til stóð að síðustu íbúðirnar eru teknar í notkun í byrjun sumars en það langt því frá raunin. Velferðarráð kallaði eftir svörum frá félagsbústöðum nýverið og mun áfram þrýsta á að fá málið klárað. Nú liggur fyrir að íbúðum í nágrenni við einn af búsetukjörnum borgarinnar mun fjölga um 5 á fyrirhluta næsta árs og það ánægjulegt og vonandi næst að ljúka við það að kaupa umræddar íbúðir sem eftir standa sem allra fyrst. Þá ætla ég að tala hér aðeins virkniúrræðin sem hafa verið til umræðu hér í dag og í kvöld. Langtíma atvinnuleysi og fjölgun þeirra sem eiga ekki rétt á bótum úr atvinnuleysistryggingasjóði veldur hækkandi kostnaði við fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar. Fyrirhuguð breyting sem núverandi ríkisstjórn hefur boðað á greiðslum úr atvinnuleysistryggingasjóði einfaldlega slæm og illa ígrunduð hugmynd og það vonandi að meirihlutinn á Alþingi sjái að sér í þessum efnum. En ef afverður ljóst að breytingin mun hafa áhrif á velferðarþjónustunni í Reykjavík. Ekki mun fækka sjálfkrafa í hópi þeirra sem njóta fjárhagsaðstoðar. Sporna verður við þróuninni og snúa henni við svo fjárhagslegur og félagslegur vandi fólks verði ekki til langframa með ófyrirséðum afleiðingum fyrir þennan hóp. Þegar rýnt í tölur fjárhagsaðstoð til framfærslu árunum 2009 til 2013 sést að ári eftir hrun fengu tæplega 2500 einstaklingar fjárhagsaðstoð. 4 árum síðar naut þriðjungur hópsins fjárhagsaðstoð til framfærslu. Á þessum sömu árum fjölgaði hópi þeirra sem þiggja fjárhagsaðstoð. Árið 2013 var fjöldi notenda 3350 eða 830 fleiri en 4 árum áður. Í starfsáætlun sem Velferðarráð Reykjavíkur samþykkti fyrir árin 2015 til 2019 mikilvægustu viðfangsefnin og áherslur í velferðarmálum sérstaklega fjallað að leggja þurfi áfram mikla áherslu á aukna ráðgjöf við þennan hóp með aukinni einstaklingsbundinni ráðgjöf og eftirfylgd. Það mjög mikilvægt að tryggja að allir fái vinnu, eigi möguleika á námi eða öðrum úrræðum til að draga úr neikvæðum áhrifum. Mikilvægt að styðja vinnufæra einstaklinga á fjárhagsaðstoð aftur út á almennan vinnumarkað. Velferðarsvið borgarinnar hefur upp á fjölmörg og fjölbreytt úrræði að bjóða þeim sem nota fjárhagsaðstoð sem mörg hver hafa skilað frábærum árangri. Virkni ráðgjafar starfa á þjónustumiðstöðum, verkefnin virkni til velferðar, virkni brú, velvirk, atvinnutorg og stígur standa þessum hópi meðal annars til boða. Frá ársbyrjun 2013 hafa viðtakendur fjárhagsaðstoðar átt rétt á þjónustu hjá virk starfsendurhæfingu sem samstarfsverkefni margra aðila þar á meðal Reykjavíkurborg.
Í byrjun árs 2014 var ákveðið að fara af stað með tilraunaverkefni sem kallast Velvirk. Markmiðið með Velvirk er að þjónusta viðtakendur fjárhagslegrar stöðvar í Reykjavík sem eru atvinnuleitendur án bótaréttar með óskilgreindan heilsubrest og hafa verið metnir af virkniráðgjöfum sem óvinnufærir. Er að ræða teymi milli starfsmanna virk og velferðarsviðs þar sem í sitja læknir, sálfræðingur, sjúkraþjálfari og félagsráðgjafi. Teymið tekur fyrir mál og metur þörf fyrir starfsendurhæfingu. Fram kemur í minnisblaði sem lagt var fyrir í velferðarráði í byrjun nóvember að í september þessu ári höfðu 30 mál farið fyrir teymið. Ekki hefur skapast neitt biðlisti í þetta tiltekna úrræði. Annað úrræði sem hefur gengið mjög vel er atvinnutorkið. Atvinnutengt úrræði sem sett var á laggirnar fyrir unga atvinnuleitendur en tekur nú við fólki á öllum aldri. Atvinnutork hefur sinnt sérstaklega því fólki sem er án bótaréttar en einnig þeim einstaklingum sem er að missa bótarétt sinn hjá Vinnumálastofnun eða þurfa frekari einstaklingsmiðaðri stuðning við að koma út af vinnumarkaðinn. Frá 1. janúar hafa tilvísanir á atvinnutork verið á 300. Af þeim eru langflestar tilvísanir frá þjónustumiðstöðvum og 40 einstaklingar komu á atvinnutork að eigin frumkvæði. Þriðjungur af nýjum einstaklingum sem notið hafa aðstoðar atvinnutorks eru komin í starf eða nám án styrks. Ekki biðlisti í þetta úrræði. Svipað hlutfall einstaklinga komið í virkni án styrks í samstarfsverkefni á milli Reykjavíkur og Vinnumálastofnunar sem kallast Stígur. Ekki biðlisti að komast í stígsverkefnið og þegar tilvísun best er fólk kallað inn strax. Þá hafa 40% þeirra sem vísað hefur verið frá þjónustumiðstöðvum á þessu ári til atvinnumáladeildar Reykjavíkurborgar verið ráðnir í starf. Ekki eru biðlistar í úrræðið en virkniráðgjafar vísa þeim einstaklingum sem eru tilbúnir á vinnumarkað til atvinnumáladeildar. Ljóst er að fjölmörg ólík virkni úrræði er nú þegar til staðar en skýr vilji borgarinnar er til að styðja vinnufæra einstaklinga á fjárhagsaðstoð aftur út á almennan vinnumarkað. Í samstarfsyfirlýsingu meirihlutaflokkana frá júní síðastliðnum kemur fram að áhersla verði lögð á einstaklingsbundinn stuðning til sjálfshjálpar og virkni. Þeim sem þarfnast fjárhagslegrar aðstoðar verði boðin tækifæri til vinnu, náms, starfsendurhæfingar eða meðferðar. Nú er unnið að því innan velferðarsviðs að auka þátttöku og virkni eins og gert hefur verið hingað til með góðum árangri. Starfsemi borgarinnar hefur tekið breytingum undanförnum árum, meðal annars vegna afleiðinga efnahagshrunsins og yfirfærslu verkefna til Reykjavíkur frá ríkinu. Notendum velferðarþjónustunnar hefur fjölgað og fleiri faghópar hafa komið til starfa samhliða nýjum verkefnum. Metnaður meirihlutans er til þess að þróa þjónustuna áfram í takt við þarfir, þróa nýja nálgun og auka samþættingu þjónustunnar. Til að takast á við þessi verkefni verða fjármálin að vera í lagi og því þarf borgarstjórn að staðfesta fjárhagsáætlun fyrir árið 2015 sem nú liggur fyrir. Hér í lokin hefur mér verið falið að gera grein fyrir afstöðu meirihluta Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata til breytingar tillagna borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins. Er að ræða 20 tillögur, merktar D01 til D20. Og tillaga D01 fjallar aukin framlög til hráefniskaupa. Meirihlutin hefur lagt fram sambærilega tillögu, sú gengur lengra og því fellur þessi tillaga sjálfa sig. Tillaga D02 fjallar 70 milljóna fjárveitingu til ÍR vegna frjáls íþróttavallar. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu en samþykkja áþekka tillögu. Við leggjum fram svohljóðandi bókun. Fyrir liggur í fjárhagsáætlun fyrir árið 2015 50 milljón króna framlag vegna framkvæmda áætlunar verkefnisins. Framkvæmdir geta mögulega hafist á næsta ári. Tillaga D03 fjallar 190 milljón króna framlag vegna viðbyggingar Breiðholtsskóla. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn tillögunni en vísa henni til nánari skoðunar næstu fjárhagsáætlunar og til 5 ára áætlunar. Og við leggjum jafnframt fram svohljóðandi bókun. Verið að rýna hvort nemendafjölgun næstu ára kalli á viðbyggingu við Breiðholtsskóla. Á árunum 2012 til 2014 hefur 153 milljónum verið varið í viðhald, endurbætur og búnaðarkaup og Breiðholtsskóli sá skóli í borginni sem fengið hefur hæstar fjárveitingar til þess.
Tillaga D04 fjallar afnám fjárhagslegan hvata til að velja leikskóla fram yfir dagforeldra. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu en leggur fram svohljóðandi breytingartillögu. Borgarstjórn samþykkir hækkun á niðurgreiðslum vegna dagforeldra 3,4%, alls 17,2 milljónir. Þá er það tillaga D05 en hún fjallar þjónustu og þrif á velferðarsviði upp á 10 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu og leggja fram svohljóðandi bókun. Velferðarráð hefur falið velferðarsviði að koma með tillögur að mögulegri útfærslu á sveigjanleika varðandi þjónustu við þrif. Forsendan er að tímagjald á klukkustund verði miðað út frá þeim kostnaði sem sviðið ber við þjónustuna þegar það veitir hana sjálf. Því er ekki kostnaðarauka að ræða fyrir velferðarsvið. Tillaga D06 fjallar sveigjanleika í heimaþjónustu upp á 10 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu með svohljóðandi bókun. Nú þegar eru breytingar fyrirhugaðar á félagslegri heimaþjónustu og heimahjúkrun í hverfum borgarinnar með það að markmiði að veita notendum heildstæða þjónustu. Með breytingum er komið til móts við þá kröfu samfélagsins að fólk geti búið lengur heima þrátt fyrir færni skerðingu og fjölþætt heilbrigðisvandamál auk þess sem betri yfirsýn næst yfir þarfir hvers og eins. Frekari sameining þjónustunnar er fyrirhuguð í byrjun árs 2015. Þá eru komin að tillögu D07 sem fjallar að fötluð ungmenni fái tímabundna undanþágu frá 7. grein húsaleigubótalaga. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu. Við bókum eftirfarandi tekið er undir sjónarmið tillögunnar en undanþágur þó tímabundnar séu frá húsaleigulögum verða aðeins afgreiddar á Alþingi. Tillaga D08 fjallar aukna vitund velferðarþjónustu í borginni óháð rekstraraðila upp á 15 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu og leggja fram svohljóðandi bókun. Nú þegar er vinna hafin við aukna upplýsingagjöf og miðlun velferðarsviðs á þjónustu sinni. Tillaga D09 fjallar innleiðingu nýsköpunar umhverfis í velferðarþjónustu upp á 20 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu en vísa til frekari skoðunar velferðarráðs og velferðarsviðs. Tillaga D10 fjallar rafræn samskipti til að draga úr heimsóknarþörf í velferðarþjónustu upp á 3 milljónir. Tillagan hljóðar svo. Talið er að 20% íbúa í Reykjavík þurfa á þjónustu velferðarsviðs að halda. Stór hluti þessarar þjónustu felst í heimsóknum til notenda og þýðir að starfsmaður gerir sér ferð heim til viðkomandi. Heimaþjónusta, heimahjúkrun og frekari liðveisla nýtist til að sinna fólki sem þarf aðstoð heim. Í langflestum tilfellum eru innleitin nauðsynleg. Mikilvægt er hins vegar að skoða hvort tækifæri er í að auka notkun annarra samskiptalausna til að draga úr þörf á heimsóknum. Ef að hægt er að nýta rafræn samtöl sem gera starfsmanni kleift að sjá viðkomandi og meta ástand og aðstæður til að leiðbeina og veita ráðgjöf, má auka öryggi þess sem þjónustuna þarf og bæta þjónustuna án þess að fjölga ferðum. Lagt er til að gerð verði úttekt af utanaðkomandi aðilum þar sem metið er hvaða tækifæri felast í því að taka upp rafræna samskiptatækni milli starfsmanna og viðskiptavina. Meirihlutinn mun greiða atkvæði með þessari tillögu og vísa til meðferðarsviðsins. Jafnframt leggjum við til að fjármögnun komi af liðnum ófyrirséð. Kostnaðarstaður 09205. Tillaga D11 velferðartæknilausnir í heimaþjónustu, heimahjúkrun og öldrunarþjónustu upp á 5 milljónir. Meirihlutinn mun ekki greiða atkvæði með þessari tillögu og leggja fram svohljóðandi bókun. Velferðarráð hefur falið velferðarsviði að kanna hvaða velferðartæknilausnir er á markaðnum sem gætu nýst fólki á heimilum sínum með markmið aukið öryggi og lífsgæði. Nú þegar tekur velferðarsvið þátt í 3 verkefnum sem varða nýsköpun og tæknilausnir. Tillaga D12 fjallar aukna virkni og þátttöku með sparnað upp á 1 milljarð á næstu 4 árum. Meirihlutinn mun ekki greiða atkvæði með þessari tillögu og leggja fram svohljóðandi bókun. Í samstarfsyfirlýsingu meirihlutaflokkanna frá júní 2014 kemur fram að áhersla verði lögð á einstaklingsbundinn stuðning til sjálfshjálpar og virkni. Þeim sem þarfnast fjárhagslegrar aðstoðar verði boðin tækifæri til vinnu, náms, starfshæfingar eða meðferðar. Unnið er að því innan velferðarsviðs að auka þátttöku og virkni eins og gert hefur verið með góðum árangri.
Tillaga D13 fjallar að framlög til hráefniskaupa á mötuneytum grunnskóla verði ekki skert. Meirihlutinn mun ekki samþykkja þessa tillögu enda liggur fyrir breytingartillaga meirihlutans í þessu máli. Tillaga D14 fjallar að veita 10 milljón króna styrk til KFUM&K til að klára uppbyggingu svefnskála í Vatnaskógi. Meirihlutinn mun ekki greiða atkvæði með þessari tillögu og leggja fram svohljóðandi bókun. Byggingarstyrkir til KFUM&K á árunum 2008 til 2009 nema tæpum 57 milljónum. Á síðastliðnum 6 árum hefur borgin styrkt KFUM&K rúmar 20 milljónir á ári. Þá er tillaga D15 en hún fjallar framlag til kirkjubyggingarsjóðs og að framlag í sjóðin verði hækkað úr rúmum 8 milljónum í tæplega 21 milljón. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu enda það skoðun meirihlutans að forgangsraða í þágu grunnþjónustu. Og nú mun ég fara yfir 5 breytingartillögur Sjálfstæðisflokksins sem bárust í dag. Tillaga D16 fjallar leiknisvelli við Austurberg upp á 15 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu og leggja fram svohljóðandi bókun. Viðræður standa yfir við ÍR og Leikni eflingu íþróttastarfs í Breiðholti. Úrbætur við Leiknisvöll eru hluti þessara viðræðna. Tillögunni vísað til ITR til umfjöllunar. Tillaga D17 fjallar að hætta við framkvæmdir við Sundhöll Reykjavíkur til að draga úr kostnaði 200 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu. Tillaga D18 fjallar að draga úr kostnaði við breytingar á Perlunni 100 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu. Tillaga D19 fjallar að hætt verði við viðbyggingu við Grófarhús til að draga úr kostnaði 40 milljónir. Meirihlutinn mun greiða atkvæði gegn þessari tillögu. Tillaga D20 fjallar að gerð verði óháð úttekt á fjárhag og rekstri félagsbústaða Reykjavíkur. Meirihlutinn samþykkir að vísa tillögunni til borgarráðs. Þá hef ég gert grein fyrir því hvernig meirihlutinn mun greiða atkvæði í breytingartillögum borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins. Þetta geri ég þeim borgarfulltrúum til upplýsinga og vona að þessi bragur muni bæta umræður hér í borgarstjórn og þakka fyrir mig. Borgarfulltrúi Magnús Már Guðmundsson hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls háttvirtur borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi að endingu bara þakka fyrir umræðuna sem búin að vera löng og ströng. Nota tækifæri að þakka líka borgarfulltrúa Áslaugu Friðriksdóttur fyrir sérstaklega málefnalega og uppbyggilega ræðu og margar af þeim hugmyndum sem hún mælti fyrir eru til umfjöllunar á velferðarsvið og í velferðarráði og þessi afgreiðsla mála hér þar að segja með tiltekinni fjárveitingu ber ekki skoðast þannig að það sé verið að leggjast gegn því sem þarf að breyta upp á. Þvert á móti, ég held að þetta sé hluti af ákveðinni deilu sem í velferðarumræðunni og henni eigum við bara að fagna og halda áfram að ræða lausnir þó að vonir séu bundnar við að ýmislegt af því sem þarna var nefnt rúmist innan núverandi ramma og hægt sé að skapa svigrúm fyrir einhverjar tilraunir og einhver verkefni á þessum nótum. Síðan held ég að lesari hafi mislesið eða handritið hafi verið skakkt hvað það varðar að hugsunin var ekki svo að fella tillögu fjárveitingu til Leiknis í Breiðholti heldur vísa því til ITR enda standi viðræður yfir. En öðru leyti held ég að þetta standi eins og það var farið yfir það af Magnúsi Má Guðmundsssyni borgarfulltrúa og ætla ég ekki að auka við umræðuna að sinni en meirihlutinn boða bókun við afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Jæja, háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs. Kemur þá að hinum æsispennandi lið atkvæðagreiðslu. Borgarfulltrúar allra flokka geri ég ráð fyrir að boði bókun undir þessum lið en við gerum stutt hlé fyrir atkvæðagreiðslu til þess að dreifa gögnum hér í salnum.
höldum áfram með fundin og göngum til atkvæða. Bið fólk að koma í salinn. Jæja, allir komnir. Nei, það vantar borgarstjóra. Jæja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jæja, við hefjum atkvæðagreiðslu. Ég ætla að biðja borgarfulltrúum að fylgjast með atkvæðagreiðslunni á blöðunum sem hefur verið dreift til ykkar. Við afgreiðum fyrst af öllu tekjuforsendur frumvarpsins eins og ég tók fram í upphafi fundar og tökum fyrir 3. lið á dagskránni sem endurskoðuð tillaga að gjaldskrám Reykjavíkurborgar 2015 dagsett 25. nóvember 2013 breytingar á áður framlögðum tillögum gjaldskrárhækkanir og afleiddar breytingar á frumvarpi að fjárhagsáætlun 2015 samanber 40. lið fundargerðar borgarráðs frá 27. nóvember síðastliðnum. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja fyrirliggjandi tillögur á gjaldskrám gefi merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 9 atkvæðum gegn 1, 5 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá þarf sérmeðferð og atkvæðagreiðslu gjaldskrár umhverfis- og skipulagssviðs hverja fyrir sig en þær voru lagðar fram með hinum gjaldskránum sjá 40. lið fundargerðar borgarráðs frá 27. nóvember. Við byrjum á gjaldskrá heilbrigðiseftirlitsins. Þeir sem samþykkja hana vilja gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásettum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja fyrirliggjandi gjaldskráum fyrir hundahald gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásettum. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja fyrirliggjandi sorphirðugjaldskrá gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum gegn 2, 4 sitja hjá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja fyrirliggjandi gjaldskrá skipulagsfulltrúa gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum, 6 sitja hjá. Við þurfum að leita afbrigða til að taka breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks á dagskrá sem merktar hafa verið D16 til D20. Það D16 sem úrbætur á Leiknisvelli við Austurberg, D17 sem varðar Sundhöll Reykjavíkur, D18 sem breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins vegna Varmahlíðar 1 eða Perlunnar, D19 sem varðar Grófarhús og D20 sem snýst úttekt vegna félagsbústaða. Þeir sem samþykkja að taka þessar tillögur á dagskrá gefi merki. Samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá göngum við til atkvæða þær breytingartillögur við frumvarpið að fjárhagsáætlun ársins 2015 sem fyrir liggja og hafa verið settar á dagskrá. Við byrjum á að ganga til atkvæða breytingartillögur borgarfulltrúar Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata. Fyrsta tillagan sem merkt SÆVAF 1 og varðar félagsbústaði. Þeir sem samþykkja hana gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum gegn 6. Önnur tillaga sem merkt 9 atkvæðum fyrirgefið, 6 sátu hjá. Önnur tillagan merkt SÆVAF 2 og varðar líka félagsbústaði vegna 500 íbúa. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Við fólk að taka þátt í atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja SÆVAF 2 og sem varðar félagsbústaði vinsalast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 9 atkvæðum, 6 hjásettum. Næsta tillaga merkt SÆVAF 3 og varðar slökkvilið höfuðborgarsvæðisins. Óskar borgarfulltrúinn eftir að taka til máls? Hvaða tillögur verða að spyrja? 500, þetta er tekið. Getum við fengið tillögu nr. 2 hér? Vil ég lesa upp tillögu nr. 2?
Nei, þá skulum við ganga til atkvæða tillögu nr. 2. Það verður óskað eftir endurtekningu á henni. Þau sem að samþykkja tillögu SFV 2 gefur hún samþykkt með 13 atkvæðum, einhver á móti, 2 hjásetum. Þá förum við í tillögu 3 sem að varðar slökkvilið höfuðborgarsvæðisins. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Tillagan næst merkt SFV 4 og varðar bílastæðasjóð. Tillagan þeir sem að samþykkja hana gefur merki. Sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá næst tillaga merkt SFV 5 og varðar framlög til slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki. Á móti kunna vera. Samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá þurfum við áður en við tökum fyrir SFV 6 sem að varðar bættan kost í mötuneyti grunn- og leikskóla. Þá ætlum við að taka fyrir 2 breytingartillögur frá Sjálfstæðisflokknum sem breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merkt D01 og varðar framlög til hráefniskaupa í mötuneyti leikskóla og hins vegar merkt D13. Þeir sem að samþykkja tillögu sem merkt D01 gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá göngum við til atkvæða D13 sem að varða framlög til hráefniskaupa í mötuneyti grunnskóla. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Sú tillaga líka felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá tökum við til atkvæða tillögu sem merkt SFV 6 og varðar bættan kost í mötuneyti grunn- og leikskóla. Þeir sem að samþykkja hana gefur merki. Hún samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Næsta tillaga merkt SFV 7 og varðar fjölda barna í borgarreknum grunnskólum. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Næsta tillaga merkt SFV 8 og varðar fjölda barna í sjálfstætt starfandi grunnskólum. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er það SFV 10 sem varðar sértæka sérkennslu í grunnskóla. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum gegn og 6 hjásetur. Er ég ekki örugglega búin að bera upp 9? Ég gerði það ekki. Þannig að ég hoppaði yfir hann að skulum við skella okkur í 9. SFV 9 sem að varðar fjölda barna í borgarreknum leikskólum. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá fyrir við 11. Og sú tillaga varðar sértæka sérkennslu í leikskóla. Þeir sem að samþykkja hana gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá fyrir við í númer 12, SFV 12 sem varðar svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá fyrir við SFV 13 sem varðar frístund fatlara framhaldsskólanema. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Hún samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá fyrir við til SFV 14 sem varðar frístundakortið. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Hún samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Næsta tillaga merkt SFV 15 og varðar skák landsliða. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Hún samþykkt með 13 atkvæðum. Er einhverjur á móti? 2 hjásetur. Næst er merkt SFV 16 og hún varðar smáþjóðarleikana. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Þeir sem að samþykkja SFV 16 gefa merki takk. Og þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 13 samhljóða atkvæðum. Næsta tillaga merkt SFV 17 og varðar aðgerðir gegn heimilisofbeldi. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Hún samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá er næsta tillaga merkt SFV 18 og hún varðar norrænu höfuðborgarráðstefnuna. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er það tillaga SFV 19 og varðar 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá er tillaga SFV 20 sem varðar endurskoðunarnefnd. Þeir sem samþykkja hana gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt með 9 atkvæðum, 6 hjásetum. Þá er það SFV 21 sölu byggingaréttar. Þeir sem samþykkja hana gefa merki.
Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er það SFF 22 sem varðar tilfærslur og innri leigu. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá áður en við tökum SFF 23 að þá ætlum við að bera upp tillögu Sjálfstæðisflokks sem að merkt er D02 og varðar 70 milljóna króna framlag til framkvæmda við frjálsíþróttavöll við Skógarsel. Þeir sem samþykkja þá tillögu gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Þá tökum við til atkvæða Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna fyrirgefiði. Við tökum þeir sem að samþykkja tillöguna gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá tökum við fyrir tillögu sem er merkt SFF 23 og varðar tilfærslur innan fjárfestingaráætlunar og þeir sem að samþykkja hana gefur merki. Tillaga SFF 23 varðar tilfærslur innan Við hefjum atkvæðagreiðslu SFF 23, þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá förum við í breytingatillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þær eru merktar D1 til D20 en við höfum þegar afgreitt D1, D2 og D13. Breytingatillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merkt D03 varðar viðbyggingu við Breiðholtsskóla. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Augnablik, ég ætla aðeins Aðeins að gera grein fyrir leiðréttingu á bókun. Þarna var lesið upp áðan að þessu væri vísað til næstu fjárhagsáætlunar en réttar hefði verið að vísa þessu til viðhalds og fjárfestingaáætlunar, þar að segja liðana meiri háttar endurbætur og viðhald, því að því á eftir að skipta niður á skóla og Breiðholtsskóli er sannarlega einn af þeim. Þannig að ég er búinn að senda ritara sæmilega skýrt orðaða breytingu á bókuninni Breiðholtsskóla. Hvað ertu að leggja til að gert verði þessa tillögu? Ég er að leggja til að það standi að hún sé felld í núverandi mynd en málefnum Breiðholtsskóla er hins vegar vísað til nánar útfærsla á þessum liðum í fjárfestinga og viðhaldsáætlun. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og gert grein fyrir breyttri bókun vegna málsins en þá skulum við ganga til atkvæða tillöguna sem að merkt er D03, þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er eigum við að endurtaka þetta? Við skulum endurtaka þetta. Ég bið borgarfulltrúa að fylgjast með, við erum alveg að verða búin að þessu. D03 varðandi viðbyggingu við Breiðholtsskóla, þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá er það breytingatillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks merkt D04 sem varðar afnám fjárhagslegra hvata til að velja leikskóla framyfir dagforeldra. Komið hefur fram breytingatillaga af hálfu meirihlutans sem verður borin upp fyrst. Hún er svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir hækkun á niðurgreiðslum vegna dagforeldra 3,4%, alls 17,2 milljónir. Verði hún samþykkt fellur hin sjálfa sig. Þeir sem samþykkja breytingatillögu meirihlutans gefur merki. Hún er samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá er það breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins merkt D05 varðandi sveigjanleika í þjónustu vegna þrifa. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá er það tillaga merkt D06 varðandi sveigjanleika í heimaþjónustu. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er það tillaga merkt D07 varðandi tímabundna undanþágu fatlaðra og ungmenna frá 6. grein húsaleigubótalaga. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Þá er það D08 varðandi aukna vitund velferðarþjónustu í borginni og óháð rekstraraðila. Þeir sem samþykkja hana gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Þá er það D09. Já. D08 sem varðar aukna vitund velferðarþjónustu í borginni og óháð rekstraraðila. Hún var felld með 9 atkvæðum gegn 4.
Og við erum komin í D09 sem varðar innleiðingu nýsköpunarumhverfis í velferðarþjónustu. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Nei, gegn 6. Fyrirgefðu. Já, og í bókun er það boðað að þessu sé vísað til frekari skoðunar velferðarráðs og velferðarsviðs samt sem áður. Þá er það tillaga merkt D10 sem að varða rafræn samskipti til að draga úr heimsóknarþörf í velferðarþjónustu. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Viljum við samþykkja hana? Eða hvað? Við boðum að við ætluðum að samþykkja hana. Það væri gott ef einhverju fylgdust með. Ég ræði ekki við það líka. Ok. Við samþykkjum sem sé með 15 samhljóða atkvæðum tillögu. Með 13 samhljóða atkvæðum erum við að samþykkja tillögur sem er merkt D10 og 2 hjásetur. Og tillögunni er vísað til meðferðar og velferðarsviði, samkvæmt bókun hér. Þá erum við komin í D11. Hún varðar velferðartæknilausnir í heimaþjónustu, heimahjúkrun og öldrunarþjónustu. Þau sem samþykkja það gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá er það tillaga merkt D12 sem varðar aukna virkni og þátttöku. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá er það tillaga merkt D14 af því að D13 var tekin fyrir áðan sem að varða styrk til KFUM og K. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá er það D15 sem varða framlag til kirkjubyggingarsjóðs. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Hún er, já, og þau sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 5. Þá er það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks merkt D16 sem varðar framlag til úrbóta við Leiknisvöllinn við Austurberg. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Við erum að vísa henni. Það er vísun. Það var málsmeðferðar tillaga þar sem að ég, forseti, hefur ekki fengið. Get ég fengið? Vísa við lítið að. Er það? Var það D15? D15? Nei, það var ekki D15. Nei, D16. Fór sérstaklega í ræðist. En það verður 16. 16 sko, en svo var það bara breyttir það þess. Það kom börn til 16. Mun greiða atkvæði gegn tillögunni. Varst það bara þetta sem þú varst að tala um á? Nei. Fyrirgefiði vesennið á okkur hérna. Hér er komin fram málsmeðferðar tillögu að vísa tillögunni til ITR. Þau sem samþykkja það gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 9 samhljóða atkvæðum og 6 hjásetum að vísa tillögunni til ITR. Þá erum við komin að D17. Það varðar niðurfellingu 200 milljón króna fjárveitingar til byggingarframkvæmda Sundhallar Reykjavíkur. Þau sem samþykkja það gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Þá er það breytingatillaga merkt D18 sem varðar niðurfellingu á 100 milljónum króna vegna Varmahlíðar 1 eða Perlunnar. Þau sem samþykkja það gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Þá er það breytingatillaga Sjálfstæðisflokksins merkt D19 sem varðar niðurfellingu 40 milljóna króna til byggingarframkvæmda viðbyggingar Grófarhús. Þau sem samþykkja hana gefur merki. Þau sem á móti kunna vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 4. Þá er það breytingatillaga Sjálfstæðisflokksins merkt D20 varðandi úttekt á félagsbústöðum. Forseti heldur að við höfum lagt til að henni verði vísað til borgarráðs. Já, þau sem samþykkja þá málsmeðferðartillögu gefur merki. Samþykkt með 15 samhljóða atkvæðum. Þá göngum við til atkvæðum frumvarpað fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2015 með áorðnum breytingum. Ef enginn gerir athugasemd við þá málsmeðferð tekur forseti fyrir liði samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér með venjubundnum hætti. Við byrjum á að taka fyrir breytingar á aðalsjóði. Fyrst er borin upp tillaga skatttekjur í heild. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þann lið vinsamlegast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá förum við í greiðum atkvæðum tekjur af þjónustu málaflokka. Þeir sem samþykkja það gefi merki.
þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það rekstrartekjur samtals með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja þær gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera 9 og 6 hjásetur. Þá það rekstrargjöld samtals með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja þær gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld, þeir sem samþykkja þær gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það rekstrarniðurstöður sem samþykkja þær gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá eru næst bornir upp liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingarhreyfingar og lækkun á handbæru fé. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá tökum við fyrir breytingar á eignasjóði. Við byrjum á að afgreiða rekstrartekjur með áorðnum breytingum. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það rekstrargjöld og fjármagnsgjöld sem við tökum fyrir sameiginlega ef enginn gerir athugasemd og þeir sem samþykkja það gefi merki. Sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það rekstrarniðurstaða eignasjóðs, þeir sem samþykkja hana gefi merki. Sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá eru næst bornir saman liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá erum við komin að bílastæðasjóði, byrjum á rekstrartekjum með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það rekstrargjöld með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja þau gefi merki. Sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það næst rekstrarniðurstaða bílastæðasjóðs, þeir sem samþykkja hana gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, það eru 9 atkvæði gegn 6 hjásetur. Þá tökum við fyrir hækkun á handbæru fé, þeir sem samþykkja hana gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, það eru 9 atkvæði og 6 hjásetur. Þá erum við komin að A-hlutanum og byrjum á rekstrartekjum með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja þær gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, það samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá erum við komin að A-hlutanum, nei, ég var í þeim að það ekki. Við erum komin í rekstrargjöld og fjármagnsgjöld með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er 9 atkvæði og 6 hjásetur. Þá komið að rekstrarniðurstöðu A-hluta, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þann leik gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykktur með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá eru það liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og lækkun á handbæru fé í A-hluta, þeir sem samþykkja þann leik gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá eru komin að frumvarpið að fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja það gefi merki. Sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá komið að samstæðu A- og B-hluta og byrjum á því ef enginn gerir athugasemdir að afgreiða sameiginlega rekstrartekjur, rekstrargjöld og fjármagnstekjur og gjöld með áorðnum breytingum, þeir sem samþykkja þá liði gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá tökum við fyrir rekstrarniðurstöðu samstæðu A- og B-hluta, þeir sem samþykkja hana gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá tökum við saman liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og lækkun á handbæru fé samstæðu A- og B-hluta, þeir sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá komið að því að afgreiða í heild sinni frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar árið 2015 með áorðnum breytingum og þau sem samþykkja það gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. En við erum ekki búin. Nú ætlum við að greiða atkvæðum framkomna breytingatillögur á 5 ára áætlun. Þar erum við fyrst með breytingatillögu sem merktir SAVF 01 og varðar félagsbústaði. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja þann lið gefi merki. Þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá það SAVF 02 sem varðar félagsbústaði líka. 500 íbúðir. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þann lið gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með þið voru með í þessu allavega fyrir árið 2015. Ég veit ekki hvað breytist svo þegar fram í sækir. Fyrirgefið, ég get beðið. Á að vera það, það á alltaf að vera þarna. Það getur þá sóleysa.
Kjörfélagar, er eitthvað sem að vantar hér? Núll tveir. Er þetta að redda pappír fyrir borgarfulltrúa Skúla Helgason? Hvaða pappír vantar? Ég veit það ekki, ég veit ekki hvað pappír vantar. Ertu ekki með gögnin hjá þér opið? Gögnin eiga að vera, það var ekki dreift samsíð. Já, þetta er allt á netinu. Heyrðu, við tökum hérna einnar mínútu pásu og fáum einhvern til þess að gera eitthvað. Fundi er fram haldið og við höldum áfram atkvæðagreiðslu og tökum aftur fyrir atkvæðagreiðslu vegna framkominna breytingatillagna á 5 ára áætlun. Við hefumst handa við SAVF 01 sem að varðar félagsbústaði HF leiðrétting. Þeir sem að samþykja hana gefi merki. Þeir sem að móti kunna vera, hún er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er það SAVF 2 sem varðar 500 íbúðir félagsbústaða HF. Þeir sem samþykja hana gefi merki. Hún er samþykkt með 13 atkvæðum, einhverju á móti, 13 atkvæðum og 2 hjásetum. Þá er það tillagamert SAVF 3 sem varðar slökkvili höfuðborgarsvæðisins, þeir sem samþykja hana gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Forseti vekur athygli á því að þessar breytingar á blaðinu, þar sem þessar breytingatillögur eru, að þá hefur misfarist ártalið. Þetta á að vera 2016, 2017, 2018 og 2019 en ekki 2016 og 2017 þarna aftur. Nú kemur svo vel að vera með myndavél. Þá höldum við áfram. Þetta virðist ekki ætla að ganga alveg eins smurt og fjárhagsáætlunin sjálf, en við förum í tillögumerkta SAVF 4, ekki satt, sem varðar bílastæðasjóð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykja hana gefi merki, sem á móti kunna vera, samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er gengið til atkvæðum 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2014 til 2018 með áorðnum breytingum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykja það vinsamlegast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, hún er samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjásetum. Þá er atkvæðagreiðslu lokið þessa 3 liði og við göngum til 4. liðar á dagskrá.